Verið velkomin í úrvalið sem við erum með helgar, þar sem við drögum saman svona nokkra þætti úr liðinni viku. Rauðaborðssamræðan er yfirgripsmeiri en við búum til einhvers konar svona eitt samhengi hérna í þessum úrvalsþætti og eiginlega skiptist núna dagskrárgerðin á milli Bandaríkjanna og svo Palestínu annars vegar og svo förum við heim á leið. Við hefjum úrvalið á samræðu við Þorstein Þorgeirsson hagfræðing og hann ræði við Gunnar Smára tolla á efnahagsstefnu Donald Trump og Gunnar Smári er nú hérna með mér í stúdíónu. Takk fyrir að vera með mér að ræðum dagskrárgerðina. Var þetta ekki þetta er svolítið svona hitamál ennþá þessi tollar? Er það ekki þótt að maður hélt kannski að væri bara búið að afgreiða? Það er kannski minna hitamál núna heldur en var áður á því að einhver leyti tók Trump þetta tilbaka. Hann er nú í viðskiptastríði við Kína og heldur þar upp í háum tollum en þeir voru svo sem komnir á áður. Þannig að það er kannski ekki mikil svona eðlisbreyting en það var svolítið rætt þetta þegar hann tilkynnti tollana sem Trump sagði að verið upphafið af gullöld Bandaríkjanna. Ég fann aldrei neina hagfræðinga til þess að svona mæla með þessari aðferð. Þar til ég fann Þorstein Þorgeirsson sem að kynntist og er svolítið hrifinn af indversk-amerískum hagfræðingi sem heitir Ravi Batra sem að lagði þetta til þess að auka jöfnuð í samfélaginu og er hægt að hækka tolla. Og er þetta svo raunverulega þá er að segja að Donald Trump sé í rauninni sósíalisti eða þannig? Nei, en hann er að bregðast við ófremdur ástandi í Bandaríkjunum sem er svona afleiðing af nýfrjálsísku tímanum þar sem að missetti auðs er orðin mjög mikil. Kjör venjulegs launafólks hefur eiginlega staðið í stað síðan 1970 á meðan að eiginlega öll framleiðin aukning í samfélaginu, aukin hagvöxtur og annað slíkt hefur runnið til þeirra hinna allra ríkustu. Og Ravi Batra var að reyna að adressa þetta og Trump hefur ávarpað svona þann hóp, stundum við talað riðbeldin í Bandaríkjunum, fólki sem var skilið eftir sem að demókrataflokkurinn og kannski aðri stjórnmálamenn hafi ekki gert og það var svona lykillinn að kannski kosningasigri hans og kannski er hann að veita einhverjum aðferðum til þess að standa undir væntingum þessa fólks, ég veit það ekki. Veit ekki hvað varst þetta samfærandi svona þegar þú varst að hlusta á? Nei, ég er veist það svona frekar svona einföld stundum þannig að maður tala við fólk og það er bara alltaf eitthvað eitt atriði sem er lausnin. Það er saman hvert vandamálið er að tollar eru lausnin. Er það ekki svolítið þannig að það er reynt svona einstaka maður reynir að setja aðgerðir Donald Trump og stjórnarinnar í svona jákvætt samhengi einmitt með því að taka úr samhengi er það ekki eitt og segja að þetta í sjálfu sér gæti verið flokkast undir jöfnuð eða eitthvað svoleiðis en ég held að maður samfærist nú svolítið seint að hann sé sósíalisti eða á svona réttu braut. Þorstein heldur því ekki fram. Þetta er svona leið til þess að halda áfram hennar kapitalíska hagkerfi sem er að sigla í strand. Þannig hann er kannski að reyna að bjarga því. En þetta er bara minnst að skipta máli að tala svona því að við getum svo sittið hringinn og alltaf verið að tala hvað Trump sé vitlaus. En hann er náttúrulega að gera ýmsa hluti sem að byggja á einhverju svona umræðu sem að hefur verið. Hann er líka að nýta stuðnings næstuð í helmings þjóðarinnar í kosningum meir en helmings kjósenda. Þannig að mér finnst svona eðlilegra að reyna að átta sig á því hvaðan hver eru raunverulega markmiðins og hvaðan af hverju hann er að gera það sem hann er að gera og á sama náttúrulega bara við menn sem eru að gera kannski enn verri hluti eins og Putin og Netanyahu og mér finnst það sjálfsagt að reyna að skilja það hvað hann gengur til að maður getur ekki setið bara allan daginn og talað hvað allir séu vitlausir. Nei, var ekki einhver sem sagði þekktu óvinnin, eða þekktu sjálfa, það var nú eitt sem Sókrates sagði, en svo sagði einhver var það ekki stjórnmálaspekingur þekktu óvinnin. Já, við veitum hvað hann vill, það er svolítið dottið úr tísku. Ég vitnaði þarna í Putin og Úkraínu, það er svolítið dottið úr tísku að reyna að skilja það hvernig rússnesk stjórnvöld útskýra öryggishagsmuni sína
Ef þú ætlar að reyna að útskýra það og ert að reyna að skilja það, að þá eiginlega orðið núna sama sem merki milli þess að þú hafi samkennd með því eiginlega, eða ef þú eitthvað ert að ræðum. Sama við Þorstein, ég gaf hann svona svigrúm til þessu allan tíman að þótt hann væri að mæla með tollaleðinni, þá var hann ekki þar með sagt að hann væri trumpisti, hann var ekki alltaf að brjóta niður sjálfstæði í háskóla og fjölmiðla í Bandaríkjunum eða brjóta niður borgarleg réttindi transfólks eða kvenna til þungunar og svo annað slíkt. Þannig að þú getur kannski fundið eitthvað vit í einhverju sem hann gerir án þess að vera samþykkja hann í heilu lagi. Þetta er ekki bara alltaf í hvaða liði ertu með Trump eða móti. Sem galli við alla umræðu orðin, sko. En við reynum að berjast við þetta í Rauðaborð og ég veit að margir hafa hlustað og hafa ekki athygli ég tvisvar sem móttu viðtal við hann Þorstein, sko. Já, ég sagði að það voru mjög margir búin að hlusta á þetta viðtal og við skulum heyra spjall þá Gunnar Smára við Þorstein Þorgeirsson hagfræðing og þeir ræða sem sagt þessar hagfræðikenningar sem liggja að baki tolla politík Donald Trump. Gjörðu svo vel. Já, við ætlum að ræða aðeins efnahagsmál og pólitík, eins og var þetta allt sama tóbakið, hagfræðin og stjórnmálafræðin, en það er eitthvað leyti klofnað, en kannski ekki svo mjög. Margt af því sem að Donald Trump er að gera í Bandaríkjunum hefur áhrif víða heim og hann virðist verið að breyta rækilegum stefnu í efnahagsstjórn heima fyrir og í heimsmálunum og svo víða heim eru hægri menn sem eru að boða alls konar mikla breytingar. Kannski forseti Argentínu einna djarftækastur þar, Milei, sem að hann hefur bara skorið niður opinbera kerfið mjög hratt og verðbólgan lækkar þá líka. Elon Musk, kæri vinur Trump, hefur heimsótt Milei og það sem hann með velsögun á lofti, birtast myndir ofta á honum þar, það á fundi með Milei. Og eitthvað leyti virðist vera tengslan á milli og ég heyri svona stundum á óma því að það séu bara svona eins og straumhvörf í gangi í heiminum, hugmyndaheiminum og við séum með óhjákvæmilega að fara að breyta efnahagsstefnu og mér langar aðeins að velta upp svona hvað í þessu felst og við fengið til mín Þorstein Þorgeirsson hagfræðing. Þetta er velkomin. Takk fyrir. Allt of stór skammtur sem ég er að boða hérna að þú er að leysa þessi vandamál en það er mikilvægt að ræða hluti meðan þeir eru að breytast til þess að átt að sjá þessu. Ef ég tek þessa tvo sem að hafa nú verið fréttur var annars Milei sem hefur svipað og Trump hefur boðað bara að loka opinberum stofnunum, reka opinbera starfsmenn að það verði að skera þetta niður með velsögn. Það er hluti af stefnu Trump, þar sem að hann hefur falið Elon Musk raunverulega að reka í gegn. En myndirðu segja að þessir menn væru á svona sömu blaðsíðunni? Já, ég er náttúrulega ekki kynnt mér stöðunni í Argentínu eins vel og í Bandaríkjunum. En það bjó ég í Bandaríkjunum í 15 ár og þekki umræðuna þaðan. Ég hef náttúrulega verið að reyna að útskýra hvað er að gerast í Bandaríkjunum og í sjálfu sér er ég að segja að Trump sé að bregðast við ákveðnu vanda þó ég sé ekkert að verja mannin. Hann segir ýmislegt sem kemur mörgum á óvart og truflar marga og ég er ekkert tilbúin til að skrifa undir það sem hann er að segja en ég get séð að hann er að bregðast við mjög víðtækum vanda í efnahagslífi Bandaríkjanna sem hefur byggst upp á löngum tíma. Og finnst þér það að vera svona breiðara og skýrara hjá honum heldur en til dæmis það sem að þú hefur svona heyrt af frá Milei? Já, að því leitinu til að það sem Trump er að gera, að það get ég séð að muni skila sér í betri atvinnutækifærum fyrir Bandaríkjamenn ef þeir fá endurheimta iðnframleiðslu í landinu og byggja upp iðnþekkingu og því sem þeir hafa glatað niður á undanförnum 50 árum. En í Argentínu þá virðist þetta vera svona klassísk hægri stefna að brjóta niður ríkið og reyna að fá einkaaðila til að bregðast við og skapa störf og það getur einhverju leyti gengið upp en það sem ég mestar áhyggjur af í Argentínu er að niðurskurðurinn
og ójöfnurinn sem þar far ekki alveg saman að það verði skortur á peningum í landinu og það geti verið fótur fót fyrirgefðu í því sem hann að reyna að gera að reyna að halda hagvexti gangandi. Það komin samdráttur. Til lengri tíma þótt að komið bara vegna niðurskurðar henni opinbera þá fari verðbólga niður tíma vegna þess að bara minna gerast í hagkerfinu. Já, ég veit ekki hversu mikið fjármagn þeir laða til sín en þeir þurfa að gera það en ef að það gengur ekki alveg þessi skildi þá getur orðið viðvarandi samdráttur í landinu. Og það það sem ég mestan áhyggjur af þar. En Trump hins vegar að reyna að laða mikla fjármuni til landsins í skjóli þessara nýju verndastefnu sem hann hefur boðað og hún í samræmi við það sem einn kennari minn í Bandaríkjunum og ég þýddi nú kennslubók eftir hann þjóðhagfræði Ravi Batra. Já, þjóðhagfræði almennra skynsemi það sem hann fjallar Gæti verið bók eftir Sigmund Davíð, hann notar svona skynsemi þar sem að hans hugmyndir, hann kallar það alltaf skynsemi. Já, ég sko, með allri virðingu fyrir Sigmundi Davíð, þá Ravi Batra sko einn af bestu hagfræðingum í heimi og hann að skrifa þarna bæði þær kenningar sem við þekkjum og líka nýjar kenningar og ég veit ekki hvort við erum að fara yfir svo vítt svið að maður getur kannski farið út af sporinu. Ég var nú bara að benda á hana með að það getur verið svo vítt hugtak skynsemi sko. Já. Sem við teljum að vera bara skynsemi þar sem fimmtudrjúg. Það heitir á ensku common sense og hann fjallar það í fyrsta kafla bókarinnar hvað almenn skynsemi og hún í sjálfu sér ekkert annað en það sem við getum samsamað okkur við í okkar eigin lífi. Þetta skynsamlegt fyrir mig? Hljómar þetta skynsamlega fyrir mig, þá það svolítið almenn skynsemi. Hagfræðinar, hagsinu húsmóður, kallaði kannalistina. Já, því að öll hagfræði, hún í grunninn, í grasrótina, þá hún bara hvernig við hegðum okkur sem samfélag, bæði einstaklingar og fyrirtæki. Og ef við getum samsamað okkur við lógíkina í því, að þá það common sense. En síðan byggir þjóðhagfræði, hún byggir ofan á þessari grasrót, sem rekstrarhagfræði og þar þarf að vera eitthvað samræmi á milli í þeim forsendum sem hagfræðingar gefa sér og það sem grasrótin skilur og samsama sig við. Ef ég má aðeins klára líkinguna við Milley og Trump og ég segi þetta bara vegna þess að ég hef heyrt svona hjá hægri mönnum að þeir eru að tala svona, eða voru að tala það er margt sem bendir til þess að það sé ekki að ganga alveg eftir í kosningum að það væri, svona hægri væri að sigra, að það þyrfti að bregðast öðruvísi við heldur en hefði verið gert svo efnastjarna sem hefði verið rekið bæði alþjóðlega og síðan inn í þjóðríkjunum myndi ekki virka og það var tekið dæmi þessum mönnum og þeir eiga þessi líkindi sem við getum kallað það svona Elon Musk hlutan af Trump sem að brjóta niður ríkisvaldið og kannski hjá Milley eiginlega svo langt að hann með svona hugmyndur að nætuvarðaríkið sé eiginlega vera hlutverk ríkisvaldsins að ég bara sjá lögreglun og herinn allt annað helst bara vera hjá einkaaðilum. Þetta heyrir maður hjá Trump líka. En það sem að þú ert að tala að það sem að þú telur að vera að bregðast við ástandinu á einhver leyti með réttum hætti flótti starfa frá gömlu innríkjunum til ríkja þar sem að laun eru lægri, alþjóðavæðing, lágir tollar sem að hjálpa fyrirtækjunum í því að flytja störf frá löndum þar sem hærri kaupmáttur til landa þar sem lægri kaupmáttur og flytja það svo inn aftur. Já, færa framleiðsluna út úr landinu. Við það tapa störfin og síðan flytja þeir aftur varningin inn sem mun ódýrari. En þessi Milley og Musk þáttur, hann kemur þessari sögu ekkert við. Ég tala gamaldags vinstrimennsku þegar ég horfi til dæmis á demókrataflokkin í Bandaríkjunum. Hann í rauninni samsama þessari alþjóðavæðingu sem hefur svipt þessum störfum frá bandarískum vinnandi fólki og unir því að stórfyrirtækin bara séu til og hagi sér eins og það hafa gert og noti síðan ríkisvaldið til að skattleggja tekjur, hina betur launuðu, til að greiða hinum verðlaunuðu, en það bætir aldrei upp
það ójafnvægi sem myndast þegar auðurinn safna sífellt á færri hendur og það er þetta ósamræmi sem Trump búin að átta sig á, virðist vera. Mætti ég taka íslenskt dæmi þetta sem að væri það að við erum með sjávarútvegskerfi sem að flytur auð til fárra í kvótakerfinu og það er augljóst að það verða færri og stærri sem að soga til sín arðinn af auðlindinni. Og það er vandamál í samfélaginu sem að þjóðin veit af. Sumir leggja það til að við skulum ekki breyta kerfinu í sjálfum sér, heldur bara skattleggja þá sem að draga til sín arðinn af auðlindinni og færa það aftur til almenning sem að hefur þá mist tekjur sem áður hafði. Þegar arðurinn af auðlindinni dreifðist meira svona bara frá höfninni upp eftir byggðarlögunum í Kanada. Var þetta notæft dæmi fyrir okkur Íslendinga til að skilja? Þú ert búin að útskýra það, ég skil það, vonandi skilja fleiri það, en ef við tökum fyrir hagfræðinga eins og Thomas Piketty sem hefur lagt mikla vinnu í að útskýra hvernig skiptingin eða dreifingin hefur þróast í vestrænum samfélögum, hvernig misskiptingin hefur aukist og hvaða áhrif það hefur og hann bendir á að það sem hefur verið að gerast er að arðsemi fyrirtækja, hún er farin að aukast hraðar en hagvöxtur og í klassískri hagfræðikenningu þá á þetta ekki geta gengið upp til lengri tíma. Eitthvað er í ólagi ef þetta heldur svona áfram og skýring Piketty er svo að þetta útskýrist af erfðum og oflitlum erfðaskatti og auðurinn safnist þannig saman. En Batra er með þá útskýringu að það sé þessi útvistun starfa og ógnarsterk staða stórfyrirtækja á vinnumarkaði sem hefur haldið launum lægri en framleiðni á mann. Þannig að fyrirtækin er alltaf að krefja sitt starfsfólk aukna framleiðni en borga þeim svo lægri eða minni laun. Og það gengur ekki upp, en það gengur upp svo lengi sem skuldir er að hlaðast upp í hagkerfinu, hvort sem það eru skuldir heimila eða skuldir ríkissjóðs eða sveitafélaga, að þá er hægt að kaupa upp framleiðsluna og heildarframboð verður þá loksins jafnt heildareftirspurn af því að laun drífa heildareftirspurn en ef að launin er ekki að þróast eins og framboðið að þá það skuldir til en við vitum og sagan sýnir okkur þetta ítrekað að þegar skuldirnar hlaðast upp að þá kemur sá staður í uppsveiflunni að bankar fara að eiga í erfileikum með þessar miklu skuldir að fá afborganir af þeim og annað og þá verður krísa eða kreppa og það sem gerðist árið 2008 var í kreppunni að skuldir einkaaðila að hið opinbera fór að taka á sig aukna skuldabyrði og það sem höfum séð gerast síðustu áratugin eða 1,5 er að skuldir ríkissjóðum allan hafa aukist og þetta er vandinn sem Bandaríkjamenn standa frammi fyrir síður við að því að okkur hefur einhvern veginn sem norrænu velferðaríki tekist að láta laun svona holt og bolt fylgja framleiðni mun betur en í Bandaríkjunum. Við höfum öflugri verkalýðshreyfingu. Já, það er nefnilega málið að íslensk verkalýðshreyfing, hún myndar mjög gott mótvægi við þessi sterku öfl fyrirtækja, samtaka atvinnulífsins, þannig að það helst ákveð jafnvægi. Í Bandaríkjunum er bara 10% vinnuafls í verkalýðsfélögum á móti yfir 90% hér og þar að leiðandi eru kjarasamningar dreifðari og meira mismunandi og það er auðveldara fyrir fyrirtækin að nota sér þessa stöðu til að vera með þessa hegðun sem ég lýsti hérna áðan. En það sem Trump er að gera með tollum og öðru með frá framlýslan aftur, já bara aðeins klára, að þá er hann að byggja upp launaþróun í landinu. Það er aðalatriðið sem ég er að horfa á og ef honum tekst það, þá er það bara mikil sigur fyrir Bandaríkin og bandarískt þjóðlíf af því að þau hafa verið að éta sig innan með þessari auknu misskiptingu og vansæld og þessari pólun sem hefur orðið í samfélaginu, það sem út annars vegar með demókrata með gamaldags vinstri mennsku og þessar nýju hugmyndir sem demókratar skilja ekki. En varðandi ágallana sem eru í kerfinu, þá gætu við hérna við Rauðaborðið sagt að kapítalískt kerfi ýtir undir misskiptingu
og mörgur leitir stjórnmál síðustu aldar hafi snúist það að laga veikleikana í því kerfi. Og undan fyrir 40 ár hefur verið kannski gefið eftir af til dæmis skattlagningu, að brjóta upp fyrirtæki sem orðin of stór, að vinna gegn ágöllunum sem eru í einu kapítalíska kerfi, því að án afskipta ríkisins eða almennings, að þá leiðir það til þess að fyrirtæki verða æ stærri og auðugri og kaupa frá sér samkeppni eða drottna yfir henni, eins og við sjáum til dæmis á þeim fyrirtæki sem hafa orðið til á nýfrjálshyggjutímanum, sem eru Facebook og Amazon, og þetta náttúrulega ótrúlegir auðhringir með yfirráðandi stöðu og sínu markaði sem að kannski á 20-öldinni hefði ekki verið þolað, þá hefði þetta verið brotið upp eins og símafyrirtækin eða járnbrautafyrirtækin og annað slíkt, að þegar við erum ekki með nein bönd á kapítalismanum, þá leiðir hann til fákeppni og einokunar og hann eiginlega ágallinn. Já, ég líti á þetta. Þú ert ekki fara svo langt að fara að laga bara að fara að setja spurningamerki við kapítalismann? Nei, ég held að blandað hagkerfi þar sem þú ert með ríkisvald, eins og Hobbes bent á, ef þú ert ekki með ríkisstjórn, að þá life, ef ég nota hugtækið life becomes short, brutish, en eitthvað, hann talaði að án ríkisstjórnar, og þarna hann tala á 17. öld, að þá bara brotna samfélagi niður, af því að það þarf að halda upp í lögum og reglum og passa að fólk hagi sér almennilega. Og það sama í markaðshagkerfi, að það getur verið mjög gott fyrir alla með þokkalega öfluga ríkisstjórn sem svona viðheldur kerfinu og það sem samkeppni, það sem hvatarnir í lagi fyrir bæði vinnandi fólk og fyrirtæki, þar getur verið að auka sem sagt hagvöxt og arðsemi, þannig að það sé jafnvægi, eins og vorum að tala Piketty áðan, að hann sá að það var ekki jafnvægi milli arðsemi og hagvaxtar, en þetta það sem mun gerast ef þú ert með eðlilega samkeppni, þá lækkar arðsemi kannski fyrirtækja, en hún getur verið þokkalega ef að hagvöxtur 2,5%, 3%, þá það alveg ágætt hagvöxtur. Þannig að þá hlutabréfaverð ekki að aukast 47-falt á 47 árum, heldur það að aukast kannski 20-30% á áratug. Og það hefur bara þótt þokkalega ávöxtun þangað til í nútímanum að við erum farin að sjá einhverjar óraunverulega tölur sem eru bara ekkit annað en spákaupmennsku bólur. Og við erum í þannig bólu núna, sögulegri bólu, og Trump náttúrulega að gera sitt besta til að forða því að hún springi. Hann hræddur við það, en hann að reyna að gera það með því að fá meira fjármagn inn í hagkerfið til að viðhalda eftirspurn bæði eftir vörum og líka eftir fjármálagerningum. En Piketty, hann segir að ójafnvægi í kerfinu, það hallar og það rennur allt fé þarna niður til þeirra sem eiga mest. Kannski aðstæðanlegt að vera með vatnið sem dæmi, því að þá erum við með þennan ríku neðst sem rennur allt til þeirra. Og við höfum skattkerfi til þess að laga það. Og það á gullaldartíma kapítalismans á eftirstríðsárunum, þar sem að meðal annars var svona almenn hugmynd að það yrði að tryggja það að auka kaupmátt almennings, að það veri gott fyrir fyrirtækin, eins og býst við að batra sig að halda fram, að það veri að gæta því ef að þú sveltir almenning, eins og hefur verið að gerst á Bandaríkjunum á nýfrjálshyggjutímanum, að þá ertu bara að veikja kerfi til lengri tíma og það lítur á endanum að hrynja. Piketty segir, við verðum að skattleggja lagfæra hallan í kerfinu sem hluti af hinu kapítalíska kerfi. Og það tókst sæmilega á eftirstríðsárunum, þá tókst okkur að byggja upp almenna heilbrigðisþjónustu, almennt menntakerfi. Það var líka eitt samfélag þar sem opnaði fyrir frelsisbaráttu kvenna og svartra og fleira, þar sem var svona samkomulag að stefna einhverju jöfnuði. Ert þú að segja að þetta sé of einfalt hjá Piketty að vandinn hafi verið skattkerfið, því að þegar þeir hinni ríkur farin að borga hlutfallslega minni skatt en hinni fátæku, að þá náttúrulega ekki bara að þú lagar ekki hallan í kerfinu, heldur ígjur hann. Og það vandamál nýfrjálshyggju. Þú ert náttúrulega að koma inn á alveg ótrúlega mörg atriði í efnahagsmálum. Þú ert að tala hina ríku sem custodians of wealth, þeir sem héldu utan fjármagnið og pössuðu upp og það væri fjárfesting sem grunnur
grundvöllur hagvaxtar. Þá þarf fjármagn til að vera grundvöllur hagvaxtar, þannig að þú þarft fyrirtæki og þarft ákveðna dreifingu, en hún má ekki vera of mikil, það er punktur batra. En hitt málið að þegar þú ert með þessa greiningu, sem sagt, þú verður að horfa á það sem ég verður að reyna að benda fólki á, það þarf að horfa á skiptinguna og hún mæld í þessu sambandi raunlauna, hvernig þau eru að aukast og framleiðni á mann, hvernig hún aukast og þessi tvö atriði þurfa að fylgja stað. En hafi ekki gert það sérstaklega í Bandaríkjunum? Eftir seinni heimsstyrjöld, þá hélst þessi skipting nokkuð vel fram á 8. áratug og þá voru svona stillingaratriði eins og skattar allt í lagi, en þegar þú ert með skiptingunni miklu ólægi, þá þegar misskiptingin að aukast, að þá duga skattarnir einir og sér ekki. Trump núna að breyta úr tekjusköttum yfir í tolla. Tollar eru annað skattstofn. Þeir hafa bara aðra virkni heldur en tekjuskattar. Þeir virka ekki á fólk eins og vinnandi fólk sem þarf að borga skatta. Heldur bitnaðir á þeim sem eru að reyna að selja til Bandaríkjanna því að vörur þeirra verða dýrari og þá það ávinningur fyrir þá sem eru að framleiða heima fyrir. Og það það sem að reyna að byggja upp, að fleiri framleiðslufyrirtæki með hærri laun til að draga úr þessum innbyggða ójöfnuði sem hefur myndast með fríverslun og útvistun. Og þetta sem sagt alveg, þannig að Piketty með sinni greiningu hallan og allt það, að hann í gamaldags vinstri, hann vill fara í skattinn og reyna að fá peningana þannig og að vissu leyti þarf það þegar skiptingin ótrúlega ójöfn eins og í öllum þeim dæmum sem þú nefndir, Facebook og X og öll þessi fyrirtæki. Já, það tengist líka völdunum sem fylgir auðnum. Já, og það það fjallaði það í þessari bók og það þessi klíkukapitalismi þegar þeir sem ráða fyrirtækjunum hafa greiðan aðgang að lagasetningu, að ríkisvaldinu, eftirlitshlutverkinu og öðru, þannig að þeir geta stillt af þær kröfur sem eru gerða til þeirra til að geta hagnast og síðan gengið á hagsmuni vinnandi fólks í fyrirtækjunum. Og þetta óréttlæti sem hefur viðgengist í Bandaríkjunum mjög lengi og Íslendingar, við kannski skiljum þetta ekki nógu vel að því að Bandaríkin hafa þessa ásýnd velmegunar, en það alveg gríðarleg misskipting þarna í gangi og hlutur fólks alveg skelfilegur í samanburði við hvað við þekkjum bæði í öllum á öllum sviðum okkar þjóðlífs að vissulega búa sumir við erfiðar aðstæður eins og innflytjendur sem eru í einhverju hallarishúsnæði og eru kannski á einhverju lágmarkstöxtum og hvaðina, en það ekki svipur hjá sjón miðað við það sem gerist vest í Bandaríkjunum og þetta þurfa Íslendingar að skilja, að við erum ekki að bera saman epli og appelsínu þegar við lítum á Bandaríkin og horfum á okkur sjálf, hvað rétt og eðlilegt. Já. Einhver orðaði þannig að yfir 20% Bandaríkjamanna lifðu við lífskjör sem væri svipuð í Zimbabwe sem var til þess að reyna að lýsa þessu þessari gríðarlegu misskiptingu og það væri bara stór hluti 15 landsmanna sem væri utan heilbrigðiskerfis og utan kerfis og lifðu raunverulega við í svona þróunarlands sem var notar svona hugtöki frá því í Kanada stöðu. En ég meina það ég veit ekki hvað hæft í þessu, ég bara til að lýsa ástandinu. Ég hef nefnt þetta orð deplorable, sem fyrirlitlegu að Hillary Clinton, hún var óheppin að tala illa kjósendur andstæðings síns að því að hún var að gera lítið úr stórum hóp bandaríkjamanna sem höfðu orðið fyrir barðinu á stjórnmálastefnum sem meðal annars eiginmaður hennar hafði í rekið, sem var NAFTA-samningurinn sem flýtti fyrir útvistun starfa frá Bandaríkjunum. Og þetta skapaði samfélag þar sem fólk hafði ekkert atvinnuöryggi, það þurfti að flytja milli bæja og byggða til að komast í störf sem voru síðan ekki mjög trygg störf, þau voru ekki vel launuð, þau gátu ekki sendt börnin sín í góða skóla eða voru alltaf að rífa þau upp og hvaðana, þannig að samfélagi leið fyrir þessa þróun mjög illilega og þess vegna skilur fólk ekki hversu mikil tryggð við Trump. Fyrst hann að reyna að breyta þessu, að við sjáum bara þessa ásjónum manns, hann lítur ekki vel út, hann virkar svona eins og einhver fauti sem segir alls konar hluti og lætur fólki bregða og
En í raun og veru þá þurfum við stundum að horfa á hvað maðurinn að gera, hvað stendur eftir að hann farin. Hann á ekkert mörg ár eftir, ég meina 79 ára gamall. Hvað stendur eftir þegar hann farin og það sem stendur eftir getur verið eitthvað sem verður fólki til góðs. Og þú trúir því að hann sé að reyna að laga og leiðrétta ágalla í efnastefninu undanfarið sem hefur leitt til misskiptingar, sem hefur leitt til stórir hópar fólks og stór svæði í Bandaríkjunum hafa verið skilin eftir og það sem eiginlega vonin einhverjar umbreytingar eiginlega horfin. Og þú trúir því að þetta drífi Trump áfram, svipað og þinn gamla mentor? Já, sko, ég var búin að hlusta á þessa greiningu löngu áður en Trump kom. Og þegar hafandi búið í Bandaríkjunum þá hef ég alveg mikla trú á Bandaríkjamönnum. Þeir eru á vissan hátt mjög öflug þjóð. Þeir hafa svona iðnaðarþekkingu, þeir hafa dug og þor. Þeir eru á vissan hátt mjög sanngjarnir svona þegar fólk skilur hvað í gangi, þá eru þeir sanngjarnir. En nú þeir kannski að horfa sér nær að því það hafa safnast upp svo mörg vandamál. Það eru skuldafjöll hjá hennu opinbera, það eru alþjóðlega skuldir sem eru mjög miklar, það er mikil fátækt eins og þú lýsir og það þarf að bregðast við þessu og leiðin sem hann að velja til að gera það sú sem þessi kennari minn Ravi Batra teiknaði upp 1993 í bók sem hét Goðsögnin fríverslun og undirtitillinn var áætlun endurreisn bandarísk efnahagslífs og það nákvæmlega það sem Trump kallar sínar aðgerðir að það áætlun endurreisn bandarísk efnahagslífs og þessar hugmyndir fékk Trump ég lýsi því líka til dæmis í grein í vísbendingu sem kom út núna á föstudaginn sem heitir fræðilega arfleiðir Ravi Batra endurspegluð í tollabreitingum í dag. Og þar fjalla ég þessa pólitísku þróuna, það voru þarna forsetaframbjóðendur sem fengu ekki kannski útnefningu eða náðu ekki kjöri eins og Ross Perot 1992, Patrick Buchanan 1992 líka, 96 og 2000, að þeir voru með þessar hugmyndir frá Batra og Pat Buchanan skrifaði grein í Wall Street Journal 1993 þar sem hann hrósaði þessari nýju bók Goðsögn fríverslun og notaði hana síðan í bók sem hann gaf út sjálfur 1998 svikin við Bandaríkin og þar hann að tala þessa misnotkun á vinnuaflinu og þessum alþjóðafyrirtækjum en árið 2000 þá Patrick Buchanan að fara að bjóða sig aftur fram fyrir þennan reformpartí eða umbótaflokkin. Hver kemur þá að fyrir að gæla við framboð? Jú, Donald Trump. Og hann fyrir að kynna sér þetta og hann fyrir að rakka niður Pat Buchanan. Hann byrjar í þessu ferli samkeppni fyrir að kalla hann aðdáanda Hitlers og alls konar svona hluti eins og hann gerir en síðan hætti hann snarlega við en síðan nær hann útnefningu 2016 og verði kjörinn og aftur núna 2024 sem heilmikið afrek og þá eru komnar þessar hugmyndir sem satt inn í hans stofnana eða stefnuvinnu og þær koma líka frá Peter Navarro sem skrifaði bækur frá 2006 sem sagt 13 árum eftir Batra en voru með meiri áherslu á viðskiptin við Kína því að þangað fóru störfin mest og líka til láglauna þjóð eins og Mexiko eða Indlands en þannig að þessar hugmyndir eru komnar frá Batra og það þess vegna að ég held að hann hafi verið með réttu greininguna og hann með réttu lausnirnar. Hann ekki að segja við þurfum bara að nota skatta eins og Piketty, hann að segja við þurfum bara að nota tolla. Já, ekki bara nota skatta á hérna auðugu, tekjuskatta eða auðlega skatta, heldur þurfum að nota hina skattana tolla, rétt hjá þér, góð ábending. En þess vegna held ég að hann sé sem sagt að gera réttan Trump að því að Batra var búin að greina hann að vanda miklu betur en aðrir. Og þess vegna ég að segja ég vil ekki segja að demokratar séu ólæsir á efnahagslífið en þeir gætu sett upp þessi nýju gleraugu sem Batra að bjóða þeim til að skilja vandan. Þeir hafa ekki náð að endurnýja sig gagnvart augljósum vanda alþjóðavædd kapitalisma sem að leiddi til þess að hagurinn af umbreytingunum fór til hinna allra ríkustu og jók ójöfnu innanlandsins. Demokratar hafa farið og varið þetta kerfi að það var kannski
Mér fannst það í kosningunum Hillary og Trump, þá sá maður fyrir sér að Hillary var að koma inn í riðbeltin og segja við fólk sem var fullt af vonbrigðum með stöðuna, að þá segja, þið verði bara að bíða aðeins, sko, alþjóðavæðingin, hún að virka, við höfum lyft fólki upp úr fátækt, reyndar í Kína, en á endanum munið að koma til ykkar, og þá sagði fólki þar, við erum búin að bíða í 30 ár, eftir þetta áttu alltaf skána hjá okkur, það bara gerist ekki. En þannig að demókratar hafa ekki haft svör gagnvart þessu fólki. En demókratar, þeir fljóta áfram á öðru fylgismáli sem svona félagslegs eðlis. Það þessi, sko, þeir kalla þetta identity politics, en það sem sagt frelsi einstaklingsins til að vera hvernig sem maður vill. Og það náttúrulega mjög mikilvægt líka, og demókratar fljóta á því með sína gamaldags vinstri mennsku, en þeir hafa ekki endurnýjað sem sagt þennan skilning á efnahagslífinu eins og Trump búin að gera. Og identity stjórnmálin geta virkað ágætlega inn í borgunum þar sem efnahagslega samdráttur ekki, heldur getur verið vöxtur í efnahagslífinu, en sáralítið erindi inn í riðbeltin. Endurtaktu þetta Identity stjórnmál demókratana. Þau hafa virkað og geta virkað í borgunum þar sem hefur ekki orðið þessi efnahagslegu samdráttur sem annars staðar var. Þar sem að fólk ekki að berjast fyrir að eiga ísu á, ekki með óöryggi gagnvart menntu barnanna eða heilbrigðisþjónustunni, en á sáralítið erindi út í þau svæði sem eru þá riðbelti og dreifðari byggðir. Þetta við sjáum þetta líka í Bretlandi, í norðurbeltinu, þar sem reformparti Nigel Farage var að vinna stórsigur alls þar. Já, en sko, identity politics náttúrulega út öll Bandaríkin, og birtingamyndin getur verið mjög sérstök út af því að það orðið núna uppsöfnuð fáfræði í ákveðnum stéttum í Bandaríkjunum. Þannig að þú sér myndir úr bandarísku þjóðlífi sem manni bregður við að sjá, bara hvernig fólk klæðir sig, hegðar sér, hugsar og annað. Það hefur orðið mikil afturför félagsleg leið og þetta frelsi hefur aukist, að þá birtingamyndirnar orðnar svolítið súrrealíska stundum. En áherslan hlýtur náttúrulega að vera á bætt lífskjör, bætta menntun, bætt störf, og þá hlýtur þetta að jafna sig yfir tíman eins og gerist oftast og hamingja fólks svolítið háði að vera í þjóðfélagi sem að bæta stöðu þegna sinna. Þannig hefur þetta verið í meir en 100-200 ár á Vesturlöndum og í Bandaríkjunum, nema fyrir þennan hóp kannski 40-50% sko tekjulægstu, að þar hefur orðið mikil afturför eða jafnvel stærri hóp en það. En ef við færum aðeins aftur að því að við erum að sjá að hagfræði og pólitík væru systur. Ef við förum bara til Johnson, Great Society, þar sem hann svolítið íhaldsamur demokrati úr Suðuríkjunum. Hann ekki byltingasinni, en hann að tala Great Society og hann fer í ýmsar aðgerðir til þess að bæta samfélagið og kannski svona hápunktur þessar eftirstríðsára, þessar hugmyndum það að það markmið stjórnvalda að lyfta öllum upp til þess að verði betra samfélag. Þannig munu fyrirtækin græða og þannig mun almenningur græða og þannig verður lýðræði mun græða á því, þannig verður meiri valddreifing í samfélaginu, við vinnum gegn ofurvaldi auðsins sem getur leitt okkur í ógöngur, en eftir þetta tímabil fáum við nýfrjálshyggjuna og þá trúum við því að með því að hinni ríku fái að ráðstafa fjármagninu, eins og þú vísar í því að Batra væri sammála að það væri drifkrafturinn, að henni ríku getur endur fjármagnað, að það væri drifkrafturinn í samfélaginu og það var, við hættum að byggja upp samfélagi í sameiningu, heldur sögðum við það við okkur að ekki bara best að láta hinna ríku stjórna atvinnuuppbyggingunni og uppbyggingunni í samfélaginu, því að þau hafa taka réttar ákvarðanir og þau munu færa okkur velsæld sem mun lyfta öllum upp. Við höfum ekki að fara að horfa of mikið á það hvernig ójöfnurinn inn í samfélaginu, heldur eigum við allt í að lyftast upp. Við getum bara heyrt orðfæri Hannesar Holmsteins. Þetta ávið þegar skiptingin í lagi. Já, en afleiðingin það sem að þú ert að lýsa núna,
það verður gríðarlegur ójöfnuður og hinnir auðugu náraunverulega undir sér ríkisvaldinu, allt sem afgreitt í gegnum Bandaríkjaþing það sem hinnir auðugu vilja og þetta ekki bara í Bandaríkjunum, heldur sjáum við afleiðingarnar víða í Evrópu og við getum bara hugsað hvort þetta sé ekki sambærilegt hér, við getum hort á það hvað fer í gegnum alþingi, það fyrst og fremst það sem fyrirtæki og samtök fyrirtækja eiganda vilja, að ná einhverjum réttarbótum fyrir almenningi erfiðar að ná því gegnum almenning. Þannig við erum að koma út úr slíku tímabili, það sem að völd hinna auðugu að grafa undan samfélaginu. Já, þetta þegar hlutirnir ganga of langt. Í þessari grein sem ég skrifaði vísbendingu þessa fræðilegu arfleið, þá kem ég inn á smá svona hagfræðilegan útúrdúr hjá Ravi Batra þegar hann í lok 7. áratugs og í byrjun 8. skrifaði bók og var að vinna í hugmyndum sem byggja á kenningum Pierre Sarkar sem var indverskur hugsuður sem skrifaði bókina Mannlegt samfélag 1959 minni mig, þar sem hann kynnti kenninguna lögmál félagsferla og þá segir hann að í mannlegu samfélagi að þá eru 3 mannlegar týpur sem sækjast eftir völdum og 4. týpan vinnandi fólk sem yfirleitt hefur ekki metnað til að sækjast eftir völdum og það langmesti fjöldin í samfélaginu, það vinnandi fólk. En þessar 3 týpur sem þessar 3 týpur sem skerast úr eru þetta auðvaldsstéttin, það líka herforingjar sem sækja vald til að ráða og síðan það hugmyndafræðingar, oft í skjóli trúarbragða sem ná völdum eins og klerkastjórnin í Íran. Og hann hefur fjallað alla þessa hópa og hvernig birtingamynd þeirra hefur verið í sögunni og hann vil meina að núna hefur þessi valdastétt sem kom með nýja eiginlega lífgjöfin í bandarískt samfélag á 19. öld með smá iðnaði og iðnþróun og síðan sístækkandi fyrirtækjum, að hún þróaðist úr því að gefa lífgjöf í það að taka meiri og meiri áhrif til sín í gegnum stjórnmálakerfið í klíkukapitalisman og fór að keyra bara í gegn löggjöf og aðstæður fyrir sig sem hentuðu þeim og juku stanslaust ójöfnuðin. Eins og eðli kapitalismans? Já, svona seinni stigum, á seinni stigum. En endar hana? Já, en það ýmislegt í kapitalísku samfélagi eins og markaðsstarfsemi með góða ríkisumsjá, að það getur skilað heilmiklum ávinningi. Við megum ekki henda barninu út. Fyrir kapitalisman, sko. Og hann vil meina að þessi stétt sé smá saman að gera sig það óvinsæla að það verði stórkostlega breytingar í samfélaginu þannig að það komi herforingja ræði og þá erum við að tala sterka leiðtogan og margir eru að benda á Trump að hann sé að leiða fólk inn í eitthvað autoritarian samfélag en hann að taka þarna ákvarðanir til að draga úr þessum kaos sem klíkukapitalismin hefur skilað. Fyrsta kaosið var bankahrunið 2008. Núna stöndum við frammi fyrir miklum skuldum ríkissjóðs og hlutabréfavísitölur í háum hæðum og fasteignaverð í háum hæðum. En þetta mjög viðkvæmt og en það hægt að nýta þessi tæki sem við kunnum sem hagfræðin fjallar markaðinn, vörur og verðlag og annað, nýta þau til hagsældar fyrir mannsamfélagið en áherslurnar þær þróast yfir tíman. Það vita kannski ekki margir að bandarískt samfélag byrjaði sem hálfgert trúaræði í Nýja Englandi. Að það var trúaræði og út úr trúaræðinu kom auðmannastéttin. Og nú hún gæti verið að fara með öllum, alveg eins og Rómarveldi gerði fyrir komu Júlíusar Sesar, að þá var það auðstétt sem réði í gegnum öldungadeildina sem iðkaði alls konar arðrán stal landi frá fátækari eigendum. Það voru survival wars eða stríð, þrælastríðin svokölluð sem Spartacus var frægastur fyrir og það var mikil óánægi í rómversku samfélagi og Júlíus Sesar sem var af hástéttinni, alveg eins og Trump að hann gaf sig fram fyrir að vera
populares eða sem sagt stuðningsmaður fólksins og Trump segir mínir bestu vinir eru leigubílstjórar, veist hann er svona pólitískur en þetta er voðalega svipa og það sem Júlíus Sesar. Það er ekki leigubíl síðan 1970? Nei, ég bara vísi það sem hann hefur sagt en það er ákveðið samsvörun í þessu, það var síðan borgarastríð í rómverska lýðveldinu og Bandaríkin eru republic lýðveldi alveg eins og Róm var og síðan kemur stjúpsonur Júlíus Sesar, Octavius og heldur borgarastríðinu áfram eftir að Júlíus Sesar var veginn í launsátri af tugum fulltrúa auðstéttarinnar, öldungadeilda þingmönnunum sjálfum. Hann var bara drepinn að þeim með hnífum og hann vinnur þá baráttu nær völdum og það verður keisaradæmi sem innleiðir frið í keisaraveldið og það koma þá í framhaldinu 200 ár af friði og velmegun út úr þessu ástandi sem hafi verið kaos og þrælastríð að þá kemur friður og velmegun og það er þessi kenning sem hann er að fjalla þessi félagsverðliskenning sem ég finnst afar merkileg og áhugaverð og eitthvað þannig sé framundan í Bandaríkjunum og hann tengir þessa warrior, hann kallar þetta warriors, herfóringjar eða stríðismenn, að þá kemur ævintýrin, það er sem sagt þessi leit, Magellan og fleiri landkönnuður koma á fyrri warrior eru í Evrópu þegar stóru konungdæmin voru, Columbus sigldi til Ameríku, þetta er 15. öld og framundan er núna ferði til Mars að nema land í mjög erfiðum aðstæðum fyrir mannkynið og Heldur að Trump hugsi svona þegar hann er að tala gullöld nú hefst gullöldin það er svo merkilegt að samsvörun við það sem Batra hefur skrifað Batra skrifaði bók 2007 sem hét Nýja gullöldin og þar er hann að fjalla sem sagt að þegar þú nærð utan ójöfnuðin að þá getur orðið ný gullöld fyrir mannkynið ef að við notum þetta markaðskerfið og bara höfum skynsama skiptingu og allir hafa hag af því að starfa og það sé sátt í samfélaginu er vaxandi hagur að þá getur verið gullöld og ég held að hann sé bara enduróma þannig nálgun. Hann virkar ekki alveg sem fríðarhöfðingi. Ég get ekki útskýrt mannin. Nei, en eins og þú nefndir að þegar hann er að tala við Buchanan fyrir því að bara uppnefna menn og hann er, ég veit ekki hvort þú horfir á þessi viðtöl sem hann er að gefa núna við bandarískar sjónvarpsstöðvar, þar sem hann er í svona ham gagnvart spyrlinum. Hann ber ekki með sér að vera Nei, hann krefst virðingar. Hann ætlar að leggja undir sig og þú talar ég meina það er margt sem hefur verið í okkar heimsluta sem er ágætt. Það er svona ákveðin valddreifing. Það er til þess að vinna upp á móti yfirvaldi eða ofurvaldi auðsins eins og við viljum hafa frjálsa akademíu. Við viljum hafa frjálsa pressu eða svona, við höfum haft svona hugmyndur það að það ætti að vera og jáfnvel þótt að undirstöður bara mannleg samfélags jáfnvel þótt að væri auðfólk sem ætti blöðin eins og átti við New York Times eða Washington Post og þá gengst það fólk með einhverjum hætti undir það að væri með almanna þjónust og annað slíkt. Þetta er svona arfleið vesturlanda en Trump er að vinna gegn öllu þessu. Já, í kaldastríðinu þá voru fjölmiðlar handgengnir ríkisvaldinu. En þegar þíðan kemur, detente, svona í 1972 eða eitthvað sem eitt, þá fer að gliðna þetta samband milli fjölmiðla og ríkisvalds og Pentagon Papers skandallinn þegar var dreift Víetnamskjölum og gróf undan þessum að ríkisstjórnin gæti bara sagt ósatt opinberlega gangmála. Það viðgengst ekki lengur og það var svona, þetta var eiginlega frjálsræðis yfirlýsing ríkisfjölmiðla í Watergate þegar þeir jafnvel felldu forsetann fyrir að vera með eitthvað hanky-panky í innbrotið í Watergate byggingunni. En síðan hefur þetta þróast þannig að þetta samstarf ríkis og fjölmiðlana, fjölmiðlarnir eru yfirleitt komnir á hendur alþjóðlegra fjölmiðla samsteypa. Þeir eru hluti af þessu eignamynd þar sem fá algjörlega risastór fyrirtæki eiga þúsundir fyrirtækja og fjölmiðla samsteypan er hluti af því.
hún inn í því og þannig að fjölmiðlar í dag eru algjörlega handgengir sko eigandavaldinu og það náttúrulega ekki sanngjörn og frjáls pressa. En það sem að Trump gerir núna, hann að rjúfa sko tengslega stuðning ríkisins við þá fjölmiðla sem ekki hluti af þessu auðmanna fjölmiðla veldi. Eins og NPR ég sé þetta aðeins öðruvísi að þeir eru búin að berjast af hnakka og hæl þessir fyrirtækja fjölmiðlar gegn Trump fyrir það eitt að vilja hrófla við hagsmunum þeirra sem eru fríverslun og útvistun af því að þeim alveg sama hversu lengi bandarísku verkalýður má búa við það að bíða eftir einhverjum ávinningi af fríverslun þó að það séu kannski 30 ári viðbót þá skiptir það á engu máli en Trump segir nei hingað ekki lengra og þeim dauð illa við Trump og demokratar hafa leggst síðan á sveifina og ráðast á persónuna sem Trump án þess að skoða nægilega vel hvað hann að gera. Þeir virðast ekki skilja það sem hann að gera. Og það sama má segja íslenska greinendur að þeir virðast ekki skilja hvað Trump að gera og þeir þurfa að setja upp ný gleraugu og ég að bjóða upp á þessi gleraugu í íslenskri kennslubóki í þjóðhagfræði til að útskýra hvað hann að gera byggt á þessum hugmyndum Ravi Batra. En aðeins varðandi vísuna í Rómaveldi og Trump núna og sem ófriðarhöfðingi að til dæmis hann vill beygja háskólasamfélagið undir sína hugmyndir, hann vill og ég var ekki að vísa í stóru keðjurnar í fjölmiðlum, ég var að vísa í sem eru svona semi-ríkisstuddir fjölmiðlar sem að gæta svona almanna sjónarmiða og sömuleyti fyrir okkur sem búum ekki í Bandaríkjunum að þá getur oft áhugavert að þetta ekki PBS og fleiri sem að það getur áhugavert að horfa á þætti þar sem eru svolítið öðruvísi heldur en sjónarmiði sem í stóru sjónvarsstöðunum og annað slíkt sko. Þú notar þetta ekki? Noam Chomsky væri kannski betri til að útskýra en hann náttúrulega hann hættur að geta tjáð sig en hann var með mikla greiningu á hvernig fjölmiðlar eru með svokallað agenda setting að þeir setja sem sagt hvað má tala hvað komið á dagskrá þeir voru með dagskrárvaldið og þú þekkir þetta náttúrulega miklu betur en ég en Trump við vitum til dæmis fyrir 20 árum þá var umræðum það hvort ætti að leyfa hjónabönd samkynhneigðra og við erum komin heila öld frá því ég meina við erum bara í frelsisátt en Trump íhaldsmaður, félagslegur íhaldsmaður og að reyna að draga í land með þessa skrautlegu birtingu á mannlífinu sem að verða í Bandaríkjunum og vill kannski leggja áherslu á það að við séum ekki að innræta börnum okkar að þau að vera óánægð með líkama sinn og það þurfi að fara út í miklar og erfiðar aðgerðir og hormónalífjatökur. Það sem ég að vísa til að hann með þá stefnu að hann vil beygja undir sig akademíuna og fjölmiðla þannig að þau endurómi hans afstöðu. Hann að hafna hinnu svona, hvað ég að segja, hugmyndunum valdreift samfélag. Það sem gott fyrir okkur. Hann stæri sig að því að hafa náð undir sig hæstarétti. Það þótti gott þegar þú varst í Bandaríkjunum að það væri, við hefðum framkvæmdavaldið og við höfðum þingið og við höfðum hæstarétt, þrískiptingu ríkisvaldsins, en líka við hefðum frjálsa fjölmiðla, að við höfum frjálsa akademíu. Ef við færum síðan yfir til Evrópu þá mikilvægt fyrir okkur að hafa frjálsa verkalýðshreyfingu, að þannig getum við í sameiningu byggt upp öflugt samfélag, að við höfum margar valdamiðjur sem að halda jafnvægi í samfélaginu og tryggja það að ýmis konar sjónarmið nái fram. Hann ekki á þessari línu, Trump. Hann vil sannlega segja yður. Það boðar aldrei gott að trúarbröður komin inn í pólitík. En honum finnst greinilega að þessir háskólar séu komnir eitthvað fram úr því sem hann vil sjá háskóla gera. Og hann vil segja annarkvort eru þið bara sníðið af þetta DEI, Diversity, Equity, Inclusion og dragið úr áherslun á það eða ég fer að taka af ykkur sem sagt skattafrádrætti og aðra hagsmuni sem þið hafið til að reyna að beita þá þrýstingi til að snúa af svona braut. Ég ætla ekki að fara inn í þá umræðu því ég bara ekki sérfræðingur á því sviði en ég bara sé þetta eins og þú segir en ég get ekki sagt neitt til viðbótar sem að gagni kemur en honum finnst greinilega að þetta hafi farið of langt.
Það er bara íhaldsmaður. Og ætlar að breyta því bara með forseta tilskipunum. Já, en ég held að hann breyti engu sko, því að Bandaríkin, þau eru búin að sætta sig við þessar breytingar og ég meina það verður ekkit aftur snúið, þetta er frjáls samfélag í grunninn. Herðu, en förum aftur til í efnahagsmálin. Þú ert að segja að svo stefna sem að Trump er að boða, sem að birtist í tollunum, að þetta sé hugmyndastefna, þetta er ekki dellu hugmynd í Trump og hann veit ekki hvað hann að gera eins og sömuleitið fjölmiðlarnir sem að þú varst að gagnrýna áðan hafa haldið fram að þetta sé bara einhver maður í ójafnvægi, mikil sveifla núna það að hann sé bara ekki alveg í lagi, sko. En þú ert að segja að þetta er raunverulega hugmyndastefna og við höfum að taka mark á henni og það er það sem við ættum að ræða, hvort að hún sé rétt leið. En aðeins áður en að því kemur vegna þess að pólitík getur verið hugmyndastefna en það getur líka verið þú þetta var afli til þess að ná því í gegn og þetta var samir til þess að gera það og þá lendum við kannski í vandræðum með það sem ég var kannski að byrja á að með Trump eru líka bara öfgafullir nýfrjálshyggjumenn svipað og Milley og Elon Musk er kannski skýrt að dæmi það og Trump gefur honum eiginlega svæðið þar sem að Milley er harðast að vinna, er að brjóta niður ríkiskerfið, bara efasemdir opinbera þjónustu, að opinbera starfsmenn séu bara að sóa peningum, séu skaðlegir og fleira. Ég meina, við heyrum hvernig orðræðina frá Elon Musk er og að heilbrigðis tryggingakerfið veika sem er í Bandaríkjunum sé bara eitt stórt skam, það sem að verið að svindla og þar fundu göttunum. Hann er með það. En síðan er það með tollana. Þegar hann boðaði tollana þá dregur hann tilbaka og maður geti hugsað með sér hann hefur bara ekki stuðningin til þess að ná þessu í gegn því að hann er búin að hlaða í kringu sig öldugaráðinu ef við vísum aftur í Róm, hann er með allt auðvaldið í kringu sig hann er með ríkustu menn í heimi þegar hann er að sverja embættiseðin, þá standa þeir og horfa á hann. Þannig hann kemur með það að þegar á reynir, það getur vel verið að hann hafi heillast af þínum gamla mentor, en þegar á reynir að þá eru völdin það sem þau eru og völdin í Bandaríkjunum í dag eru hjá auðvasta fólkinu og það mun stýra stefnunni alveg sama hvaða hugmyndir Trump. Ég er með annan skilning. Horfum á laxveiðimanninn. Hvað gerist þegar öngullin festist í munnviki laxins? Laxinn trillist, hann fer á ógulega ferð. Hvað gerir veiðimaðurinn þá? Hann slakar á, þreytir hann, togar inn, sleppir út, að lokum eftir hálftíma þá nær hann laxinum inn. Þetta er það sem Trump gerir. Hann setur öngulinn í, kemur með einhverja breiða yfirlýsingu og það bara fólki bregður við, það trillist af, þetta er svo mikil árás á status quo-ið á það stöðu sem ríkir og hvernig málin eru og síðan gefur hann eftir, tekur inn, þannig að þetta er hluti af, hann er að ræða ennþá við Kanada þeir verði 51. ríkið og nú er Mark Carney að koma til hans í Washington í heimsókn og þá er hann búin að tilkynna í blöðum, hann ætla að ræða við hann líkum það atrið að Kanadabúar verði og Kanadamenn eru æfir yfir þessu að leggja dröga því að Kanada verði ekki lengur sjálfstætt ríki. Trump eyðilagði með þessu fyrirsjáanlegan stórsigur íhaldsmanna í Kanada. Já, en þetta er þessi aðferðafræði laxveiðimannsins sem Trump er að iðka, ekkert annað. Þetta er bara samningatækni, hvernig þú hefur samskipti, hvernig þú kemur þínu fram. Og það sem hann ætlar að ná fram er að hækka tolla? Hann ætlar að ná fram betri störfum, hærri launum. Það er það sem hann ætlar að ná fram. Hann notar tæki eins og tolla til að ná sínu markmiðum og Ravi Batra var búin að benda á að þetta er leiðin að því marki. Eitt í þessu sem að þú kannast við að stundu gerist það að saman hvert vandamál er, lausnir eru tollar. Við erum búin að fara yfir stórkostlega vandamál sem Bandaríkin eru í og bara eiginlega okkar heimsluti út af efnahagsstjórn síðustu 40-50 ára. Af hverju ætti ég að trúa því að það væri að lausnin væri svona einföld? Þú bara hækka tolla
að þá munu störfin koma aftur og Ameríka verður great again. Af hverju? Já. Sko, þegar ég var að skrifa þessa bók, eða tíðana, og fyrirgjöðu, ég þýttana, ég skrifaði hann ekki, Ravi Batra skrifaði hann, að þá ég skrifa formúla og kaplaði Ísland, Íslands efnahagslíf og hvaða ávinning af þessum hugmyndum fyrir okkur. En þá var ég að ræða við mjög góðan hagfræðing í Svíþjóð sem uppalega frá Austurríki, Emil Ems, doktor Emil Ems, og hann hefur kynnt sér þessar kenningar Ravi Batra og hann bara af þessum hefðbundna hagfræði heimi, hann var yfir hagfræðingur hjá ESB í framkvæmdastofnun ESB í Brussel í áratugi. Ég kynntist honum þegar ég starfaði með honum hjá EFTA, hagfræðideild EFTA í den. Og hann sagði tvennt sem mér þótt svolítið skemmtilegt. Hann sagði að það tvennt sem vekur athygli mína hversu einföld þessi lausn og hitt að hún hefur verið fyrir framan augun á okkur allan tíman. Og svo ég með aðra vísun í hann á baklið bókarinnar, þú getur sýnt það kannski, að þá sagði hann við mig yfir hádegisverð að Batra skrifar eins og Keynes ef hann var enn á lífi. Og ég spurði Emil, má ég setja þetta á bókina? Og hann sagði já og glotti, en þetta bara reyndin að Batra í rauninni ekki róttækar en það að hann að betrum bæta þessar hagfræðikenningar sem byggja stóru leyti á klassískri hagfræði og á keynesískri hagfræði. Hann kallar þetta klassi-keynesíska kerfið. Og þannig að bara stóru mistökin hafi verið hugmyndir að lægri tollar myndu auka virkni heimshagkerfisins, þannig að þeir myndu framleiða sem væru bestir í því. Að það hafi, að því að þú segist að starfa hjá EFTA, sem að hugmyndi var það að fríverslunarsamtök, það var að lækka tolla og þú ert að vitna í Emil Ems sem var yfir hagfræðingur ESB sem að snýst að lækka tolla. Nú ætlum ég að segja svolítið merkilegt og það það að útvistun starfa, hún aðalega að eiga sér stað milli ríkja sem eru með mjög ólíka tekjustöðu. Það eru hálaunaríki og láglaunaríki. Og það þar sem þetta, ef við ættum að nota halla, þar sem bara þú hallar og þú tekur tollana niður og þá bara flæða störfin til láglaunasvæðana. Og yfir tíma byggir þetta láglaunasvæðinu upp, heimshagvöxtur eykst. Það má ekki gleyma því að fríverslun leiðir til stækkandi markaða og meiri sérhæfingar, meiri framleiðni, þannig að þú framleiði meira og það aukin hagvöxtur. Fólk losnar úr fátækt, en það fyrst og fremst í þessum löndum. Já, en þegar þú með svipuð tekjustig eins og í Evrópu og Bandaríkjunum og í Japan og Kóreu, lönd sem eru búin að koma sér upp, Suður-Kóreu, þessi lönd sem eru búin að koma sér upp á svona okkar status, að þá fríverslun, þá leiðir hún ekki til þessar útvistunar í sama mæli. Jú, en samt það þannig að það hafi verið flutt störfi yfir til Austur-Evrópu og það ekki? Jú, en þar voru líka tekjur lægri. Fólkið sótt til þess að brjóta niður vinnumarkaðinn í vesturhlutunum. Já, en það hægt að tala 20 milljóna manna sem þarf að leiðrétta stöðu að þau eru í Evrópusambandinu. En í Kína þá ertu með samfélög sem eru margfölda stærð við Bandaríkin og lengi tekur sjórinn við í þeim málum. Þess vegna aðalvandinn að nýta tolla gagnvart svona risa láglaunasvæðum eins og Kína sem samt að verða miðlaunasvæði, það ekki lengur láglaunasvæði, að nota tolla gagnvart þeim til að geta byggt upp iðnaðarstörf. Síðan gagnvart Evrópuríkjum og eins og Ísland og öðrum að þá þarftu ekki að forða útvistun. Það getur orðið einhver smá út af sérhæfingu byggt á þeim náttúrulegu auðlindum sem svæði hafa, þeim náttúrulegu mannauði sem löndin ráði yfir, hversu áhættu sækindu eru eða hvað það en þá þarftu ekki eins háa tolla og þess vegna hugmyndin á Trump að setja 10 tolla sem svona eitthvað grunn á þannig lönd en hærri tolla á láglaunasvæði sem eru virkilega hættuleg fyrir Bandaríkin ef þeir ætla að byggja upp þessi störf. Og þennan mun þurfum við að hafa í huga þegar við ræðum þessa tolla Trump að þeir eiga við á ólíkan hátt hvort löndin eru láglaunaríki eða hálaunaríki.
Eins og sást í frægum blaðamannafundi þess þarna í Rósagarðinum. Þannig að ég held að Trump styðji fríverslun ef hún sanngjörn, hann kallar þetta free and fair trade og þannig að ég held að við þurfum ekki að fara að hafa áhyggjur af því að heimurinn fara að draga sig í einhver lítil afmörkuð svæði, í hagfræðar heitir það autarky, þegar þú ert með engin utanríkisviðskipti. En það því alveg hörmuleg niðurstaða ef að þannig ástand myndaðist og ég held að Trump sé meðvitaður það og Ravi Batra ekki að mæla með því heldur. Hann segir bara að þú þarft að byggja upp iðnstörf, passa þau glatist ekki, að þá allt í lagi. En síðan getur haft fríverslun fyrir umfram framleiðslu, surplus, sem sagt fyrir þann fisk sem við borðum ekki, getum við fluttan út. Norðmenn fyrir þá olíu sem þeir nota ekki sjálfur, það getur fluttan út og þar fram til göttum en við þurfum ekki að hafa áhyggjur af því að þetta sé árás á fríverslun svo lengi sem hún sanngjörn og það allir búa við svona svipað ástand. Þannig að þetta fyrst og fremst frjálsviðskipti svona innan einhverja gæsalappa með auðlindir en hafna því að það sé að flytja eyrnapinna verksmiðuna sem var í Pennsylvania til Bangladesh. Já. Og til þess að flytja eyrnapinnan svo aftur tilbaka. Já, nei, ég hugsa sko að það bara sá tilflutningur af störfum, útvistun af störfum, hann skaðlegur efnahag ríkjana sem opna fyrir það. Sko, ég veit nú ekki alveg hvort ég skilji þig fullkomlega, en bara ef lítum á það sem hefur gerst í Asíu, eitt fjölmennasta svæði heims og á eftir að verða dóminerandi í heiminum á þessar öld. Að þar ertu með tekjustig sem mun lægra víðast hvar. En samt ertu komið með það öfluga framleiðslustarfsemi, öfluga innþekkingu og annað, að þeir geta framleitt fyrir sjálfa sig og aðrar þjóðir á svipuðu tekjustigi. Og ég held að það verði, sko, þegar þó að Trump sé að draga úr þessar útvistun til þessar ríkja, þá takmarkar það í sjálfu sér ekki getu þeirra til að halda áfram með hagvöxt og velferð og ánægju sinna borgara. Ég held að það sé mikilvægt að hafa það líka í huga. Ef þau finna önnur lönd til þess að segja, maður sér þetta svo sem þegar maður í Afríku, þú sér það engar vörur í Afríku nema sem eru frá Kína. Nei, það sko... Það enginn með vestuveldin ekki að flytja vörur til Afríku. Þráinn Eggertsson, hann fjallaði heilmikið var frumkvöðl í að lýsa stofnanahagkerfi, institutional economics, og institutional economics hefur að gera með sko alls konar eignaréttin, veðkröfur, þekkingu, ríkiskerfið, reglurnar og allt þetta, að það þarf einhvern veginn að byggja það betur upp í Afríku. Það hefur einhvern veginn gengið forgörðum. Nýlendutíminn skilaði sér ekki nógu vel í einhverju svona góðu stofnanakerfi og ég held að það sé einhver lausn sem þarf að vinna í Afríku til að hún taki betur við sér efnahagslega. Trump stjórnmálamaður og hann þarf að viðhalda fylgi sínu. Það mjög snjall stjórnmálamaður. Ég held að fólk átt sig ekki á því að þó hann trufli sko alla sem skilja hann ekki, að þá hann með mjög tryggt bakland. Já, hann þótt hann sé nú verið að benda það núna því að hann var að klára það fyrstu 100 dagana að það engin forseti sem hefur mælst með minni stuðning þjóðurinnar eftir 100 daga heldur en hann, að þá hann samt sko mun hærri heldur en evrópski stjórnmálamenn eiga við að venjast. Hann með 100% stuðning frá stuðningsmönnum sínum. En hann með eitthvað svona 40 plus stuðning sína landsmanna sem að ég held að Keir Starmer eitthvað þar í 26 og eitthvað lira, þannig að hann hefur stuðning. En við erum búin að fara yfir nokkur atriði sem hann með svona Milley línuna, hardcore nýfrjálshyggju sem að draga úr ríkisvaldinu og ríkisstörfum og öðru slíku. Hann íhaldsmaður í svona persónulegu málum og þarf að viðhalda þeim hópi sem að komi við til repúblikaflokkina í tíma kannski Ronald Reagan, það sem svona kristilegur þráður þar og líka tengt ágreiningin í Bandaríkjunum það sem svolítið svona stríð á milli hinna dreifðari byggða, menningarstríð og borgana sem eru átök sem eru raunveruleg, það sem að klofna á milli. Já, þeir sem fundur sér farveg í þjónustörfum eins og fjármálaeiðinaði, tækniðinaði, þeir blómstruðu. Þannig að þeir voru aðallega í þessum stórborgum og þeir skilja ekki Trump. Já.
Þannig að hann er þar. Hann er líka með svona breytingar á eins og ég var að koma að, þar sem hann er að vill segja akademínu til, hann vill segja fjölmiðlum til, hann vill hafa að þessi kerfi sem áður voru svona, þessi valddreifing sem í samfélaginu og hann hefur skipað inn í Hæstarétt þá sem eru sammálunum. En það eldgamalt. Roosevelt forseti gerði þetta eftir seinna stríð. Hann var að reyna að fjölga sko í Hæstarétti, hann gerði það. Já. Til að hótaði ég ekki. Já, hvort það var. En þannig að þetta er svona... Já, þetta eru átök sem eru, en hann er, og svo er hann með þetta með sambandið tollana. Tollanir eru bara hluti af þessum svona matselli sem að hann er að vinna með. Og þú ert mjög, eins og við heyrum, þú ert hrifinn af þessari stefnu að ná störfunum aftur tilbaka með tollum og telur það að veri bara að aðrir ættu að fara taka nótis af því. Já, Bandaríkin eru allt annað hagkerfi en okkar. Já. Við erum með á allt öðrum stað. Við erum með hugverkastarfsemi og það nægir okkur, við erum með góða fjármálastarfsemi, það nægir okkur. Við erum með auðlindirnar, orkuvinnsluna og sjávarútveginn. Við erum mjög vel staðsett hagkerfi sem hefur orðið minna fyrir þessum áhrifum en Bandaríkin. Og þannig að ég skil það sem er að gerast í Bandaríkjunum. Ég tel að það muni virka vegna þess að ég er búin að horfa upp á þessa þróun í 45 ár. Ef hann nærði í gegn, það er ekki alveg komið. Já, en ég held að hann sé að hafa þannig áhrif að þetta muni skila sér inn með breytingum. Ég meina það, en eins og margir hafa bent á í grein í Mokkanum í morgun, þá var talað að Theodore Roosevelt hafði sagt sko að okkur tekst ekki allt sem við ætlum að gera, en þeir sem reyna að þeir þó hafa gert eitthvað. Já. Ekki hinnir sem þóringu. Eins og Cæsar, þótt að hann hafi verið... Hann var mistækur líka og umdeildur. Og drepinn af auðvaldinu sem hann safnaði kringum sig. Kannski kemur að því að Trump segir þú líka Elon vinnu minn, bróðu minn. Ég er bara að benda á að hann er að ná fram svona, það er ekki gefið að þú ert fylgjandi herri tollum, að þú sért íhaldsmaður í svona persónulegum málum, að þú viljir að auka miðstýrt vald forsetaembættisins eða þú sért fylgjandi því að brjóta niður starfsemi ríkisins eða fækka opinberum starfsmönnum. Þetta hangir ekki saman. Þú gætir verið fylgjandi tollum en verið með þá stefnu að auka opinbert heilbrigðiskerfi. Þú gætir verið með fylgjandi tollum og verið frjálslyndur í persónulegum málum. Þú gætir verið fylgjandi tollum og verið fylgjandi valddreifingu í samfélaginu. Kristrún Frostadóttir, hún náttúrulega fyrstu málum sem hún sett á dagskrá var einhver tiltekt í ríkisbúskapnum. En hún gengur ekki eins langt á Trump, en það er hún félagslega sinnuð. En Trump er að taka á einhverju kerfi sem enginn hefur raunverulega kannað. Það er framlag Musk eins og ég skilða. Hann er að nota sína tækniþekkingu til að gera greiningu á öllum þessum gögnum ríkisreksturinn, útgjöld ríkissjóðs. Ég starfaði nú sem skrifstofustjóri á efnahagsskrifstofu fjármálaráðuneytisins fyrir hrun. Og þar sá ég til dæmis fjárlaga skrifstofuna og hennar vinnu og hún var gríðarlega þung. Þetta er alveg ótal útgjaldaliðir sem þarf að stjórna og framreikna og annað í öllum fjárlögum. Og ég held að þeir séu með ennþá meira kerfi heldur en við og stærra og það er verið að fara í gegnum þetta og endurskoða þetta og ég held að það sé allt í lagi sjálfu sér. Hvað sem kemur út, þeir mun ekkert geta skorið niður almanna tryggingar, það kerfið er alveg heilagt fyrir Bandaríkjamönnum eins og okkur. Og trúir því sem að Musk er að segjast hafa fundið að hann væri fólk á Medicare sem að vera aldrei við nóga. Já. Ég er svo elsti hafi verið 400 ára. Já, ég bara las það eins og þú, ég veit ekki hvað er bak við. Ég er að spyrja þess vegna þess að þú leggur mikla áherslu á tollana. Ég sé það sem lausn. En eins og ég útskýri þá er það ekki lausn til að loka á fríverslun, heldur bara að leiðrétta ýmsa galla í henni. Sem verður að gera. Ég held það. Fara illa fyrir Bandaríkjunum. Svo ég tali svona kannski eins og gamall vinstrimaður, þó ég sé það ekki. Þetta er söguleg nauðsyn. Og þú ert að segja að það sem að Trump er að boða núna, að með því að orða þetta og með því að setja þetta í gang, að þá sé líkur á því að þetta muni að verða frekar móta efnastefnu okkar á næstu áratugum. Við þurfum bara aðla okkur að henni. Allavega meiri líkur heldur en var fyrir 10 árum. Já.
og hann búinn að opna þetta, hvort sem hann nærði að koma því í gegn eða ekki. En það sem ég hef tekið svolítið mikið eftir, að fólk sem skilur ekki Trump, það bregst við af reiði, fordæmingu, að dæma mannin og kannski verða, það einhver töf á því að óskonu til hamingju með að vera kjörin að forsetanum eða eitthvað svoleiðis. Þetta eru mistök sem megi ekki eiga sér stað í okkar stjórnsýslu. Við þurfum að koma fram við Bandaríkjamenn að fullri virðingu hver sem forseti, hvað sem hann að gera og reyna að skilja það sem á baki býr. Það má ekki bara gefa sér að maðurinn sé fauti og sé bara heimskur og sé bara að gera eitthvað og þetta sé bara, það verði allt bara í rugli eftir þetta. Vissulega gerði hann svo mikið og var með svo mikið af laxveiðistöngum úti og var að kippa í svo marga laxa að það varð allt brjálað tíma, en ég held að sé að ganga niður og en við þurfum í okkar stjórnkerfi þarf að bregðast við að skynsemi, að þolinmæði og skilningi gagnvart því sem er að gerast þarna. Ég hefði getað bætt við utanríkisstefnuna hans, hvernig hann í Gaza eða Grænlandi. Það náttúrulega bara mannlegur harmleikur en við þurfum líka að gæta að verða ekki of einhliða í okkar afstöðu til þessara mála. Þetta eru aldagömmul deila og Arabaríkin hafa neitað að viðurkenna þessa tveggjaríkja leið 1947 á Sameinuðu þjóðunum og dróðu sig úr og greiddu atkvæða móti því að þessi leið var í farin og hafa síðan unnið að því og óbeint sérstaklega þau sem eru á valdi klerkastjórnarana í Íran að eyðileggja Ísraelsríki og skapa þessan harmleik sem í gangi þarna. Og þetta náttúrulega siðakerfi sem Arabaríkin hafi skapað harmleikin? Nei, þetta gyðingarnir, þeir náttúrulega voru að koma úr hörmungum seinni heimsstyrjaldar. Þeir núna sjá sér leikaborði að ráða sínum öllugum sjálfir, en þeir eru í stöðugu stríði við nágrannar sína, sérstaklega Íran og lausnin við þurfum að líta svolítið til þeirra sjónarmiða líka, við mögum ekki bara segja að þeir séu stríðsglæpamenn. Ég ætla ekki að fjalla utanríkismáli, ég nefndi þetta sem dæmi bara að margt sem að Trump hefur sagt, hann ætlaði að leysa, koma frið í Úkraínu og í Miðausturlöndum, en það ekki gengið eftir. Hann að vinna í því. Herðu, Þorsteinn Þorgeirsson, hagfræðingur, takk fyrir að koma hérna. Fyrstur og komst hingað þá hafði ég þann formál á að ég hafði spurt hagfræðinga að því hvort ég geti fundið eitthvað sem að geti réttlætt eða talað fyrir tollastefnu Trump. Og þá sögðu hagfræðingar mér að gangiði vel, þú munt ekki finna neitt, en þú ert komið hingað og gert það vel. Já, og útskýringin í þessari bók, Þjóðhagfræði almennra skynsemi eftir Ravi Batra. Farið út í búð og tryggið ykkur. Já, við heyrðum Gunnar Smár ræða við Þorstein Þorgeirsson hagfræðing og við höldum okkur eiginlega við Donald Trump því miður eða Bandaríkin því að í næsta spjalli þá ræðum við Eyjólf Eyvindsson tónlistarmann sem sérfróður fangelsismál og eiginlega öryggisfangelsið Seko í El Salvador og hann ræðir við Maríu Lilju þessa svona hræðilegu herferð sem í gangi þarna að senda hundruði ólöglegra innflytjenda sem eru kallaðir svo í þetta öryggisfangelsi. Þannig að þetta nú svona, þetta er ekki beint svona lýðræðisleg aðgerð hjá Trump. Nei, þetta eru svona búðir og þetta orðið algengara. Bretarnir ætla nú að senda innflytjendur til Uganda, eða Rwanda, ég man ekki hvað það var. Og svo eru Bandaríkjamenn náttúrulega með Guantanamo-mobi, þetta víða gert, en Eyjólfur César A. Hann sérfróður Mið-Ameríku og Suður-Ameríku. Gaman að fá hann til þess að útskýra fyrir okkur þetta fangelsi og stöðuna í El Salvador. Já, og við heyrum, hann líka með skemmtilegt hip-hop varp hérna á samstöðinni, en hérna er hann svona að spöglari í alvarlegri málum. Eyjólfur Eyvindsson tónlistarmaður ræðir við Maríu Lilju. Gjörðu svo vel. Komið sæl og velkomin eftir að Rauðaborðinu. Ég heiti María Lilja og hjá mér Eyjólfur Eyvindsson. Vertu velkomin. Sælblessuð.
Donald Trump, forseti Bandaríkjanna, hann fór að efast rétt Bandaríkjamanna á réttlátri málsmeðferð í viðtali sem að birtist í hérlendum miðlum allavega í morgun. Hann hefur náttúrulega sendt hundruði innan gæsaleppa ólöglegra innflytjenda í fangelsi, öryggisfangelsi í El Salvador, kallað Sikot. Og þessi orð, þau benda til þess að hann ætli aldeilis að fara að gefa í. Getur þú sagt okkur aðeins kannski bara, hvað þetta fangelsi, til að byrja með? Já, við getum byrjað á því. Það CECOT eitt stærsta fangelsi í heiminum. Það frekar nýtt að nálinni og fólk getur farið inn og bara við glöggva sig á því hvað Amnesty International segir eða Human Rights Watch. Þá þetta sem sagt skammstöfunin sem sagt Centro Penitenciario para el Terrorismo. Þetta sem sagt þetta heiti skammstöfunin þetta á spænsku því að í El Salvador náttúrulega spænska. Fangelsi eða hýsing fyrir hryðjuverkamenn. Og rúmar, þegar þetta byggt, þetta var tekið í notkun fyrir 1,5 ári síðan eða eitthvað svoleiðis, í snemma ás 23. Já, það var 2 ár síðan, eitthvað svoleiðis. Og þegar það var reiknað með að gæti hýst 20.000 fanga, eða hryðjuverkamenn eins og þetta fer með sér. Og hryðjuverkamenn eru í þessu tilliti gengja meðlimir eða þeir sem að fremja hættulega glæpi í þessum gengjastriðum, hvað M13 og hitt. Barri á 18, já. Það þegar þetta síðan þetta opnað þá 20.000 en svo segja 40.000. Og það eru þarna 15.000 fyrir, það þarf svolítið að skoða sögu El Salvador til að skilja nákvæmlega hvers vegna þeir kalla þetta hryðjuverkamenn. Það sama og gerist hjá forseta Ekvador sem að núna sem sagt talað að hafa verið valdarán eða kosningasvindl. En þar sem sagt í baráttunni við sem sagt stríði gegn glæpum eins og náttúrulega kemur einhvers staðar frá Bandaríkjunum sennilega stríði gegn eiturlífum frá Nixon og svo stríði gegn glæpum og svo framvegis, alltaf stríð. Að það þetta var ekki glæpmenn, heldur væri hryðjuverkamenn. Og það gerist bandaríska heimsveldið hefur lengi haft mikla hagsmuni í Mið-Ameríku og Ameríku allri. Þetta einlega þeirra bakgarður. Og kannski eru einhver ennþá að klóra sér í hausnum og segja bara að Trump er hræðilegur og bæta var miklu betri og það allt saman. Ef að utanríkisstefna Bandaríkjanna sem heimsvaldastefna, ef hún skoðuð í samhengi sérstaklega við gagnvart Kúbu eða allri Ameríku, þá sjáum við að stefnan breytist aldrei. Það bara áherslu, það aðferðafræði, það alltaf sama. Ná í auðlindir og veikja stjórnir. Og það sem það hefur gert í El Salvador. Það var þar leppur og síðan kom upp skæruliðar sem sagt miðju og vinstri sem að það braust út borgarastríð 1980 og svo hreyfing svo ég farið með þetta rétt FMLN Farabundo Martí Nacional Liberation Front við blöndum menn í spænsku saman sem að lentu sem sagt fóru í uppreisn við það var valdarán og þau fóru í vopnaða baráttu við sem sagt herinn og í rauninni það sem að því að það er alveg vitað að Bandaríkin eru búin að styðja Salvador kannski ekki svo mikið nýlega reyndar þá borgar Trump stjórnin El Salvador 6 milljónir fyrir að hýsa þessa ólöglegu eða þess sem þeir segja glæpamenn þarna og þetta borgarastríð er eitt það viðbjóðslegasta blóðugasta sem að við heyrum af þessum heimsluta fyrir utan kannski í Nicaragua þar sem að voru sandinistar og eru ennþá sandinistar við völd og
þessu tengt að þá sko 1946 fljótlega eftir lok seinna heimsstyrjaldar að þá stofnað skóli í Panama. Bandaríski herinn og Bandaríkin stofnað skóla sem heitir School of the Americas eða Ameríkuskólinn. Og það núna búið að breyta nafninu og flytja hann þaðan sem hann var starfræktur í fleiri áratugi í Panama, bara rétt hjá þessu yfirráðasvæði við skurðinn til Bandaríkjanna og til Fort Benning í Georgíu held ég að sé. En þessi School of the Americas, eða Ameríkuskólinn, hann sem sagt þjálfaði og þegar hann hætti að starfa undir þessu nafni sem var þá 2000, eitthvað slúðist, þá voru búin að þjálfa og útskrifa 60.000 einstaklinga. Og hvað var kennt í þessum skóla? Jú, það var hvernig átt að berjast gegn óverðum eða hafa stjórnarfólki og svo það sem að mannréttindasamtök og aðrir hafa talað og dómstólar líka að það var að kenna sem sagt, þetta er svona eins og liðsforingjaskóli kennarinni, yfirreynslutækni, pyntingar bara hvernig á að vinna bug og allir í anstöðu við ráðandi öfl í landinu sko. Og það gerist í þessu borgarastríði í El Salvador að það koma sem sagt bæði herinn, lögreglan og svo það sem hét Treasury Police, sem sagt fjármálalögreglan sem að stunduðu sem sagt rauninni bara sko ekki bara handtökur heldur bara þeir tóku fólk að lífi pyntuðu og tóku fólk að lífi og síðan voru dauðasveitir sem er talið og rök fyrir því að þær voru þjálfaðar í þessum School of the Americas. Dauðasveitina voru sem sagt bara kallmenn venjulega í óbreyttum borgarlegum klæðum, í ómerktum bílum með vopn og þeir fóru bara tóku fólk að lífi í hópum bændur aðalega og voru náttúrulega höttunum eftir skerliðum þau náðu þeim ekki þannig að það voru held ég eftir þetta borgarstríð það var ávallega 70.000 manns að þau dáið og svo miklu fleiri náttúrulega sem að voru annarkvort örkumleðir eða með áfallasettur öskun eftir að hafa verið pyntað og þeir voru líka sko jesúítaprestarnir og kirkjan þarna var stóð gegn þessu og þá voru þeir náttúrulega drepnir líka og það sem vakti athygli og það er upprunað þessum gengjum, þá kem ég að því að sko hvers konar ofbeldi þeir beittu það var sem sagt, það er eins og það verið ítundi meira og meiri sadisma að einu sinni tókuðu bara eins og í Nicaragua þar tókuðu fólk að lífi eða neyddu fólk til þess að vinna öðrum megin sem þóttu væntum og þeir neyddu því það voru skotnir en í El Salvador þá voru líkin sem sagt það var búið að marg misþyrma þeim nauðga öllum konum öllu kvenkyns og svo drepa fólkið og það var kenningin er svo að það sem að því að síðan kemur náttúrulega svona sannleiksnefnd og allt þetta þegar 1992 þegar þetta er búið en þessu líkur henni að því að herinn og það sem að sem sagt, Bandaríkin studdu í El Salvador gátu ekki sigrað skæruliðana og að það sko náttúrulega til að skapa ótta þannig að fólk myndi ekki sem sagt hjálpa skæruliðunum eða svoleiðis og þá náttúrulega gerist það sem gerist þegar er stríð eins og í Sýrlandi eða Afganistan eða eitthvað starra sem NATO hefur farið að þá flýr fólk náttúrulega fyrst flýr það innanlands nema það sem gerðist í 1980 til 1990 að það er rosalega flóttamannastraumur frá El Salvador til Kaliforníu til Bandaríkjanna og gengi vera til í samfélagi eða ekki ef við skoðum félagsfræðina þegar vera það sem fólkið jaðarsett og það hópa sér saman því það hefur styrkað því og þegar ekki eru tækifæri til menntunar annað þá er oft kannski bara eins og í þessu tilviki að ræna einhvern eða selja eiturlyf eða eitthvað svoleiðis og þannig að þessa hópamyndan hafa alltaf verið til sérstaklega þegar er minni áhersla á náttúrulega menntakerfi og heilbrigðiskerfi og bara fólk geti lifað eða lífi þannig að það verður fólksflótti frá El Salvador til Bandaríkjanna og þegar að fólkið þaðan sem kemur til Kaliforníu, til LA og hvar það nú var þá lendir það í rasisma að hálfu þá á það sér ekki plássa því þar eru það
það eru minnletta hópar eins og Mexikanar með sína gengjamenningu og þá urðu þau fyrir aðkasti frá þeim og þá voru þeir neðstir sko fyrir neðan bleiknefjana, blökkumennina, Mexikanana og svo El Salvador fólkið og ég hef séð heimildarmyndir til dæmis að er hérna þetta Mara Salvatrucha MS-13 og Barrio 18 sem 18. hverfi sem þessi tvö aðalgengi, það eru fullt af öðrum en minni þessi tvö sem verða til þarna af því að fólkið þurfti að verja sig en ofbeldi sem það var, því var beitt af frá þessum mexikansu gengismeðlum var kannski sprettnýfur eða hafnaboltakylfa en af því það var búið að eyðileggja náttúrulega, þau voru búin að upplifa sjálf og búið við svo mikil ótta í El Salvador og sjá hvernig þessar dauðasveitir störfuðu og sjá nunnum sem var búið að mistyrma og fólk sem að gera engum megin, þá náttúrulega fóru þau að svara á þessum þröskuldi af ofbeldi tilbaka og verða fljótt náttúrulega mest óttaðasta gengið og verða líka þá fara að koma þessi flúr í andlitið það einhver liti eitthvað sem að þegar mennur í fátækvarnir neittir í að ganga í gengin og það er þekkt að þeir taka sum og bara flúra þá í framann konur til dæmis líka og þá er fólk brennimert sko þannig að gengi verður stofnun sem er þótt að fólk reynir að flýja þá er það dregið inn í þannig að það er ekki eins og fólk hafi val sko endilega og þá byrjar Bandaríkin að senda einu sinni í viku þarna upp á 1990 að ein flugvél í hverju viku á alla miðvikudaga fólk tilbaka til El Salvador og gerði eitthvað samning við valdhafana þar þá og það veldur kringum sko upp á 2000 og svo kemur svona hægri stjórn sem að setur í kraft 2015 eða 16 það sem er kallað mano dura sem sagt bara með harðri hendi mano, sem sagt hendi eða hnefi dura, sem sagt bara í staðinn fyrir eins og ætti að vinna gegn gengjamyndun var sem sagt styrkja menntakerfið, styrkja heilbrigðiskerfið vinna með verkalýðsfélögum þannig að fólk þurfi ekki að vinna svona mikið fá mannsamandi laun og það er ekki þessi örvænting eða þrýstingur í þeirra samfélagi að nota óttan eða þú veist bara glæpi og annað af því að síðan það virkaði ekki og þá kemur Superman og Dura sem sagt ofursterka hendin og þá kom upp þetta með að bara fangelsa alla sem voru með flúr. Allir kallmenn voru ákveðinu hverfum sem í aðsett, eða voru með flúr, eitthvað stað þá voru fangelsaðir. Og þá verður til sem sagt að þessi FMLN, FMNL heitir þetta, Faramundo Martí National Liberation Front sem var þessi skærulegarnir sem varð stjórnmálafl, þeir lögðu niður vopn og gerðu stjórnmálafl 1992. Þeir og kirkjan og fleiri sem koma að og sem sagt fá gengi til að semja frið til þess að koma til móts að þetta voru alltaf bara orðin óvöld því að þegar herinn og þetta þú veist, þeir fara bara að handtaka einhvern eða skjóta einhvern eða eitthvað þannig að það var ekki eins og tölfræðin sem er eins og í Bandaríkjunum, það er alltaf að tala þú veist, já, það er 3% lægri tíðinni stólið úr bílum eða 3% lægri tíðinni vopnur rán, þetta er alltaf eitthvað svona, það var ekki að gera neitt fyrir það heldur. Þannig að það er þessi byltingarflokkur eða hreyfing sem er náttúrulega bara eins og vinstriflokkur í dag og svo gerist það að Nayib Bukele sem er nú forseti El Salvador, hann kemur fram á sjónarsviði, hann er rauninni bara rich kid, hann er bara úr sonur ríkrar fjölskyldu og kemur sér fyrst inn í þessa hreyfingu vinstri manna til þess að fá eitthvað vettvang af því hann
margininu flokki eða neitt, til að koma sér áfram og verða borgarstjóri í San Salvador sem höfuðborgin. Og sko, Salvador sjálfsagt ekkert mjög stórt, þetta eru eitthvað 22.000 ferkilometrar að búa hérna minna en 6 milljónir. Það eru mjög margir náttúrulega í Bandaríkjunum annars staðar. Og honum tekst það að verða hérna bæjarstjóri og þá stígur hann fram og segir já, nei, ég vil ekki vera í þessum vinstriflokki, þeir eru svo miklu marxistar en ég vinstri maður eða ískersista sem sagt vinstri sinni sem að hann skilgreinir þá sem sko á sinn hátt. Þannig að hann er strax sko ef það er ykkur sem segist vera vinstri maður og þá kannski er hann ekki að segja já, ég er vinstri maður en ég samt ekki, þú veist, svo kemur hann með, þú veist, það er Grayson sem ég hef fylgst með, Óskar León hefur gert innslögu þetta og þar er viðtöl úr fjölmiðlum, sem svo sjónvarpana það sem að Bukele er að segja frá þessu. Þannig að hann dregur sig frá þessu og svo byrtist hann svolítið svona eins og Macron gerði í Frakklandi, þannig að hann hafði ekki verið í pólitík Macron, þannig að bara hugulegu frakki, svoleiðis að segja, sem bara kemur inn á sviðið og fer að tala fyrir því að draga úr ofbeldinu og stoppa glæpina og annað og verður kosin fósiti. Ég kem að því síðan setna því það er blað eða fjölmiðill í El Salvador sem heitir El Faro eða Vitin og fólk getur flettið upp bara EL-bil, F-A-R-O. Þeir eru voru að gefa út frétt og upplýsingar það hvernig Bukele komst til valda. Og það er þegar að hann býður sem til fóseta. Að hann út af við segist alltaf að berast gegn þessum glæpum og þessum gengjum og gera landið örugt og eitthvað svona. Og verður svo fóseti og fljótlega eftir að þá er sett á neyðarlög og þau eru búin að vera núna í 3 ár. Og neyðarlög sem sagt staðið exception eða staðið emergency þýðirinni bara að stjórnarskráin sko réttindi borgarana eru eitthvað leyti ekki í sambandi og valdið sérst her lögreglan að hafa þannig að búið að vera núna í 2-3 ár. En Faro var að segja frá því að Bukele komst að með því að vinna með þessum Mara Salvatrucha og Barrio Átján gengjum það sem að hann gerðu samninga frambúða hans gerðu samninga við höfuðpöruna þeirra sem voru í fangelsum til bara rauninni eitthvað svona samning þeim í hag að þeir myndu þrýsta á fólk í sínum hverfum sem að kannski var líklegt til að kjósa ekki hann að kjósa hann bara, og nota þá bara þú veist hræðslu ótt að segja bara segðu fjölskylduninni það er eins gott fyrir að þau kjósi öll Bukele því annars þú veist við þurfum ekki að segja það. Það er sérst hann sem að kemur á þessu öryggisfangelsi sem að Donald Trump er núna farin að senda í stóru stíl. Hvað sko hann er farin að tala svo litið einmitt svona eins og það séu í herlög eða sérst í Bandaríkjunum Trump, að mannréttindi borgaranna séu þau getur nú stjórnarskrár var réttindi sé hægt að setja til hliðar vegna þess að hann þurfi að sópa upp þessu fólki og þetta er í rauninni ástæðan fyrir þessu að hann lítur á El Salvador sem einhvers konar og Venezuela sem hryðjuverka fólk. Það hefur verið sagt frá þessu fangelsaðis, ég meina þeir búaðum við hryllilegan aðbúnað. Þetta sko þeim hrúað þannig margum inn í mörg hundruð bara inn í eitthvað svona game sem er þá eitt klefi, það eru engar dýnur, engin lög, ekki neitt og þeir mega að fara út í hálftíma eitthvað svoleiðis á dag það sem er annarkvort biblíulestur eða þeir mega að teygja sig og maður velti svona svolítið fyrir sér að því að nú eru Bandaríkin að fara að senda þannig í stóru stíl að þeir virðist bara einhverja brúna kalla með tattoo. Hvað fylgdist eitthvað með þessu viðtali við Trump hann í morgun?
sko því að segja þá ég hættur að fylgjast bara með honum í rauninni því að mjög mikið af því sem að gerast þar sem segja og gera sín eitthvað annað, það rosalega mikið bara leikrit fyrir mér. Þú veist, við skulum ekki gleyma því að Trump náttúrulega var að leikja raunveruleika þætti, alveg svo Zelensky var að leikja raunveruleika þætti og þegar þeir eru að skammast þarna og J.D. Vance þarna, þetta er til að hleypa öllu upp, þannig að fólk var í uppnám og svo gera það eitthvað annað bak við tjöldin. Þannig nei, ég sá það ekki, en sko það eitt sem mjög mikilvægt, við skulum halda þetta að haga að þetta sé og þetta set-kott fangilsi, hryðjuverka manna geimslan, hvað ég vilja kalla þetta. Sko fólk getur lesið það inn á Amnesty International að sko það sem fyrsta sem við þurfum að setja spurningamerki við eða rauninni ekki spurningamerki því að eiginlega enginn af þeim sem hérna inni hefur farið fyrir rétt og það var áætlað að vera einhverjir 10, 12 eða 15.000 sem sagt allir gengismeðlimir sem sagt örugglega flestir aðeins það eða eru með þú veist MS-13 framan í sér flúra og eitthvað svona en það eru þannig að sko sektir þú veist uns sönnuðir og það allt saman þeir fara þarna og það líka það sem talað sko við getum séð það bara inn á Wikipedia maður slær inn C-O-T að virðist vera sem að þetta hafi verið bara byggt til þess að hýsa og bara koma þessum aðilum með þessum hóp út úr samfélaginu og aldrei tilbaka og ekki fyrir dómstól og ekki fyrir tala við lögfræðing og erfitt fyrir mannréttindasamtök og aðra eftirlitsaðila að fylgjast með hvað að gerast í fangelsinu en sko lýsingarnar hjá Amnesty og fleirum eru hryllilegar því að sko þeir eru með það var eitt frétt frá BBC sem talaði við eitt bandarískan sem var fangelsistjóri, bandarískan fangelsistjóri sem var við Rikers Island fangelsinu og hann sagði sko þetta gengi ekki upp að því að sko það áætlað á hverja mannesku í fangelsi þurfa að hafa eitthvað 2 fermetra lágmark en þeir eru með sko 0,6 fermetra á mann og föngunum eða fangarnir, við skulum bara kalla það bara fangar mingja menninir að því við vitum ekki hvort þeir eru segir eða saklausir. Og ég meina þó þið væru segir þá breytir að því ekki þeir eru manneskjur með mannréttindi sko. Þannig að þú veist það er líka það. Það er bara það sko. Þannig að þú veist það getur vel verið að þessi hræðilegi glæpmenn alltaf fyrir utan hver eru afleiðingarnir í samfélaginu sem gera það að þessum glæpmönnum en þá þarf alltaf að því annars getur við bara tekið réttarkerfið og hengt undir gluggann sko. Það skiptir það engu máli. Þannig að það er búið að sneiða það af þeim og þetta með það voru 253 núna fyrir 50 dögum síðan og það var ekki sko ættingjarnir í Venezuela eða fólkið, aðstandarnir þeir ná engu sambandi við þessa afkomendur eða vini eða bræður eða hvað hann var þeir er allt kallmenn í þessu fangelsi þannig að það var hérna fyrir 50 dögum 253 sem að Trump-stjórnin vildi meina væru meðlimir í gengi sem kallað er Tren de Aragua sem sagt Aragua-lestin sem er upphaflega gengi frá Venezuela sem að Venezuela 2023 náði endanlega að leysa upp þeir réðu yfir einu að fangelsi og meintir höfuðpaura sluppu og úr landi og þá er alveg svo í fyrir tíð Trump stjórnartíð að þá var DEA fíknefla deild eða hvað maður segir fíknó í Bandaríkjunum Drug Enforcement Agency kom með þá ásökun að Maduro sjálfur forseti Venezuela og Delcy Rodríguez var að forsetin að þau og eiginlega allir svona yfirmenn eins og yfir þinginu og stjórnarskrárþinginu að þeir væru að flytja eiturlyf og settu fé til höfuðs, ég veit hvort manst eftir þessu þetta var svona eins og svona í villta vestrinu, bara svona wanted dead or alive ég var rámlega eitthvað í því og svo var þeir sem myndu annarkvort ná að drepa eða handtaka Maduro fengið $30 milljónir þetta var eitthvað svona bara
bad hombre, þú veist, eitthvað svona John Wayne bara á sléttunni. Svona einfalt var þetta og þá á þessum tíma og svo líka í tíð Biden-stjórnarina þá reyndur innrásir í Venezuela. Þannig að þá kemur þetta bara, já, þessir Venezuela-búar sem eru náttúrulega bara vinnandi fólk í Bandaríkjunum því að það er búið að setja það fram og það eru náttúrulega Venezuela stjórnin og aðstandendun og fólk ekki bara Venezuela heldur líka Kúbanir og Mexikanar og alls konar fólk sem hefur flutt og sest að og fengið atvinnuleyfi. Af þessum 253 Venezuela-búum þá eru 87 ekki með dóma. Þeir hafa ekki verið handteknir eða dæmdir eða neitt. Og það skýtur skökku við að þeir sé allt innu allir af því þeir eru frá Venezuela þá er í þessu Aragua að lestar gengi, trendi Aragua. En það er afsökun til að senda þá á landi án dóms og laga, án þess að þeir fá að hitta lögfræðinga að vita nokkuð fyrir hvað er verið að senda á og til þetta við skulum bara kalla þetta það sem er Guantanamo-fangilsi í herstöðinni bandarísku Guantanamo sem að kannski fólk mann eftir og það er ennþá fangar þar síðan úr 11. september og það allt saman. Þetta er einhvers konar Guantanamo-styrum og fangarnir þeir eiga alltaf að vera á varbergi ef við svar ekki þegar kallað á þá þá eru teknir og þetta hef ég frá Amnesty International og fleiri mannréttindasamtökum að þá er verið að kæfa þá eða drekja þeim í ísvatni þegar þeir koma inn og við höfum séð þessar myndir þar sem verið að beygja þá framfyrir, þú veist að þeir eru krúnrakaðir þeir eru lítilækkaðir það talaði að bara eins og skepnur fangaverðirnir, þú veist, þeir eru með bara klafa, þeir eru með bara lambúsettu, það sést eiginlega ekkert í þá. Bara svona böðlar. Þeir eru bara böðlar, sadistar og þannig að eiginlega allir flesti þeir sitja. Þú veist, og ljósin er ekki slökkt þarna inni, þeir geta ekki lokað augunum og fara að sofa á kvöldin, þetta er bara svona þetta er bara pynting, endalaus. Búið til helvíti. Já. Þannig að þeir sitja þarna og svo er vitað að Amnesty og fleiri að tala að fólk er að deyja þarna inni en það fer ekki út fyrir múrana. Þannig að þeim er svona hrúað, maður hefur séð loftmyndir að þessu, það sem maður svona Já, varstu búin að sjá það? Já. Það var síðan, fólk vildi meina að þetta væri bara hrúa af dauðum föngum sem að annarkvort bara lifa við stöðun ótta eða kvíða eða illa meðferð deyja og svo, já, það var einn kenningin, ég náði ekki að sjá þetta og síðan var Google ekki búin að breyta þessu þannig að nú er ekki lengur að sjá það, En þetta, síðan Grayson, þessi Oscar León, sem þetta er endar á spænsku, en það er hægt að stilla YouTube þannig að þú getur fengið ensku, og fyrir þá sem ekki þekkja Grayson, þá mæli ég með því Max Blumenthal og fleiri, tekur viðtal við fréttamann konu rithöfund í dag Michelle Recinos sem að þetta er nýlegt, þetta er bara fyrir svona 2-3 vikur síðan það sem að hann spyr hann út í hvernig er ástandið í dag núna er þess búið að taka alla vondukallana og setja þá í vondukalla COD og hún sagði já, almenningur í þessum hverfum segir já, nú getum við panta pítsu og þú veist, það er svona rólegra en þeir sem greina þetta og þannig eru fjölmiðlar í El Salvador líka sem fjallum þetta, þeir segja að þetta sé tímasprengja. Þannig að það er ró en það er rosalega svona lognuð undan storminum. Spennu þrungin og svona, þú veist, tens, þetta er svona spennt einhvern veginn og síðan er það sem að hún ástæðan fyrir að tala við hana er að hún skrifaði bók svona eiginlega dæmisaga sem heitir Sustancia de Hígado eða livra, sem sagt Hígado og lifur, þetta er bara dæmisaga títill á íslensku myndi vera sem sagt efni úr lifurinni eða eitthvað slús Substance of liver og sem að er unni dæmisaga hvernig ástandið er í hennar heimalandi í El Salvador og hún var valin, bókin var valin á alþjóðlega bókamessu í Guatemala sem er næsta ríki við hliðina þar sem El Salvador var sérstaklega sem sagt boðið
og þegar þessi saga er lesin og þá var þetta að sjá, hún segir ekki nöfni svoleiðis, en þetta þú veist, það er þetta að sjá alveg svo George Orwell skrifaði Dýrabæ og þetta vísanirnar í raunveruleikann og þetta gekk svo langt að stjórnvöld í El Salvador, þau þrýstu, hún átti að fá velun, hún fekk velun hana. Þau þrýstu á sendinefndina frá El Salvador til sem var að fara á þessu ráðstefnu að afneita henni, að banna henni að vera með. Já. Þannig að það sem við erum í rauninni bara að horfa á og það sem er kannski óþægilegt við þetta, því að við vitum að þetta hefur auðvitað verið, það er ofboðsleg saga þarna baki, það sem er kannski svona óhugnilegast fyrir okkur sem erum hér á Íslandi er að núna er þessi bandaþjóð okkar farin með svona ofboðslega beinum hætti að nota þessi fasísku geymslupláss undir meinta óvini sína og í okkar eigin stjórnvöld, þau segja ekki neitt. Enginn segir neitt einhvern veginn og við veitum og ég veit og ég þekki fólk svona latínó uppruna sem býr í Bandaríkjunum sem er bara óbúslega rætt og af því að það getur bara verið gripið einmitt af óeinkennisklæddum mönnum sem að bara taka þau, pynta þau og henda þeim úr landi og inn í bara eitthvað svona geim. Já, koma þeim fram hjá líka eins og voru að taka eitthvað háskólaprófessóra erlenda eitthvað sem þú veist, hefðu tekið þátt í mótmælum stuðning við Palestínu. Það var eitt dæmi hérna með eina konu sem mann ekki hvað heitir en það fór víða og það var Chris Hedges held ég var að sjá viðtalið hann í einu hlaðvarpi blaðamaður og hann var að segja ég meina, ef þú horfir á þessi myndbönd, það koma einhverjir agentar eða aðilar ómertir, þeir sýna ekki skilríki, þeir eru í borgaralegum klæðum, í eitthvað skipti þá hafa þeir brotið bílrúðu til að ná í bara einhverjar mömmur að gera krakkana í fótboltaæfingu handtaka einhverjar mæðgur eða eitthvað. Og síðan kemur bara allt í einu, kom bara einhver hópur og svo bíll og svo er bara fólki hendin í bíl og þessi bíll eru ekki með númer og eitthvað og þau bara keyrir í burtu og svo var allt í einu manneskjan þessi háskólaprófessor eða hvað hún var elsku konan sem við vitum ekki hvað er að frétta nema að hún má koma til Louisiana. Varstu búin að heyra þessu? Því það er í Louisiana, ef þú ætlar að vera lögfræðingur einhverju Bandaríkjunum þá er sérstakt lögfræði próf fyrir Louisiana. Þetta er annað kerfi þannig að það sem að dómararnir til New York eða svona alríkisdómarar þeir ná ekki til þess og svo er þetta gerst svo hratt til að koma út. Það sem ég sé og það er það sem er óhugnilegt að það er verið að taka þetta er náttúrulega auðvaldið og byggir kerfið sitt náttúrulega á rasisma að það fólk er í flokkum og þú veist, við getum arrænt þessa því að þeir eru, þú veist, inferior, alveg svo svartir voru þrælar því þeir náttúrulega voru ekki manneskjur og eitthvað svoleiðis. Alveg svo frumbyggja Norður-Ameríku, stærsta þjóðamál í sögunni, það var náttúrulega bara skepnu þannig að þú veist, þeir voru bara veitir eins og hvert annað kvikfé. Að það er að gera þessa innflytjendur eða fólk sem bara er að koma þarna því að þú veist, það er að vonast til eftir betra lífi að það eru hættilegur einstaklingar. Og Chris Hedges sagði, þú skoðar þetta myndband af þessum háskólaprófessor og skoða síðan bara eins og gerist í Chile 1973 eftir að þeir drápu Allende og sem var bara svona sósíaldemókrata stjórn, vinstri stjórn og þeir komu með latrí og múrsteinin sem að þeir pröfuðu nýfrjálshyggjunni í fyrsta skipti og Hannes Holmsteinn var rosalega í skíjónum með það að þetta hefði verið frábært en Pinochet var alltaf herfóringja stjórn og fór fyrir henni og þeir fjöldi manns hurfu eða voru pyntuð eða kastaði sjóinu og þyrlum og svo framvegis. Þetta er nákvæmlega sama sena. Það er þetta á að heita ICE þarna. Já, einmitt. Immigration eitthvað einmitt en fólk er bara tekið úr að rauninni rænt og þetta er svo sem ekkit nýtt nema það sem við erum að sjá held ég og það sem að Ég held að alveglega sé svona meðverknin með bandarískum stjórnvöldum sem að að því að við erum svo auðvelt með að fordæma það sem gerist einmitt í El Salvador eða Venezuela eða hvernig sem það er. Já, það er svo fjarlægt. Það er svo fjarlægt en það er einmitt þetta að því að bandarísk stjórnvöld eru fyrir opnum tjöldum nú sem aldrei áður eru farin að nýta sér þennan vettfang og þá eru ekki eins og Guantanamo þar sem að þeir töldu sér allavega að hafa einhver heimildir fyrir því að tíðir einstaklingar sem voru sendir þangað hefðu einhver tengsl við hryðjuverkasamtök heldur eru þetta
bara venjulegt fólk sem bara úti með krakkana sína og það bara tekið og það látið hverfa og það sett inn í þennan game og það pintað og svo bara... Þetta bara mannrán í rauninni. Sko, það sem við erum að sjá... En ég verði að fá að stoppa þig og hleypa næsta efni að þeir eru mættir í stúdíóið. En við þurfum bara augljóslega að taka þetta samtal aftur síðar og bara sem fyrst. Þakka kærlega fyrir að koma til okkar í dag. Já, takk. Og tók ég við það meira hér handa við auglýsingar. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Eyjólfur Eyvindsson ræddi fangabúðir fyrir ólöglega innflytjendur. Við eiginlega höldum okkur við dálítið svona hræðilega atburði. Þú slóst á þráðinn til Kusai Ote sem hefur nú komið nokkur sinnum að rauðaborðinu. Gríðarlega skýr og gaman að ræða við hann og heyra hans svona skýringar á ástandinu á Gaza. En núna var hann staddur á Gaza. Já, hann hefur ekki komið til Palestínu lengi, ekki eftir að þessar síðustu hörmungar hófust og hann var svona að lýsa að ástandið miklu verra og miklu svona almennara, miklu meira ofbeldi sem að palestínumenn verða fyrir bara í daglegu lífi og fleiri sem að sýna þeim fyrirlitningu og ofbeldisöðun. Það var svakalega sláandi þegar þú spurður hann hvað myndi gerast ef hann færi að verja einhvern veginn út á götu fyrir áreiti og hvort að það var eins og svona þú talaði fyrir munn margra þegar þér datt ekki deila verja í hugun að hann yrði kannski handtekinn. En hann sagði bara á þess að hugsa nei, ég myndi ekki vera handtekinn, ég er bara skotin. Já. Ég talaði við hann þegar vopnahléð var sett á í janúar og þá var hann svo bjartsýnn. Þannig að mér langaði þess að heyra í honum aftur. Og mér finnst í þessum samtölum við hann að þá nærmaður svona betur svona tilfinningu palestínsku þjóðarinnar. Og þarna var hann eiginlega að tala að það væri óhjákvæmilegt að það yrði bara sprenging og ég held að við ættum að búast við því að ef að Ísraelsmenn fá að halda þessu áfram að myrða fólk, svelta og drepa að þá er óhjákvæmilegt að annað en að palestínumenn svari með einhverjum hætti. Ég held að það sem við ættum að búast við núna. Því að það er ekki hægt að gera ráð fyrir því að fólk bara láti myrða sig í hrönnum. Það eru dæmi það þegar það verður að útrýma frumbyggjum Norður-Ameríku. Og það voru alls konar svona hugmyndir þegar menn sá enga framtíð lengur að fóru menn í dans og fleira, það er svona ýmsar sögur þetta. En algengast að fólk bregst við með einhvern hætti. Ekki að gera uppreisn í gettóinu í Varsjá. Við getum nú bara rétt ímyndað okkur ef við segjum sem svo Íslendingar eða einhver hópar lendu í álíka. Það myndi nú líklega svara fyrir sig. Svara fyrir sig einhvern máta. Það var svona það sem ég hugsaði eftir þetta samtal að hlýtur eitthvað að fara að gerast. Nú talaði að Trump, hann er á leiðinni þarna og mögulega koma út úr því einhvern svona vopnali. Ég hef ekki nokkra trú á því. Það er ekki beint eins og maður sé orðinn vongóður vopnali í heiminn núna. Maður er ekki beint svona vongóður þessi vopnali. Þetta er orðið svolítið svona eins og bara einhver aprílgabb. En síður að Trump hafi getur til þess að voru margir sem einhvern veginn töluðs upp í það að hann geti komið á frið í Úkraínu og á Gaza öfugt við Biden og fleira. Ég held að það hafi verið eitthvað ótrúlega blekking. Það er hann öfl sem er á bakvið sem að hafa engan hag að stoppa þetta. Og mörg af þessum málum er bara óleysanlega. Þetta er komið út í óleysanlega deilur. En við erum með okkar fréttaritara á Gaza. Það er búið að vera útvarp Gaza og núna bara í marga mánuði eða ef ekki ár og núna er okkar fréttaritari á Gaza og Gunnar Smári ræðir við... Hann er í Jerúsalem, hann er ekki í Gaza. Já, í Jerúsalem, fyrir ekki. Þú ræðir, Gunnar Smári ræðir við Kusai Ote í Jerúsalem. Gjörðu svo vel. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins.
nú ætlum við að slá á þráðinn til Palestínu. Qusay O'Day, íslenskur palestínumaður, staddur í Jerúsalem. Komdu blessaður. Takk. Herðu, það hrikalega fréttir frá Gaza. Má ég spyrja þér svona, hvernig horfir þetta við þér? Já, þetta hrikalegt á Gaza. Ég hef náttúrulega ekkert nýtt á Gaza. Það búið að vera í 2 ár bráðum, svona 1,5 ár. Og ég hef ekki komið til Palestínu síðan stríðið byrjaði. Þjóðarmorðið byrjaði. Og ég í Jerúsalem, ég ekki á Gaza, en ástandið miklu hræðilegara heldur en ég bjóst við og ég fritt. Þetta eiginlega bara mjög skeri ástand hér. Já. En ég man að við rættum saman í janúar að þá var vopnahlé og ég man að þú varst mjög bjartsýnn þá og kom mér á óvart og ég eiginlega spurði þig aftur og aftur af hverju værirðu svona bjartsýnn. Þannig að þú hlýtur að vera svolítið dapur þegar að sú von slöknaði og raunverulega hryllingurinn heldur áfram og hann verður eiginlega bara verri. Já, ég var dapur þá líka. Já. Og ég var bjartsýnn og ég ennþá bjartsýnn og meðan við erum ennþá lífandi og það til eitthvað sem heitir Palestína eða Palestínumenn og baráttumenn þá ennþá von og það ekkert nema von sem við eigum og bjartsýni og von búin að vera eina vopni okkar í 77 ár. Þannig ég ennþá bjartsýn og ennþá dapur. En nú eru fréttir af því að það búið að kalla út aukalið hersins til þess að raunverulega ryðja Gaza norðan frá og hrekja fólki í suðureftir. Það virðist vera stefnan vera sú að fólk væri bara á flótta og enginn veit almennilega hvert. Hvað heldur að muni gerast á svona næstu vikum og mánuðum? Heldur að þetta sé raunin að Ísraelsher muni mæta með skriðdreka og stóran herafla einfaldlega til þess að hrekja Palestínumenn suður eftir Gaza? Þetta náttúrulega búið að vera þannig í 1,5 ár og heldur áfram. Þetta þýðir mjög mikið og þetta hræðilega fréttir og svona en nú spyr ég bara, hægt að gera meira heldur en það sem búið að vera að gerast? Þetta bara heldur áfram. Það er ekkert nýtt. Þeir eru búin að vera með skrýtrökum að reyna að komast inn eins mikið þau geta. Ég skil ekki svona pólitíki. Þetta er náttúrulega yfirlýsing meira heldur en eitthvað allt annað. Ég meina, þeir voru ekkert að bíða með þetta af því þeir voru svo góð og reyna að tefja þessu. Þeir eru búin að vera að reyna þetta í 1,5 ár allavega og það í rauninni ekkert nýtt sem að gerast og að fara að gerast. Ég meina það þjóðarmorð búin að vera þjóðarmorð í 1,5 ár og það var ekkert það er ekki búið að vera öðruvísi en núna og ekki neitt öðruvísi heldur en það sem þeir koma með núna. Já. En það ennþá sláandi sem mesta sláandi þú veist hvað alheimurinn þegir yfir þessu og gerir ekki neitt. Nei. Þannig ástandið þannig að það er svo vont að þó að segja versna þá sér við alla á því að það var svo vont fyrir þó svo að Ísraelsmenn boði einhverjar aðgerðir þá það eiginlega bitamunur ekki fjár eins og við getum sagt. Einmitt. Herðu en Þorgerður Katrín utanríkisráðherra að hún íslensk ríkisstjórn sendi frá sér yfirlýsingu ásamt nokkrum löndum, þetta 6 Evrópulöndum, þar sem að þessar aðgerðir voru svona fordæmdar og Ísraelsmenn hvattir til þess að hætta þessu. Finnst þér þetta hafa gildi? Þetta skref, en þetta bara minnan hænu skref. Þú veist, það ekki
Ísraelsmenn hvattir, þú veist, ég meina hvað skona hvatning þarf Ísraelsmenn? Þú veist, það ekki hvatning sem þarf að, þú veist, er ekki búið að fatta eða ekki búið að skilja það hvernig þau hugsa, hvernig þau gera, þú veist, það þarf ekki hvatning, þú veist, það allt of seint að hvetja þá til eitthvað, þú veist, það þarf refsi aðgerð, Ísrael þarf að finna fyrir því, þú veist, þeir hætta ekkert öðruvísi. Þannig að þetta einskis að reyna svona milda hjarta Netanyahu, að það ekki hægt að höfða til samvisku hans eða eitthvað slíkt, að það eina sem að dugar bara harðar aðgerðir á móti. Það eina sem gæti gert, þú veist, það náttúrulega erfitt að segja að Ísland geti gert eitthvað mikið, en þú veist, það eina sem við getum gert ekki bara fyrir Palestínumenn eða Gazabúar, heldur fyrir okkur samvisku, fyrir Íslandinga, þú veist, hvar erum við stödd og hvar viljum við standa? Það ekki, og það ekki bara Netanyahu, þú veist, hann ekki eini, þú veist, ég sé það út í götu hér, þetta Ísraela. Þetta ekki Netanyahu, þetta ekki ríkisstjórnin, þetta viðbjóður, þú veist, allsstaðar. Þú veist, kúin sem fólk býr í, þau geta ekki anda. Það erfitt að anda í þetta ástand. Þú ert að koma í fyrsta skipti eftir þjóðarmorðið hófst í Gaza, þú ert í Jerúsalem. Er ástandið núna öðruvísi þar heldur en síðast þú varst þarna og kannski á Vesturbakkanum? Er það öðruvísi núna heldur en fyrir síðast þegar þú komst? Já, ég held að veri alltaf, þú veist, bara eins, eða svona myndi vera bara eins, nema kannski aðeins verra. En þetta hefur ekki verið svona áður, þú veist, við hefum verið, þú veist, í gegnum alls konar stríð og árásum og intifada og allt saman. Þetta allt öðruvísi, það ekki hægt að líka þessu saman. Þetta þú veist, það bara einn lítil auli í Ísraeli getur bara að stjórna heila þjóð og getur enginn sagt neitt. Hvað áttu við að venjulegur Ísraelsmaður getur verið beitt Palestínumenn svona ofbeldið að kúgun bara á götumúndi? Ertu að vísa til þess? Já, ég að vísa til þess. Það bara alveg saman hvort það sé í umferðinni eða út í götu eða einhvern stofnun eða alveg saman hvert þú ferð. Það bara horft á þetta sem þú veist, hort á okkur sem ég veit ekki, það ekki einu sinni hægt að líka okkur við dýr þú veist, þetta ótrúlegt hvernig ástandi það svo þungt loft það svo mikill móði og ský bara á alla. Ég trúi ekki öðru heldur en þú veist, það fer að springja ennþá meira. Þú veist, það geti ekki endist svona lengi, þú veist, að fólk geti þola bara takmarkað. Þannig að það búið að opna raunverulega fyrir, það enga bremsur á því hvað svona venjulegur Ísraelsbúi, hvernig hann getur hegða sér gagnvart Palestínumönnum, hvernig hann getur útlistað hatur sitt og andúð, að það eins og hafi verið opnuð einhverja gáttir umfram það sem áður var. Það bara virðist vera ótakmarkað. Það bara alveg sama hvað þau gera það sem sýnast, þau sýna rétt andliti og rétt andliti hernámsins. Það eins og ég segi, þú veist, bara venjulegur Ísraeli getur bara kúa og stjórna og lamið og drepi jafnvel marga Palestínumenn án þess að blikka augun og það enga afleiðingar. Stundum rætt það sem helst gæti stoppað þetta væri það að ísraelska þjóðin eða meirihluti hennar myndi rísa upp og hafna stjórnarstefnunni. Heyrist það að þú hefur ekki mikla trú á því að slíkt geti gerst? Ég hef aldrei trúið þess, þú veist, það ekki til neitt sem heitir góður hernám og vondur hernám, þú veist,
þetta hernám og að veit þetta allir, þau veit það, þau eru hernám, ég meina þú getur ekkert verið, góður hernám. Það ekki, þetta byggt á húin aðra og það var aldrei neitt í boði í svoleiðis, en maður sá það ekki jafn mikið áður, það var einhvern veginn öðruvísi. En núna þetta bara alveg mjög skýrt, við eigum ekki rétt á að lífa og þau eiga þetta og það ekkert annað á milli. En það ekki líklegt að einhverju palestínumenn rísu upp og bregðist með ofbeldi á móti? Það ekki sagan? Þetta einu, ég sagði rétt á hana, þetta enda bara með springingu, og þá var ég að minna að fólk fær nóg, það einn að fá nóg og fara fólk getur ekki farið út á mótmæla, fólk getur ekki posta á Facebook, fólk getur ekki gert, getur ekki sagt, getur ekki rætt þetta við fólk og aðra. Það svo mikið kúgun að fólk varla að tala þjóðarmorð. Það svo hrætt og það endur ekki með góðu. Hvað gerist, segjum að palestínumaður posta á Facebook andmælum við þjóðarmorðinu? Hvað kemur fyrir þann mann? Það minnsta bara, hann horfinn bara inn í fangelsi í marga mánuði án dóma. Án þess að segja honum fyrir hvað og við veitum öll hvernig ástandið í fangelsi. Það engin matur, það bara sjúkdóm og það barsmiðar og það nánast daglega fólk að deyja í fangelsi. En ef að þú værir stattur bara úti í bakari og það var Ísraelsmaður að veitast að palestínufólki og þú myndir reyna að stoppa það, þú þá handtekinn? Nei, ég bara skotinn. Það bara svona einfalt, það bara, þú getur ekkert sagt, í dag, fólk ekki mótmæla einu sinni umferðarsekt, geta ekki rætt neitt við lögreglumenn eða neitt annað, bara stoppar og sektar eða kúar eða niðurleging og bara segir ekki neitt. Ef þú vogar bara að segja eitt orð, þá ertu bara skotið til bana. Það bara búið að gefa færi á okkur og það bara, svona ástandið hér. Og það ekki bara herinn eða lögreglan sem geti skotið, heldur geti það bara verið venjulegur borgari? Já, fyrir utan það ekki til neitt sem heitir venjulega borgari. Það herskylda þarna í Ísrael og fara allir í herinn. Og eru allir í herinn, þannig að 17 ára og eldri eru bara í rauninni hér. Það að vera að kalla varnarlið, það bara að kalla á þessi venjulega borgari. Þannig að ekkert, við getum ekki kalla á bara venjulegur borgari. Þau horfa á sig bara sem hermenn allan tíma. Það hefur alltaf verið. Þið að kalla eftir stuðningi frá, þetta stundum við kallað alþjóðasamfélagi, ég veit ekki hvað það stundum það bara eins og þessi Bandaríkin og vinir þeirra, en þið líka að kalla eftir stuðningi annara arabaþjóða. Hvað, það að skila sér einhverju eða upplifið þið að þið séu eiginlega skilin eftir ein í þessari stöðu? Ertu að meina palestínumenn eða? Já, palestínumenn. Já, við erum skilin á einn. Það eina okkar von eða eina, völd eða eitthvað sem að gera fyrir okkur í rauninni Hamas og svo Hútar í Jemen í dag. Allt hitt þýðir ekki neitt. Og það gerir ekki neitt og það hefur sannað það og ég veit ekki hvað alþjóðaheiminni að bíða eftir. Það búið að segja það og sanna. Það ekkert að stoppa það. Má ég spyrja þig, hvað langt síðan þú mistir svona trúna á það að alþjóðasamfélagið eða aðra þjóðir myndu koma og rísa upp? Eða ertu kannski ennþá með vonum að það muni gerast? Ég trú á fólki. Ég trú á fólki út allan heim og ég hef aldrei mist voni á þeim. Og það bara, það þarf greinilega meira af því. Það ekki nóg. Stjórnvöldin út allan heim ekkert að
er ekkert að fara og eftir ósk fólkiðs. Það ég hef fulla trú á fólki út allan heim og það hefur, þú veist, það sést alveg. En ég veit ekki hvað tekur til þess að ríkisstjórnin hér og þar myndi bregðast við. Ég misti, þú veist, ég hafði aldrei trú á þeim, en ég misti af restin af því sem ég hafði trú á bara strax í október 23, sérstaklega Íslands. En Náttúrulega þá hvernig viðbrögðin voru stjórnvöldum á sumleiti og fjölmiðlum við árás Hamas á Ísrael. Mistur þá trúna á því að Íslendingar gætu tekið svona rétta afstöðu til þess að meti hvað þarna var á ferðinni? Ekki Íslendingar, ég að tala ríkisstjórn. Já. Ég veit hvað þú meinar, en ég vil áreita á það. Þú veist, ég hef aldrei mist vona á fólki. Það það sést og það er eina okkar von. Og það þarf greinilega, þú veist, mörg ríkisstjórn að falla til þess að fá eitthvað almennilegt ríkisstjórn til að geta stutt mannréttindi. Nú máttu heyra það bæði á Kristrúnu og Þorgerði Katrínu að Ísland væri lítið og gæti ekki áorkað miklu, að það væri til einskis ef Íslendingar færu einir í einhverja þvingunar aðgerðir og annað slíkt. Hvernig metur þá afstöðu að eina leið Íslendingarna væru það að reyna að fá fleiri þjóðir í eitthvað svona bandalag, kannski gera eitthvað svona kompromi á leiðinni það hvernig yfirlýsingin og hún endar kannski með því að það bara verið að höfða til betri manns Ísraelsstjórnar. Hvað segir svona að Íslandi sé of lítið til þess að geta haft raunverulega áhrif á stöðumála? Við veitum öll að Íslandi það ekkert sem heitir of lítið, þú veist, við veitum öll að Íslandi lítil og þú veist, ekkert að fara stjórna Ísrael að stoppa þjóðarmorðið eða neitt slíkt, en það hefur áhrif og Íslandi ekkert lítil bara í dag. Íslandi búin að vera lítil alltaf og við höfum verið oft fyrstir sem Ísland að standa fyrir mannréttindi og við vorum ekki lítil þá. Við höfum alltaf sagt bara við erum lítil þjóð og við höfum samt mikill áhrif. Það gildir ennþá. Við ætlum að horfa að við erum svo lítil, þá ætti enginn að gera neitt. Það bara einn og einn ekki, það getur ekki gert. Ég meina mótmælendur og stuðningsfólk á Íslandi örugglega minnsta mótmælendur í heimi. Að það heyrist mjög hátt og skýrt og heyrist alla leið hingað. Og það hefur víst áhrif. Þessi afsökun að Ísland lítil, það bara, það bara til að fela sig bak við það, þetta ekki rétt og Ísland ekkert lítil í fyrsta skipti núna. Ísland hefur alltaf verið lítil og þetta ekki fyrsta skipti að Ísland, hefur ekkert stórkostlegar áhrif á eitthvað, en við höfum öll að gera allt sem við getum til að stoppa það og ekki bara fyrir Palestínumenn eða Gazabúar eða fyrir hina. Þetta bara líka fyrir okkur sem Íslendingar. Hvernig við ætlum að horfa á okkur seinna eða núna. Hvar ætlum við? Þessi óboðleg stað að standa hjá þegar Ísrael að svelta fólk á Gaza, börn og myrða það, að þessi óboðleg stað að standa aðgerðalaus hjá. Það ekkert boðlegt. Við getum ekki réttlætt að það seinna meir fyrir börnin okkar eða barnabörnin okkar við vorum svo lítil, við gátum ekkert gert. Við gátum ekkert slítið sambandi við morðingja. Þetta fyrir okkur fyrst og fremst. Þetta fyrir börnin okkar, hvar við ætlum að vera í,
með mannréttindi og réttlæti eða ekki. Og þarna er verið að beita hungri og öðrum slíkum aðgerðum sem að hafa hingað til verið talin vera óverjandi og að öllum bæri skylda til þess að stíga fram ef einhver reyndi það. Já, þetta er ekkit annað heldur útrýmingarbúðir og þú veist, það er ennþá að vera að segja bara já, þú veist, Hamas og 7. október og eitthvað það, þú veist, Hamas og 7. október, það er ekkert annað heldur en afleiðing hernámsins. Það er ekkert sem réttlætir það sem er að gerast núna og þvert á móti, þú veist, þetta 7. október er mjög réttlætanlegt með að við það hvernig hernámið er. Já, og það má búast við öðrum svona viðbrögðum meðal palestínumanna gegn því ofbeldi sem hefur ríkt síðan þá. Það er ekkert annað í boði, þú veist, það er eina sem Palestína getur gert er að berjast gegn hernámið. Og þú veist, það meikir ekkert annað sens að hvaða þjóð sem myndi berjast gegn hernámið. Og líta á þessi skyldu sína. Þetta er skylda sína. Skylda okkur á alla að berjast bara með hvaða hætti sem Þú veist, það má ekki láta svona líða. Hvar endar þetta? Herðu Kursæ, takk fyrir að taka síman hérna í Jerúsalem að leyfa okkur að slá á þráðinn frá Rauðaborðinu. Ertu á leiðinni til Íslands? Ekki alveg strax og það er partur af því að vera undir hernámi. Ég í svona óvissu ástand og að bíða eftir, alls konar. Okay. Herðu, gangið vel og þínu fólki og við heyrum síðar. Takk fyrir. Já, takk. Við höldum hérna áfram við Rauðaborðið að reyna að skilja þennan heim sem stundum óskiljanlegur, en við reynum, næsti kafli eftir augnablik. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Þarna heyrðum við Kursæ Óde í Jerúsalem ræða þjóðarmorðið á Gaza við Gunnar Smára. Við höldum okkur nú við þetta svæði og Laufey Líndal Ólafsdóttir ræddi við 3 konur ástandið á Gaza og þetta er mjög mikil það er mjög gaman að hlusta á þetta spjall. Þetta eru Guðný Gústafsdóttir, Júlía Björnsdóttir og Elinborg Angantýsdóttir. Þær hafa alla verið í virkum samskiptum við fólk og fjölskyldur sem búa við yfirstandandi þjóðarmorð og eru bara eiginlega að lýsa þessu, við komumst þarna svolítið næst eins og í samræðinu við Kursæ Óde. Þannig erum við að reyna að komast bara eiginlega næst upplifuninni á staðnum. Já, og þetta er allt konur sem að reyna að hafa millilausa fréttir frá Gaza því að það er ekki mikið að marka þær fréttir sem að kannski fjölmiðlarnir byrja okkur. Og kannski fókusun á þeim er líka á einhvern svona undarlegum stað. Því að það er í gangi þjóðarmorð sem við verðum að bregðast við hvert og eitt okkar og svo stjórnvöld. Það er náttúrulega gríðarlega mikilvægt einmitt að þá að leita sér upplýsinga beint frá þeim sem að upplifa ástandið. Mér er líka áhugavert samtala því að maður séð það svona á mótmælum sem hafa verið svona undanferðin er ekki vel á annað ár. Að það hefur mikið keyrt áfram af konum og svona mæðurum. Og mér finnst það áhugavert. Já. Akkur það er. Skulum hlusta á samtal Laufeyjar Líndal við Guðnýju Gústafsdóttur, Júlíu Björnsdóttur og Elinborgu Angantýsdóttur. Gjörðu þessu vel. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Já, komið sæl og verið velkomin aftur á Rauðaborðinu. Ég heiti Laufey Líndal Ólafsdóttir og við ætlum að fjalla Gaza. En til mín eru komnar 3 konur sem hafa verið í virkum samskiptum við fólkið á Gaza. Þannig að við ætlum svona að fá þær sögur beint í æð. En til mín eru komnar
Guðný Gústafsdóttir, Elínborg Angantýsdóttir og Júlía Björnsdóttir. Verið þið velkomnar. Takk fyrir. Og já, ég svona fékk þessa hugmynd að einmitt kalla ykkur að borðinu. Við vorum nú að koma af mótmælum sem að já, eru enn einn mótmælin fyrir Gaza og ég veiti ykkur með mér af því að ég vildi fá einmitt svona svolítið já, þessar sögur fólksins sem er bara í þessum átökum og ég veit að mörg okkar hafa fengið vinabeiðnir og skilaboð og þetta er eiginlega bara svo mikið að mann eiginlega fallast hendur. Ég hef sjálf verið bara í svona smá samskiptum við nokkra aðila en ég veit að þið eru búin að vera í mjög virkum samskiptum og eruð í jafnvel daglegum samskiptum við einhverja. Kannski byrja á þér, Guðný. Getur þú sagt mér eitthvað aðeins svona frá fólkinu sem þú ert í samskiptum við? Já, ég er í samskiptum við 30 manns og þetta fólk þetta eru flest fjölskyldufólk, barnafólk, líka mér telst til í fljótu bragði 3 sem eru barnlausir en samt hluti af stórfjölskyldu. Það er alltaf stórfjölskylda á bakvið hvern einstakling á Gaza. Og ég er búin að vera í miklum samskiptum í marga mánuði, við suma daglega, suma einu sinni í viku, en aldrei held ég sjaldnar heldur en einu sinni í viku. Og núna upp á síðkastið hafa samskiptin orðið tíðari, neyðin er náttúrulega orðin meiri, fólk þarf meira bara að tjá sig. Já. Og já. Einmitt. Og svona vita að þau eru ekki ein. Já, sem að skiptir öllu máli. Ég fekk einmitt skilaboð frá einum mjög kærum vini mínum sem heitir Jósef, hann er læknanemi, 26 ára gamall maður, hann skrifaði mér í nótt að hann var náttúrulega að segja mér frá harðnandi átökum og harðnandi hungursneið og allt það, en hann sagði það er ekki verst er þögnin. Sprengjurnar eru ekki vestar, hungrið er ekki vest, heldur þögnin og afskiptaleysi vestuvelda. Þannig að við nokkrar konur á Íslandi höfum verið að reyna að standa vaktina við að rjúfa þessa þögn og koma þeirra röddum og skilaboðum til skila. Já, ég sé að þú hefur verið mjög virkið að pósta ákallum frá fólkinu og þau eru náttúrulega flest með svona GoFundMe síður eða einhverjar svona sem er hægt að leggja inn, er það ekki? Jú, og það náttúrulega skiptir gríðarlega miklu máli og ég veit alveg raunveruleikin er þannig að þetta fólk sem á eins og okkur hér upp á Íslandi og þetta er orðið mjög þétt net kvenna, við erum nú marga kynnst í gegnum þessi samskipti okkar við fólkið. Já, orðið nýjustu bestu vinkonu Norðan Heiða, ég hef aldrei hitt hana, Kristín Bjarnadóttir, sem er margra manna maki og með marga tugi fjölskyldna sem hún er í samskiptum við, okkar fjölskyldur eru að lifa þetta út af okkur og okkar fjárframlögum. Það er bara þannig, það er ofboðslega mikið af fólki á Gaza sem hefur engan, sem er ekki með síma, er ekki með reikning og fólk er náttúrulega byrjað að deyja, við vitum það þurfa að minnst að kosti 100 börn dáin svo vita sé úr hungri, svelt í okkar boði, en okkar fólk á þennan möguleika til að lifa af og ég hef nú oft sagt það og ítrekkað og ætla að gera það aftur fyrst ég er nú komið með hljóðnema í andlitið að í öllum þjóðamorðum þá lifir fólk af, það hefur aldrei verið framkvæmt þjóðamorð þar sem ekki eru neinir eftirlifendur. Þannig að það sem við erum að gera, við erum að reyna að bjarga fólki á Gaza, við erum raunverulega að reyna að sjá til þess að það verði eftirlifendur standandi. Og ég ætla bara að fá að misnota þetta tækifæri og biðja fólk að styrkja. Og það er ekki nóg að gera það einu sinni í mánuði, núna er það þannig að það er bókstaflega fólk er að deila með sér heil fjölskylda einum osti á dag.
sem dæmi. Stundum eitthvað til á markanum, stundum ekkert til á markanum og það þurfa að koma fjárframlög reglulega. Já. Það sem eftir af þessari helfur. Já, og náttúrulega verðið á öllu orðið líka gríðarlega hátt. Já, bara algjörlega ótrúlegt, sko. Já. Þegar hún sendi okkur svona dæmi verð og íslenskt verð bliknar alveg í samanburði. Elínborg, vilt þú segja mér aðeins frá? Já, ég er búin að vera að fylgjast með fólkin á Gaza. Ég held að séu nokkra vikur. Ég hef ekki svona marga vini eins og Guðný og ég hugsa jafnvel að það hefur bara reynst mér of erfitt. Mér finnst þetta tilfinningarlega mjög erfitt en ég get ekki hugsað mér annað en að styðja við fólkið. Og ég á nokkra vini á Facebook, það eru aðalega 3 fjölskyldur sem að ég hef verið í daglegum samskiptum við og ein af þessum fjölskyldum hef ég tengst mjög sterkum tilfinningarlegum bandum. Það er kona sem að heitir Hanín, hún er á Facebook undir nafninu Sara, 31 árs gömul. Og hún ber ábyrgðina á þessari fjölskyldu. Og já, ég er eiginlega í alveg einstöku sambandi við hann og ber hana mjög fyrir brjósti og mér langar að segja frá því að ég finn að það er eins og, af því að við erum svo tengdar, ég er eitthvað haldreipi fyrir hana. Og við þessar íslensku konur sem erum í þessu, við erum haldreipi fyrir fólkið. Það gerðist eitt kvöldið að ég var að tala við hann í gegnum Messenger og þá fekk ég símtal þannig að ég tók það og það leit alltaf langur tími og hún eiginlega varð alveg miður sín af því að hún hélt að ég væri orðin svo leið á þessu og ég væri bara hætt að vera í samskiptum við hana og þá einhvern veginn skynjaði svo vel hvernig líðanin er og hvað þau eru ofboðslega ein og hvað þau treysta á okkur. En samt getum við ekki gert nærriði nóg. Við erum náttúrulega að reyna að afla, vera með hjálpa með þessar fjáraflanir og deila póstum og það kemur alltaf eitthvað inn en samt ekki nærriði nóg vegna þess að þau eru alltaf svöng. Börnin þau náttúrulega skilja þetta ekki alveg vel og eins og í hennar tilviki að þá er hún er mjög sterk og dugleg kona en hún er líka mjög viðkvæm og alveg óskaplega erfið. Og já, það er eitt sem ég langar líka að segja í sambandi við fjáraflanirnar. Mér langar svo þess að hvetja fólk sem er að horfa á hann þátt til þess að gefa. Það munar svo mikið hvert og eitt framlag og það þarf ekkert kannski endilega að vera ef að margir leggja saman, þá kemur það. En mér hefur fundið svona þegar ég er að deila að það er alltaf sama fólki sem er að gefa. Þannig að mér langar að nota þetta tækifæri og biðja það. Fólk getur alveg séð af eins og einni kaffihúsaferð eða jafnvel sumir eru bara ágætlega efnaðir og getur gefið bara kannski svolítið vel. Já, það er margt smátt gerir eitt stórt. Já, einmitt. Og svo, kannski eitt enn sem ég langar að segja að ég hef líka verið að gefa og svo einn daginn þá fór ég að skoða þetta og ég sá kannski verði ég aðeins að stoppa við. En það er svo erfitt að segja nei. Það er ofsalega erfitt að segja nei. Og ég reyna að gefa alltaf eitthvað. Já. Júlía, getur þú sagt mér eitthvað frá þeim fjölskyldum sem hefur verið í sambandi við? Ég er búin að vera í sambandi ég sem sagt á 29 vini á Gaza á Facebook. Já. Og ég er í mismiklu sambandi við þetta fólk, sumt fólk miklu minna sambandi. Og þetta er bara mjög krefjandi og mjög tilfinningarlega erfitt í rauninni, Já. Og ég hef nú svolítið svipaða sögu og það er að segja að ég hef búin að vera allmarga mánuði að fylgjast með þessu og allmarga mánuði með svona góða eða marga vini og
Þannig ég tek undir það sem hún að segja, hún Elín Borg, að við erum að hjálpa fólkinu og eins og hún Guðný segir líka, við erum svolítið góður hópur hér, bæði dálítið mikið hérna í Reykjavík og stór hópur á Akureyri líka sem tengist henni Kristínu Bjarnadóttur. Og við erum allar í þeim hópi, held ég. Já. Og ég veit ekki hvað þetta fólk væri statt ef að við værum ekki til staðar fyrir það. Já. En vafalaust þetta fólk líka og mér sýnist það líka með einhverja tengingu erlendis, sérst annar staðar. En maður, sko þetta fólk segir meira og minna ef það væri ekki fyrir ykkur íslensku konur, og þau segja sérstaklega íslensku konur, þá værum við ekki á lífi í dag. Já. Af því að það svo merkilegt að, já, til dæmis Kristín Bjarnadóttir er með mjög góða yfirsýn yfir þetta allt saman og hún hefur sagt mér að að þetta eru mestmegnis konur og þetta eru mjög mikið eldri konur og einhleypar konur, mjög mikið. Og það svona, finnst mér íhugunarefni og bara, ég velti því fyrir mér, hvað veldur? Hvar allt hitt fólki? Og mér finnst þetta mjög, sko, og meira segja þetta oft, sko, fólk sem á minni pening sem gefur og hinir sem eiga meiri pening þeir gefa ekki. Allavega vonandi auðvitað einhverjir af þeim, en já. En ég bara sem dæmi, sko, að ég var eitthvað að posta í nótt og þessi samskipti eins og þið eru að segja eru náttúrulega mjög mikið að við erum að deila sögum þeirra og við erum að mestmegnis er maður nú að reyna að skiptast á sérst í Messenger á Facebook að tala saman þar en ég var svona á leiðin í rúmið í nótt klukkanum 1:30 þá hringir góður vinur sem heitir Bilal Aburok og hann 7 barna faðir og hann líka, hann Bilal, hann svo stórkostlegur, sko, við erum náttúrulega allar vinkonur hans, hérna bæði fyrir sunnan og norðan. En hann sem sagt hringir í mig akkurat þarna, ég bara byrst afsökunar, ég bara klökkna svo oft þegar ég að tala þetta, af því þetta fer alveg djúpt inn í tilfinningarnar hjá manni. En hann sem hringir og hann á 7 börn, en hann auk þess að vera að hjálpa sinni fjölskyldu bara og halda og sjá, bara halda sér á lífi og sínum börnum, að þá finnst honum svo erfitt að horfa á allt fólkið í kringum sig sem að á erfiðara með að bjarga sér, sumir eiga ekki síma og get ekki verið í sambandi eða eru einhvern veginn ekki eins í stakk búnir til að verða sér út aðstoð. Þannig að hann eiginlega með 20 fjölskyldur á sínum herðum sem hann að aðstoða og þegar hann tók svo sérstaklega fram við mig í nótt að hann að fá jafnmikla upphæð og jafnvel minni upphæð en margir aðrir en nota bene hann að sjá þennan stóra hóp, þetta slagar hátt í 100 manns, 20 fjölskyldur með svo marga í hverju fjölskyldu og hérna og miða við það að hann kallar þetta Bilal Charity Team þessi hópur eða semst þetta úthald sem hann með og hérna hann sko að leggja áherslu á það að hann þarf hærri framlög og auðvitað þetta erfitt og ég búin að vera í þetta marga mánuði eins og Guðný og maður alltaf að reyna að leggja fram og hjálpa fólki en svo bara getur maður það ekki endalaust heldur þannig að við erum að reyna að fá fleiri í lið með okkur og með því að vera alltaf að posta þá erum við alltaf að vonast til þess að komi fleiri í hópin en mér finnst það bara svo dapurlegt hvað það lítið af fólki sem bætist við maður sér svo fánöfn bætast við og ég verð bara að tjá mig það líka að maður stundum að tala við vini sína og fólk svona sem að maður hittir í hópum kannski eða eitthvað. Mér finnst reyndar mjög erfitt að vera að tala þessi mál svona í einhverjum hópum og ég geri það mjög lítið en ef það ber eitthvað á góma þá reyni ég að nota tækifærið og segja frá og spyrja hvort ég gæti hugsað sér að og það var ein góð vinkona mín sem var svo ofboðslega yndislega hún lagði inn 50.000 á mig sem ég mátti deila
út og ég bara hvet fleiri til að gera slíkt í sama. Það má leggja inn á okkur og við getum deilt því út þar sem við sjáum að þörfin er. Og líka vil ég taka fram að það er svo margir sem hafa vantreyst þessum GoFundMe reikningum og það eru fleiri fyrirtæki eða fleiri svona reikningar, ég man ekki hvað þeir heita, en þeir eru öryggir og þetta fólk fær peningin og það eru svo margir sem segir, byrju, hvað færða peningin, hvað eru bankar, er ekki allt í rúst? En það eru hraðbankar, það er svo merkilegt að það þjóta alltaf upp hraðbankar og það er, sko, fólkið fær, við sem sagt gefum inn á þessa linka, þarna, hlekki sem að eru framlaga hlekkirnir og fólkið fær það strax, eða sko ég fylgi því alltaf eftir, ég segi alltaf í skilaboðum, ég var að leggja inn á þig og ég geri það anonymous, ekki með nafninu mínu því að leðu ég búin að gefa nafninu mitt, þá fæ ég beiðni frá svo ofboðslega mörgum í viðbót, af þeir eru svolítið að skoða hjá öðrum. En ég sem sagt læt þá alltaf vita, ég var að leggja inn á þig, það var klukkan þetta og kíkta á það hvort þú sér það. Og ég svo fæ ég alltaf skilaboð og þakkir. Og hérna, svo eftir kannski 2-3 daga þá er þetta komið þá er hægt að leysa þetta út, kannski 2 daga í hraðbanka. En svo vil ég taka annað fram líka að sko ég hef bara ekki kynnst yndislega fólki held ég á ævinni. Þau eru svo ótrúlega bara þau eru svo ljúf í framkomu, þau eru svo hæversk, það er allt eitthvað svo fallegt sem kemur frá þeim og það er svo merkilegt að það er ekkit kvart og kvein. Það er svo merkilegt með það. Og ég held bara að, já, maður er bara undrandi hvað fólkið er sko eitthvað svona stóísk ró yfir svo mörgum. Það bara er alveg ótrúlegt. En já, það er svo margt sem maður getur sagt um þetta. Já, þetta er. En hérna það sem hefur svolítið einkennt þessi hérna, já, svona Palestínu mótmælin og fleira er hvað það eru í yfirgnæfandi meirihluta eru hérna mæður sem að eru að hérna taka þátt í þessum mótmælum. Hérna er þetta eitthvað sem að þið kannast við, svona að tengja við sérstaklega mæðurnar á Gaza, að hérna sko það eru horfa upp á það með litlu börnin sín og hérna flýjandi undan sprengjuregninu og auðvitað eru mæður sem maður tengir mikið við en það eru samt sko oftast feðurnir sem eru í samskiptunum ef þeir eru á lífi þar að segja, náttúrulega mjög mikið af einstæðum af ekkjum einstæðum mæðurum sem að við erum í samskiptum við líka en það er náttúrulega ekkert nýtt að mæður sko beiti sér fyrir friði, að konur komi sér saman í hjálpastarfi og náttúrulega Íslandssagan og svo margt annað hefur sýnt það bara eins og bygging Landspítalans og ýmislegt annað sem að íslenskar konur hafa gert Kvenfélögin og allt það en ég ætla nú að nota þetta tækifæri til að hvetja íslenska kalla að koma í hópinn. Já. Það er hópur á það er hópur á Facebook. Já. Er það ekki? Það heitir bara styrkir og safnanir. Jú, eru margir hópar. Já, eru fleiri en einn, já. Og þetta er náttúrulega grasrótastarf, sko bókstaflegt grasrótastarf og þetta er dreifður hópur og við erum svona smá saman að kynnast fleiri og fleiri aðilar, aðalega konur en líka karlar sem eru í þessu starfi og það er hópur sem er að styrkja, það er hópur sem er að stendur fyrir mótmælum, sko, það er alls konar starfi í gangi. Já. Og sem að náttúrulega gerir þetta lifandi og kraftugt og skemmtilegt eins og allt sem kemur frá grasrótinni. Já, akkurat. Ég var bara að spá í hvar fólk getur fundið eða leitar að þessum hópum. Það eru safnanir og styrkir fyrir fólk á Palestínu. Já, það er eitt svoleiðis hópur sem er daldið virkur. Já, sem að svona þar sem eru bæði fólk frá Palestínu að posta beiðnum og Svo er það líka sko ef að maður pikkar út kannski einhver nöfn, ef maður kannast við einhver nöfn, eins og bara kannski nöfnin okkar eða eitthvað slíkt, að þá er hægt að sjá náttúrulega hverjir eru vinir manns, auðvitað ef maður opnar Facebookina, og þar kemur fram oft þessi palestínsku vinir. En líka þá kemur þetta aldrei mikið
sko íslenska fólki sem við erum í tengslum við og það er kannski hægt að fara daldið inn á fésbókina og fylgjast með því hvað við erum að gera, hverju við erum að pósta. Já. Og til dæmis hún Kristín Bjarnadóttir, Kristín S. Bjarnadóttir, hún sko nánast fyrst með fréttirnar. Já. Það svo merkilegt með það, hún alveg með puttan á púlsinum. Nei, hún langfyrst með fréttirnar, sko, allir fjölmiðlar á þessu landi með að bara skamma sín. Þeir mega svo skamma sín. Ég hvet fólk til þess að lesa fæslunarinn af Kristínar. Já, ég hef hafði samband við Kristínu en hún því miður gæti ekki verið með okkur í bauðin að vera með á Zoom. En hérna, hún því miður gæti ekki verið með okkur. Hún bókstaflega fyrst með fréttirnar, sko. Og líka að, ég segi bara í leiðinni að ég skil ekki hvernig fólk getur lokað augunum fyrir þessu, fyrir það fyrsta. Mér finnst það algjörlega óskiljanlegt. Og fólk að koma með afsakanir eins og eða afsakanir, auðvitað hefur hver og eitt sína skoðun og ég ber bara fulla virðingu fyrir því að sjálfsögðu. En sko, þetta eru lifandi manneskjur eins og við, með börnin sín, sem vilja börninu sínum allt það besta og framtíð fyrir börnin sín. Og hvernig getum við loka bara sem manneskjur sem bara haft sko mennskan í okkur og samlíðanin í okkur. Hvernig getum við sko stoppað og lokað augunum fyrir þessu. Bara, það óskiljanlegt alveg. Já, einmitt. En mér langar líka því að nú hefur náttúrulega verið að svolítið stigmagnast þetta ástand. Einmitt maður heldur alltaf að þetta geti ekki orðið verra og þá verður það verra. Núna til dæmis bara verið að skipulegar hreinsa út af svæðinu. Hafið þið tekið eftir svona einhverju aukningu í beiðnum eða svona... Gríðarlegri. Já, og meiri örvæntingu. Já. Fólk svo örvæntingafull núna að það hræðilegt. Að það bara sýna manni kannski skál með hveiti sem að sko rétt botnfylli á hveiti og það það eina sem það á í dag. Eða kannski örfáar, hvað ég að segja, bara... einn brauðhleifur sem einhver sýndi mér, ég man ekki lengur hver það var. Hann var miklaður, hann hreinsaði mikluna af og steikti brauðhleifin aftur. Og þetta var það sem þau höfðu fyrir daginn. Og það svo eru þarna unga börn. Við erum með nokkur nýfædd börn, 2 mánaða. Og nokkur á leiðinni. Og nokkur á leiðinni. Og mæðurna náttúrulega þurfa næringu til að geta láta barnið þroskast í móðurkviði. Líka þurfa þær næringu og daldið líka ró pínu til að geta mjólka börnunum. Og þær gera það bara flestar ekki. En þá þarf líka að kaupa handa þessum litlu nýfættu börnum mjólkur duft eða hvað það nú heitir, formúlu. Og bleiur. Og allt sem þarf. Og það náttúrulega og það allt orðið svo himinhátt verð á öllu og svo náttúrulega fæ ég auðvitað líka þær spurningar út í bæ hér, býtu hvaðan kemur maturinn, það búið að loka öllum aðföngum, það búið að loka landamærunum fyrir aðföngum, en það alltaf eitthvað sem berst inn þrátt fyrir það fólk sem kemur með vörur og hafa einhverjir verið að hjálpa til, hefur mér sýnst sem að en nú það alltaf verða uppurið líka, það bara orðið uppurið. Og samanber myndi sem maður sér að það bara baráttan brauðið og svo farið að vera líka núna að það eru einhverjir sem eru farnir að vaða uppi og rupla og ræna. Og þeir gasabúar hafa verið að tala um það núna að þetta séu það ekki þeirra samlandar. Það eru hinir megin við landamærin sem eru að rupla og ræna. Og neyðin náttúrulega kallar fram bæði það besta og versta í fólki og fólk hættir ekkert að vera fólk sem að lifa af þjóðamorð. Það þannig að í einhver tíð stöðvunum var lokað öllum landamærum og innflutningi var lokað 2. mars. Það hefur ekkert borist inn af hjálpargögnum síðan. Það mögulegt að það hafi eitthvað framan af eftir lokunina verið smiglað inn, en það sem til í dag mestmegnis matur sem kaupmenn og aðrir sem höfðu ráð á því söfnuðu saman
og það eru þeir sem að halda úti aðalega þessum matarstöðvum þar sem að og það er svona þessum matarmörkuðum eða matarstöðvum. Neyðin er orðin þannig að það eru farin að brjótast út átök hjá matarstöðunum og það er líka þannig að Ísrael er sérstaklega að sprengja matarstöðvar og þeir hafa náttúrulega lagt sig fram það frá upphafi að eyðileggja vatnsleiðslurnar, að brenna akrana, að drepa dýrin og svo framvegis. Þetta er kalkulerað þjóðamorð og það er búið að vera mjög skýrt í mjög langan tíma og ég bara skil alls ekki hvernig pólitíkusar sem að maður hélt að væri upplýstir bara get ekki skilið það. En og neyðin er bara nákvæmlega eins og Júlía er að lýsa því og það er svona happ og klappa hvort að fólk kemst yfir einhvern mat eða ekki. Fólk er að dreina hveitið sem er maðgetið og ónýtt með pasta, með að rífa niður pasta. Hella út í það rósavatni eða einhverju sem það hefur til þess að drepa verstabragðið og svo framvegis. En já, og svo það allar mæðurnar með litlu börnin sín og við veitum alveg að unga börn lifa ekki lengi af hungursneyð. Það eru þau sem fara fyrst og svo litlu börnin og það er þannig líka að ég sé það á fólkinu mínu eða þessu fólki sem að ég hef verið í sambandi við að sko feðurnir þeir minnka mest við sig. Þeir eru allir orðnir tálgaðir í framan sko og sumir nánast óþekkjanlegir frá því fyrir einhverjum mánuðum eða ári síðan. Konurnar eru flestar ef ekki allar konur með svima og farnar að sýna merki vannæringar en þau halda náttúrulega lengst lífi í börnunum sínum. Og ég get alveg tekið fyllilega undir sko með þeim báðum vinkonum mínum. Við Ella erum sko, við kynntumst bara í gegnum okkar starf. Júlía er búin að þekkjast lengur, einhver 10 ár sennilega. Að þetta er erfitt. Það tekur á og stundum brotnar maður saman, stundum grætur maður sig í svefn. Stundum er maður alls þar annars staðar með hausinn heldur en í vinnunni og allt þetta. Syni mínir kvartir því að ég sé ekki eins aflugufærum spjall eins og ég var áður alls konar. Þetta tekur alls konar en þetta gefur svo mikið meira. Ég tek algjörlega undir það með Júlíu hvað sko þetta fólk er sko ég held ég þekkti Siglu áður en ég kynntist þessu fólki, ég bara gerði það alls ekki. Ég held ég þekkti æðruleysi, fyrir mér var það samt eitthvað svona bara svona dularfullt hugtak. Ég skil það núna eftir að hafa kynnst þessu fólki. Og stundum þegar ég tala við einhvern þá bara beinlínis stækkar í mig hjartað og ég fyllist af einhverjum krafti sem gefur mér færi á að halda áfram, skilurðu. Annars myndi maður bara kannski gefast upp. En það er þetta fólk, það er fólkið á Gaza sem heldur mér gangandi alveg eins og ég held þeim gangandi. Þetta er náttúrulega samskipti. Og ég vildi ekki hafa gert þetta. Ég vil ekki horfa tilbaka og hafa þagði við þjóðamorði. Ég vil ekki hafa þetta á samviskunni. Ég vil geta hort tilbaka og hugsað með hlýju til þessa fólks og vonandi sem flestir og vonandi áframverði í samskiptu við sem flest. Ég vil geta sagt með stolti að ég hafi geta gert allt það sem ég gat. Svo mega náttúrulega stjórnvöld skammast sín það sem eftir fyrir það sem að þau eru ekki búin að gera. Mér finnst það alveg hreint ömurlegt og það sem að mér finnst raunverulega virkilega erfitt að það sé verið að leggja nafn þessara þjóðar Íslands við þjóðamorð. Það étur mig, sko. Já, einmitt. Þegar þið eru í samskiptum við þau í gegnum hvað myndsímtöl og mikið á Messenger mest á Messenger sko. Vegna þess líka og það er
kannski gott að hafa komið fram, það eru sko fæst talandi á ensku. Myndsímtölin eru mjög gefandi og dásamleg. En en við erum jöfn á Messenger, þá eru allir með Google Translate. Ég stundum að spjalla á arabísku við einmitt, og bara leið og ég sendi ít og senda þá skil ég ekki sjálf hvað ég var að segja. en þar eru við jöfn, sko. Já, akkurat. Þetta náttúrulega bara svo, mann skortir orð til þess að En það líka einmitt þessi skilaboð Messenger sem eru svo ofboðslega mikilvæg vegna þess að þó að við getum ekki gefið alltaf og við erum bara ekki stakk búin til þess að vera endalist að gefa. Þess vegna erum við að reyna að fá fleiri. En það er svo maður finnur sko hvað þetta fólk er sko þar mikið á því að halda að tala við okkur. Að tjá sig og fá svona huggunarorð einhvern veginn og láta stappa í sig stálinu og fá svona bara notaligheit. Og bara einhver falli bara svona pepp eins og við segjum bara. Og hlýju. Já, einmitt. Ver ekki skilin eftir í þögninni, sko. Það að heimurinn þegi, það er verst. Já, akkurat. Eins og þau skipta ekki máli og eins og sálfræði hernaðurinn sem Ísrael beitir, þeir beita náttúrulega öllum tegundum af hernaði, það er þetta sem þeir gera út á. Það er öllum sama. Einmitt. Með okkur vita þau að það er ekki öllum sama. Já. En hvað er svona lokum nú er þetta náttúrulega bara eins og ég segi, þetta er orðið svo skelfilegt. Hvað er svona framundan? Er fólk að reyna að yfirgefa Gaza? Er það að reyna bara einhvern veginn að lifa af? Eða það er náttúrulega ekki hægt að yfirgefa Gaza. Það er allt lokað. Og þótt margir vildu og sko ég hef fengið alls konar sögur og frásagnir og neyðaróp eins og ef ég degi í nótt viltu segja fólkinu að ég studdi aldrei Hamas, ég var ekki með í þessu stríði, ég er bara fædd á Gaza og mér langaði að lifa á Gaza í friði. Venjuleg manneskja, Venjuleg manneskja. Þessi konu 25 ára sem sagði þetta sem að svona, mér datt fyrst í hug. Af þeim sem hafa sendt álíka skilaboð. Það sem er að gerast núna er það sem að þeir hafa kallað, hvað heitir það, Objective Supreme, sem að er náttúrulega sama aðgerð og endlösung nasistanna átti að fela í sér. Þeir eru að skipa öllu fólki núna þeir hvetja íbúa eins og RÚV lafti upp frá beint frá Ísraelsstjórn, hvetja íbúa til þess að fara til suðurs. Við skulum athuga það, sko. Það er ekkert í suðrinu. Hvert er við að fara? Það er búið að jafna Rafaborg við jörðu. Það er ekkert. Vegirnir eru allir uppsprengdir. Það er ekki til bensíndropi. Hvernig á fólk að fara sem hefur ekki borðað í 2 mánuði? Á það að labba með börnin sín? Og gamalmenni líka, foreldrar, kannski veikir, ömmur. Þetta er algjörlega ómögulegt. Almavasi, öll þessi svæði eru svo þéttsettin að fólki, þetta er ekki hægt og við vitum alveg hvað fer fram. Þeir rekja þau á stað með skriðdrekum og flugvélum. Þau verða skotin á leiðinni. Það er þannig. Það verður og í okkar boði þá verður framið þetta stæðsta og ógeðslegasta þjóðamorð sögunar. Og það er það sem er í bígerð. Og það er ekki hægt. Fólkið kemst ekki þannig að það þarf að stoppa herinn. Þannig að íslensk stjórnvöld þurfa að standa í lappirnar og sýna að sé eitthvað á bakvið orðin, tóm. Já. Er eitthvað sem að þið viljið? Já, mér langar þess að segja frá svolítið sem að hún hefur komið fram hjá vinkonu minni henni Hanín oftar en einu sinni. Hún með 4 börn, lítil svona frekar. Hún er svo hrædd við að deyja frá þeim. Og ég hef heyrt þetta frá annari móður, ég hugsa það séu hjá mörgum þeirra. Og ég finn líka, hún er svona reyna svo mikið að vernda börnin sín frá þessum hryllingi með því að vera að leika við þau og
stytta þeim stundir á ýmislegan hátt og ég veit svo sem ekki alveg auðvitað hljóta börnin að átta sig á því hvað gerast. En þetta svona það sem hefur komið fram. Ég held ég hef ekkert öðru við að bæta en mér finnst það til háborinnar skammar hvernig að þjóðir heims skuli ekki bregðast við. Já, einmitt. Ég held að það sé bara einmitt. Talað úr okkar hjarta. Þetta ég vitna í eina sem að ég hef verið í samskiptum við, bara hvert eigum við að fara. Það er varla pláss fyrir, það eru 2 milljónir manna sem að þurfa að fara og koma sér fyrir, ég eiginlega veit ekki hvar. Nei, Og ég bara lýsi því yfir líka eins og bara þjóðir heims, hvað er að gerast? Af hverju gerum við ekki neitt? Við hvað erum við hrædd? Hvað er það sem stoppar? Af hverju getum við ekki bara farið og hvað með Sameinuðu þjóðirnar? Þetta er bara... Sko þetta þjóðamorð náttúrulega myndi ekki verða framin nema að því að NATO-ríkin að dæla þarna vopnum og við erum partur af NATO. Það hins vegar þarf bara eitt NATO-ríki að standa upp og segja stopp, þetta orðið gott, þetta löngu orðið gott og þá fylgja fleira á eftir. Það er hægt að stoppa þetta og ég vonaði svo lengi og ég vonaði ennþá, ég ætla bara að ríghalda í það sem að eftir það er vonin að íslensk stjórnvöld sjáu sóma sinn í því að verða fyrsta NATO-ríki til þess að segja stopp. Já. Algjörlega. Já, maður hefur á tilfinningunni að íslensk stjórnvöld séu undir hælnum á einhverjum öðrum stjórnvöldum og ég segi ekki meir. Já, einmitt. Já, ég bara og kannski að lokum ef við hvetjum fólk til þess að kynna sér þessar safnanir og leita að ykkur á Facebook eða mikið væri það. Ég segi bara loksins kom Facebook að notum. Aldrei hef ég trúað þessu og bara endilega farið inn á Facebook. Við erum þar allar, ég heiti Guðný Gústafsdóttir, Júlia, Elín Borg, við erum þar allar og mikið fleiri. Við lóðsum ykkur í gegnum þetta, við gerum hvað sem er. Og þið finnið fullt af okkur. Fullt af okkur. Já, einmitt. Það er bara... Við þurfum að verða miklu fleiri. Já, einmitt. Bara... Það eru góð loka orð og bara takk fyrir Júlia, Ella og Guðný. Takk kærlega fyrir að koma og deila þessu með okkur. Takk. Og við byggjum ykkur að staldra eins við, það er meira hér handa við hlið. Þarstan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Og við heldum áfram að ræða ástandið í Palestínu. Ingólfur Gíslason, kennari við menntavísindasvið, er vel inn í málunum og ræðir við Maríu Lilju nýjustu fréttirnar frá svæðinu en Ísraelsstjórn samþykkti áætlun að herða hernaraðgerðir á Gaza og leggja alfarið undir sig landsvæðið. Þetta er tekið þann daginn þegar það kom fram að það útkalla fólk úr varaliðinu til þess að hafa herafla til þess að raunverulega rekja alla palestínumenn eitthvað söður eftir Gaza og yfirlýsingum það sem fékkst ekki alveg staðfest í upphafi en nógu mikið til þess að vera að ræða að þessum degi að Ísraelsmenn ætlaði að hertaka Gaza og aldrei fara þar. Og viðtalið tekið þann daginn meðan Ingólf sem hefur mikið fylgst með þessu sem að afla sér upplýsinga hvað er að gera þarna í ýmsum hætti. Og ég held að hans umræða er ekki úrelt, eiginlega maður segir því miður þótt að þetta sé tekið í tilefni dagsins þá. Ingólfur Gíslason, kennari við menntavísindasvið Háskóla Íslands, ræðir við Maríu Lilju Já, komið sæl og velkomin aftur að Rauðaborðinu. Ég heiti María Lilja og hjá mér er Ingólfur Gíslason, kennari við menntavísindasvið Háskóla Íslands. Vertu velkomin. Já, takk. Við erum hingað komin til þess að ræða ástandið á Gaza en í morgun barst fregnir að Ísraelsstjórn hafi samþykkt að innlima Gaza svæðið. Hvað þýðir þetta innlima, Ingólfur? Já, væntanlega ætlaðir þá að gera svæðið að hluta af Ísrael, reynilega. Bara þetta tilheyri núna Ísrael. Og já, það sem kemur fyrst upp í hugan hjá mér er að þetta er svona kannski að kvöldi 7. október 2023 eða
daginn eftir að þá hugsuðu held ég mjög margir sem að vita eitthvað þetta nú verður þetta reynt. Þetta það sem að Ísrael ætlar að reyna að gera. Þeir munu nota þetta til þess að reyna að taka yfir Gaza og reynlega bara eigna sér Gaza og gera það að Ísrael. Sem þetta bara markmið síonista sem sem sagt þjóðernishreyfing gyðinga. Þetta markmið þeirra og kannski svo ég hoppi kannski inn í framtíðina eða ég veit ekki, þannig að þetta það sem þeir ætluðu sér, þetta draumur þeirra að gera þetta og þetta það sem þeir munu reyna að gera síðan líka á Vesturbakkanum. Þannig að það bara spurning hvenær þeir keyra það enn frekar í gang. Og þannig að allt tveggja ríkja lausn svona svolítið, eiginlega bara hlægilegt í þessu samhengi. Já, ég held að enginn sem að veit nokkuð skapaðan hlut þetta mál að tala einhverja tveggja ríkja lausn núna, ég meina Þorgeir og Katrín. Já, það að segja, þetta sem sagt stjórnmálafólk á Íslandi og víðar allstaðar líklega, allavega allstaðar á Vesturlöndum, Noregi og Írlandi og Spáni og öllum þessum löndum sem að hafa komið fram sem helstu, mestu bandamenn Palestínu á Vesturlöndum. Það samt sem aður þar líka talað einhverja tveggja ríkja lausn sem náttúrulega bara gjörsamlega úrelt hugmynd sem að enginn hefur nokkra trú á lengur og ég meina fólk trúði á hana þegar Óslóar samkomulagið var gert 1990 og hvað var það 4 eða 5 eitthvað svo leiðis og þá var einhver hugmynd það geti orðið einhver tveggja ríkja lausn en síðan vita allir að ég meina ísraelskir ráðamenn hafa alveg talað tiltölulega opinskátt það að þeir ætluðu aldrei að hafa neina tveggja ríkja lausn þarna og hafa í raun og veru bara nýtt tíman til þess að taka meira land og sem sagt stofna fleiri landtöku byggðir á Vesturbakkanum. Ég veit ekki, Louis Theroux, hann gerði heimildaþátt eða svona heimildamynd, stutta heimildamynd þetta, landtökuna þarna í og við Gaza. Það var alls sláandi. Horfður á þessa mynd? Já, þú ætlar nýju myndina. Já, nýju myndina, hann hefur gert væri mitt. Hann gerði aðra fyrir, ég veit ekki, 10-15 árum eða eitthvað Já, ég held að hann reyndar aðalega á Vesturbakkanum þar en að tala við landtöku fólk og svona þessa pólitísku ég veit ekki hvað kalla það forvís, þú veist, forgöngu konan sem ég man ekki hvað heitir sem einhvers konar svona aðal landtöku hún kallar eitthvað svona guðmóðir landtöku byggðana eða eitthvað svoleiðis já. Og auðvitað fer hann víðar svo fer hann bara, hann auðvitað líka bara heimsækja einhverja venjulega staði í Palestínu, Ísrael og hann sem sagt ekki, það sem ég ætla að segja hann ekki bara að tala við landtökufólk heldur líka bara óbreytta ísraelska hermenn sem eru þannig í einhverju varðstöðu að takmarka ferðafrelsi Palestínumanna sína eigin borgir og svo framvegis en já, ég sá þessa mynd og ég held að hún virðist hafa einhvern veginn náð í gegn þannig að margir hafa séð hana og hún var auðvitað sýnd á BBC og svo hún aðgengilega hjá BBC en ég held að við getum ekki séð hana þannig á Íslandi. Ekki nema VPN. Já, ef fólk notar VPN eða einhver svona trikk og svo hefur hún auðvitað verið dreift mikið á Twitter og YouTube linkar sem að svona stundum renna út en fólk getur líklega að leita að þessu en eitt sem athyglisvert við þetta að þessi mynd hún einhvern veginn í gegn og margir að tala hana og hún auðvitað gerð af einum af okkur gerð af hvítum kalli á Bretlandi sem talar ensku og einhvern veginn svona okkar fulltrúi og það svona þurfi alltaf svona einhverja hvíta mannesku til þess að fara þangað og þá erum við tilbúin til að trúa en það hafa verið gerðar fjölda margar heimildarmyndir og leiknarmyndir sem að lýsa þessu ástandi og það er meðal eftir palestínumenn og með palestínumenn í svona aðal hlutverki og palestínumenn sem að segja söguna og það nær aldrei alveg sama flugi Nei, okkur þetta? Erum við bara rasistar? Við erum líklega rasistar á einhvern átt og
kannski á einhvern svona náttúrulegan hátt þá sjáum við okkur meira svona sem í þessu hlutverki sem aðkomu manns þarna frekar heldur en að við samsömum okkur þeim sem eiga heima þarna, ég veit það ekki. En já, svo áhugavert líka að BBC sem að þessi mynd sýnd á BBC, BBC var líka með aðra mynd sem að var sýnd í febrúar sem að færri sáu, en það var hún tekin úr birtingu mjög fljótlega eftir hún var birt upphaflega og hún heitir Gaza How to Survive a War Zone var sýnd í febrúar 2025 og svo var hún afturkölluð vegna þess að sögumaður myndarinnar, eða barn sem var fylgt eftir 13 ára strákur, hann var sett sonur aðstöður landbúnaðarráðherra í stjórn Hamas og þetta þótti algjörlega ótækt að þarna væri komin einhver svona tengsl við Hamas sem að hafa ekkert að gera með neitt sko, og það var ekkert í innihaldi myndarinnar sem að hefur á nokkurn nátt verið véfengt eða neitt svoleiðis, en hún var tekin úr birtingu eftir nokkra daga og hefur ekki komið aftur og bara hún bara horfin hún þú veist, það auðvitað hægt að finna hana ef að fólk vill sko. En hún úr opinberri birtingu. Það búið til mótmæla á morgun í fyrramálið við stjórnarráðsfund þar sem að hreinlega verið það og enn eitt skiptið verið að hvetja íslensk stjórnvöld til þess að bregðast einhvern veginn við, gera eitthvað meira heldur en að bíða eftir að Ísrael sjá að sér svona eins og Þorgerður Katrín orðaði það nú síðast. Birta, ég meina, virkar þetta eitthvað, þessi mótmæli? Þessi mótmæli, já. Nú segi ég þessi manneskja sem hefur mætt á mótmæli núna í allan annan tíma og marg kom með þetta, svona mótmæla þreytu. Já, ég get ekki almennilega að svara þessu, náttúrulega fyrir mig persónulega þá líður mig kannski eins og þér að þetta verðist ekki skipta neinu máli sko. Það ekkert hlustað, það búið að ákveða að það verði ekkert gert í þessu og það skiptir ekki nokkur máli hvað neitt gerir. Þú veist, og svo þetta svona í annari mynd kannski með svona undirskriftasafnanir sem að maður hefur séð margar og þú veist, fyrir ári þá náðum við að safna meir en 10.000 undirskriftum það að Ísland ætti að styðja kæru Suður Afríku fyrir Alþjóðadómstólnum vegna þjóðamorðs og það náðust að ég held líka 10.000 eða meira fyrir gegn þáttöku Íslands í Eurovision nema Ísrael vikið úr keppni en núna ná sambærilega safnanir miklu færri undirskriftum og ég held að sé bara vegna þess að fólk sér að það skiptir engum máli hvað margir skrifa undir einhverjar undirskriftasafnanir, það mun ekki breyta nokkurn skapaðan hlut sko. Og þannig að já, ég hreinlega veit það ekki. Nei, maður svona svolítið, maður líður svona eins og hrópandarum með yfirmerkin einhvern veginn. Það svona en einhvern veginn getur ekki látið að vera að standa með fólkinu Gaza og við sem kannski erum mikið inn í þessum málum erum í samskiptum við fólk á Gaza. Ég myndi mér að þú talir við fólk þaðan. Ég hef gert það, já. Já, og það óbúslega erfitt. Af því að það ótrúlega erfitt einhvern veginn að vera með manneskju fyrir fram að sig í gegnum tölvuskjáin að reyna að útskýra fyrir þeim að mann standi ekki á sama en samt einhvern veginn líður þeim eins og þau séu einu í heiminum og það stiði enginn og það í rauninni þannig. En hvað heldurðu að þetta muni þýða núna þegar þessi innlimunar aðgerð sem að Netanyahu reyndar segir að sé aðgerðar áætlun Trump, hann sé að fylgja henni eftir. Hvað muni þetta þýða fyrir allt þetta fólk? Já, nú þarf kannski að segja að við sjáum þetta ekki alveg fyrir nákvæmlega hvernig þetta þróast, sko. Ég meina þeir vilja að fólk fari sjálfviljugt út af Gaza? Já, það einhver lagatæknileg eitthvað mjög mikilvægt lagatæknilegt atriði að þeir geti á einhvern nátt haldið því fram að fólk fari sjálfviljugt. En ég held að það muni samt aldrei standast á nokkurn nátt því að ég meina hvernig þetta að fólk sé að fara sjálfviljugt, það búið að sprengja allt og eyðileggja allt og
nú megið þið fara eða viljið eða þið verið drepin, ég meina þú veist, þetta er náttúrulega bara fáránlegt sko, en við vitum ekki hvort eða hvernig þetta myndi verða framkvæmt og talsmenn, svo ég veit nú í talsmenn Hamas segja að þetta bara mun ekki verða raunveruleika og þeir séu ennþá að berjast þó að það séu þetta kannski orðið mjög vonlítil barátta. Já, og verðist vera líka að það er komin svona ákveðin klofning sko í sko baráttuna, sérst Hamas-hreyfinguna sem var þessi saminaði uppreisnar vængur sko, sérst undir hatti Hamas og nú mikið af uppreisna fólki sem ekki vil kenna sig við Hamas, það komið svona reiði í garð Hamas og svona, og þannig að það komið svona innbyrðisdeilur sem auðvitað við búið þegar að fólki stilt svona bara uppi vegg. Já, en ég held sko að það hefur aldrei verið sameinað, palestínumenn hafa mismunandi skoðanir á alls konar hlutum og Hamas unnu vissulega kosningar þannig að 2006 ef ég man rétt en það var ekki með neinum gríðarlegum yfirbörðum og það eru önnur sjónarmið og aðri flokkar en það sem hefur sameinað palestínumenn á Gaza þetta bara andspyrnan gegn Ísrael sem að eitthvað sem allir eru sammála sko. Svo eru auðvitað að sjálfsögðu mjög margir sem að vilja einfaldlega bjarga lífi sínu og sinna og það að leiðandi þetta kannski bara vilja gefast upp hreinlega til þess að bjarga lífi sínu og Ísrael hefur auðvitað verið að leita fyrir sér það að það verður hvort að vera hægt að senda palestínumenn til Egyptalands eða eitthvað annað, Jórdaníu eða ég veit ekki þetta er bara manni fallast algjörlega hendur. Já, svona í fullkomnum heimi ef að mótmælin myndu virka á morgun og við fengjum einhvers konar áheyrn íslenskra yfirvalda og þeir myndu spyrja tilbaka hvað eigum við að gera? Hvað eigum við að gera? Já, við myndum þetta vilja sjá áþreifanlegar refsiaðgerðir þannig að Ísrael yrði úthýst úr í rauninni samfélagi þjóðana sko, að við gætum sett á viðskiptaþvinganir og loka fyrir viðskipti við á vísað lokað á diplomatísk tengsl sem að okkur sem alltaf sagt að sé rosalega lítil og þetta sé svo voðalega lítið eitthvað en við ættum líka að tala mjög svona skýrt fyrir því að Ísrael verði útilokað úr listum, menningum og íþróttum eins og þú veist, út úr Eurovision, út úr FIFA, fótbolta, út úr handbolta, íþróttarhefingunni og bara taka þá bara skýru augljósu, eðlilegu afstöðu að þeir eigi bara ekki heima þar. Annars var nú gert við Rússland. Já, ég meina þetta var gert við Rússland bara daginn eftir þessa innrás í Úkraínu og þetta er svona fyrirmyndin auðvitað baráttan gegn aðskilnaðarstefnunni í Suður-Afríku líka þar sem að Suður-Afríka var útilokuð frá viðskiptum og þessum menningum og íþróttum og fleiri sko og ég meina hugmynd palestínumanna þetta er að það verði að reyna að bara láta Ísrael finna fyrir kostnaðinum sko að þeir hafi ekki efni á því að gera þetta þannig að reyna að sko klippa á bara fjárstreymið þangað viðskipti og líka að láta það finna fyrir því að það sé ekki í lagi og það séu bara fyrirlitnir allstaðar sem er augljóst og eðlilegt og þú veist, og svo er þetta að segja já, við erum litla Ísland, við skiptum og það litlu máli, en ég meina það sést samt alltaf í þessu að þegar einn er búin að segja eitthvað þá opnast eitthvað fyrir fleiri að segja eitthvað. Og við sjáum það þegar að Þorgeir Katrín lét hafa eftir sér Eurovision að það var ekki lengi að breiðast út heimsbyggðina og þar að leiðandi fór fólk að þrýsta á sín eigin stjórnvöld að fara að þennar fordæmi. Þannig að þetta er hægt, við getum þó við séum lítil þúfa og allt það. Það er bara í þessu eins og öllu að þú veist að við gerum það sem við getum. Ég meina við erum ekki, ég er ekki forseti Bandaríkjanna, hef ekki þess konar völd sko, en ég verð að gera það sem ég get. Og þetta er bara eins og
okkur líka sagt að hérna kjósa á kjördegi, en sko eitt atkvæði er ekki mjög mikið, en þú ferð samt og kýst, það er hugmyndin sko, þannig að við eigum að gera það sem að við getum gert. Já, ég er alveg sammála því. En það er hungursneið á Gaza, eða einhverja tölur sá ég bara núna í morgunum að 290.000 börn undir 9 ára aldri eða eitthvað væru í raun dauðvona, bara svo við orðum það hér bara svona beint út. Þau væru bara hungurmorða, ofboðslega veik og veikburða, og maður velti fyrir sér hvað verður þessi börn til dæmis þegar krafan er núna að Gaza-búar flytji sér allir suður. Nú er þetta fólk sem að býr við þannig aðstæður að það er búið að sprengja allt. Það er engin vegir, það er ekkert. Það er farið að hitna ansi vel í veðri. Það er orðið heitt og það er lítið vatn, lítið sem ekkert. Og hvað þú veist, er þetta fólk ekki bara að fara að deyja? Er þetta ekki bara svolítið þannig? Ef að enginn grípur í taumana, þá erum við bara að fara að horfa á það, bara þjóðarmorð, hreinlega. Já, það er bara hætt við því, já. Væntanlega í stór hluti. Já. Sem er auðvitað hryllilegt einhvern veginn að í svona upplýstu nútíma samfélagi, þá hefum við alla þessa vitneskju en einhvern veginn enginn gerir neitt. Þetta er svolítið svona, gerir mann svolítið, ég veit það ekki, kannski bara svona stúm. Já, ég meina, maður segir bara, já, maður talar, en samt er það sem að kemur fyrst upp í hugan oft bara, ég er algjörlega orðlaus, ég get ekki, það er ekkert sem nær utanum þetta, sko. Bara ekki neitt, sko. Og en já, ég menna þetta er bara að gerast og þetta er bara með fullum stuðningi okkar bandalagsþjóða sem að okkar utanríkisráðherra þreytist ekki á að tala að séu okkar góðu bandamenn og þar er bara stefnan þetta á að gerast og já. Það er bara algjörlega ómögulegt að segja eitthvað neinn og svona spá til framhaldið, en maður getur samt ímynda sér svona með við þær upplýsingar sem við höfum að þetta sé ákveðin svona loka nikkur í þjóðarmorðinu. Já, þetta er loka lausn eins og þeir kalluðu það nasistarnir. Final solution í því að já, þannig að vandamál Ísraels er að það er fólk á Gaza og þeir eru að fara að leysa það með því að koma þeim öllum út eða drepa það skiptir þá ekki máli, sko. Og já, ég meina þetta er löngu komið fram yfir allt svona að tala svona þjóðarmorð. Ég meina þjóðarmorð gengur út á að tortíma samfélagi sem slíku og það er búið, sko. Það er ekki inn í þeirri skilgreiningu að það þurfa að drepa hvern einasta mann, sko. Og það má alveg segja, þú veist, ég meina eins og þeir sem að verja Ísrael tala oft sko, að já, þeir eru nú ekkert búin að drepa alla og þú veist, það er ekki markmiðið. Nei, ég meina, eins og ég segi, þeim er alveg sama þóttir fari bara, en þeir hafa ekkert að fara, þeir búa þarna og það er algjörlega viðurstykkileg og ólögleg hugmynd að það sé að fara bara inn í land og segja öllum að fara eða deyja. Já, einmitt ólögleg. Alþjóðaglæpa dómstóllinn gaf Ísrael aðeins lengri frest. Já, þú ert að tala að þeir fengu, þetta var hana í málunu hjá Suður Afríku. Já, bara núna fyrir, þetta er svona 2 vikur. Þannig að þeir fengu eitthvað lengri frest til þess að svara einhverju. Já. En það er náttúrulega bara, sko, alþjóða dómstóllinn er búin að úrskurða fyrir löngu síðan að það sé líklegt að Ísrael sé að fremja þjóðarmorð, sko, eða það sé plausible að Palestínumenn eigi rétt á vernd frá þjóðarmorði, þú veist, þetta er einhverjum svona lagabókstaf, sko, og búið að segja fyrir að þeir verðið að hætta að drepa fólk, þeir verðið að hætta þessu. Þetta hefur allt verið grafið niður hérna af okkar fjölmiðlum og búin til eitthvað svona, já, þetta sé nú ekki lagalega bindandi og þetta sé allt saman voða svona eitthvað loftkent, sko, en það, ég meina, þetta er alveg skýr fyrirmæli og svo eru þetta málið sjálft þjóðarmorð
því þetta alls ekki lokið því að þetta var bara svona bráðabirða úrskurður. Svo málið með þjóðarmorðið sem held ég það sem að það í því sem að held ég hafa fengið frest til þess að skilja einhver einn sko. Já, til þess að svona að afsanna í rauninni að þetta væri þjóðarmorð. En ég bara nú, þú veist, svo alltaf spurning hvað á að leggja mikið upp úr þessu dómstóla lagakerfi öllu að því að þú veist, það hefur náttúrulega sýnt sig að það verndar það ekki Palestínumenn eða örugglega verndar engan sko, nema bara vesturveldin sem að beita þessu svona selektíft bara þegar þeim hendar þá mjög gott að geta talað alþjóðalög og alþjóðadómstóla en þegar það hendar ekki þá það bara þá gefið það bara skít í það og já, ég man ekki alveg hvað ég var að tala Nei, en að því að það kemur fyrir að því að þú myndist þetta á fjölmiðla og fjölmiðlan okkar hvernig finnst þér fjölmiðlar hafa sinnt þessu? Ég hef orðið fyrir miklum vonbrigðum og ég sem sagt að já, það kannski komið 1,5 ár síðan ég bara hætti eiginlega bara algjörlega að hlusta á fréttir eins og í RÚV og svoleiðis sko, því að það sem var sagt þar var alltaf bara tóm vitleysa og ég var fyrir miklum vonbrigðum vegna þess að ég svo gamall að ég man eftir því þegar var innrás í Írak 2003 og aðdragandi þess, það var sem sagt langur aðdragandi þess að Bandaríkjamenn voru að reyna að búa til svona réttlætingu fyrir þessar innrás og héldu því fram þeir hefðu sannanir fyrir einhverjum weapons of mass destruction, hvað sem það nú einhver vopn og ýmislegt fleira en þá var sko fréttastofa Ríkisútvarpsins með ákveðna svona gagnrýna sýn og lét þetta einhvern veginn ekki bara renni í gegn eins og bara þetta sé þeir væru bara endurflytja fréttatilkynningar bandarískra stjórnvalda sko. Þetta var alltaf svona smá við erum nú ekki alveg viss með þetta tónn hann hefur algjörlega skort núna sko. Og í raun og veru bara já, og mjög skrítið og þú veist, og ég hef fylgst með þessu málið dálítið lengi, þannig frá 9. áratugnum og það hefur tekist stundum að fá fram svona einhverja meðvitaða fréttamennsku eða hvað maður að kalla það sem að til dæmis einhver tíman var gert í því að einhver tíman var landránsfólkið, the settlers kallað landnemar í íslenskum fréttum alltaf. Og svo tókst einhvern veginn að mennta fréttamennina hér nógu mikið til þess að þeir hættu því og fóru að tala um landtökufólk. Svo hefur þetta stundum bara dottið niður aftur. Það er bara eins og að það kemur nýtt ungt fólk á fréttastofuna og það þekkir ekki söguna og veit ekki neitt þetta mál og það fyrir bara að endurtaka þessi skeyti frá AP og Reuters og New York Times og BBC og þetta sko. Og jafnvel þetta með þessi ákvörðun þessara miðla eins og BBC til dæmis að tala alltaf heilbrigðisráðuneyti Hamas. Já. Bara, þú veist, eins og tala bara alltaf heilbrigðisráðuneyti Sjálfstæðisflokksins eða eitthvað. Já, maður hefur séð þetta svolítið, þetta MBL notar þetta líka. Já, og ég bara, eins og ég segi, ég hef ekki hlustað á Ríkisútvarpið dálítið lengi í þessu, þannig að ég veit ekkert hvort þeir eru að gera þetta ennþá, en þetta var bara eins og, já, BBC gerir þetta, þannig að best að við gerum þetta líka. Ég veit ekki, þú veist, að því þetta kemur alltaf svona í þessum fréttaskeytum. Þá verðum við að segja líka heilbrigðisráðuneyti Hamas. Já, þannig að stuttumáli fréttaflutningur hefur verið mjög skrítinn sko, yfirbóðskenndur og gagnrýninn. Hvar nær þú í upplýsingar svona fyrir þau sem eru að hlusta og gætu vilja vita meira og kannski fá svona já, aðeins meira og svona ferskari fréttir heldur en frá þessum stóru fréttaveitum? Já, sko þetta kannski ekki svo auðvelt að fylgjast með svona, ég meina í raunverulega þá fylgist ég aðalega með í gegnum Twitter en ég er búin að ég er búin að temja algoritman þar og fylgi þú veist, meir en 1000 reikningum sem eru að tala um Palestínu og minn algoritmi gefur mér bara þannig fréttir og svo þetta eru þá tenglar út allt út frá því sko, sem er á einhverja miðla og eitthvað svona þannig að ég er að fæ mínar fréttir þaðan
En nú geti einhver sagt, já, þú ert bara í einhverjum bergmálshalli, þú fær greinlega ekki ritrýndar fréttir og... Já, ég sérlega að segja að það svona það sem ég fylgist með svona fréttum eins og þar gerast, en svo ég auðvitað mjög, þú veist, kannski mjög óunnulegur að því að ég einmitt leita í ritrýndar fræðigreinar, en það auðvitað kom ekki leið, þannig að það kannski alltaf aðeins eftir á. En það eru til fræðileg tímarit eins og Journal of Palestine Studies og Middle East Critique og það eru fleiri tímarit og svo þetta hægt að fylgjast með á Electronic Intifada sem fréttastöð sem að kannski einhverju þekkja og auðvitað ef að fólk vill fylgjast með í rauntíma þá Al Jazeera með oft þokkalega umfjöllun sko og ég svo hlusta ég á podcast sem heitir Makdisi Street sem nú sennilega besta upplýsingaveitan þetta mál, það sem eru 3 fræðimenn sem eru með þetta, þeir eru allir bræður heita Makdisi að eftirnafni og þeir eru að fá alls konar fræðimenn aðalega og reyndar og stjórnmála þess að fólk sem tengt stjórnmálabaráttunni þannig að þannig að ég er að lesa þetta og svona og fylgjast með þessum podcastum. Já, og svo þetta tala maður við Palestínu fólk og fólki og bara sem aktuelt í þjóðamorðinu. Það eitt sem að nú hafa íslensk stjórnvöld, þau hafa sagt upp þjónustusamningi við IOM og þetta þýðir að það palestínufólk sem hér á landi og hefur fengið samþykkt af fjölskyldusamningu og á fjölskyldurinn á Gaza, það engin leið fyrir þau að ná í sitt fólk. Það þarf diplomatísk eitthvað skona diplomatísk tengsl til þess að koma fólki yfir landamæri og svo ætti IOM að taka á móti þeim að óbreyttu og flytja þau hingað en þetta bara, nú þetta fyrir bí þetta ekki neitt í umræðinni það hefur enginn talað þetta en hvers vegna heldur þetta hafi verið gerst? Að þessu hafi verið sagt upp? Já, þetta gerðist einhvern veginn bara svona í skjóli nættur, það eiginlega bara svolítið óvíst af hvað ráðherra Já, það? Já, þetta svona Ég þekki það ekki, sko Ég bara veit að ég hef alltaf hugsað að þetta væri í raun og veru bara verið að framkvæma vilja flokk fólksins sem á móti flóttamönnum og að aðri flokkar hafi sagt já það það bara alltaf leið, þá skulum við bara loka þessu en ég meina gott að minnist á þetta vegna þess að ég hef verið í örlitlum samskiptum við 2 palestínumenn á Íslandi sem eru hafa sendt mér skilaboð og reynt að fá mig einhvern veginn til þess að hjálpa þeim við að ná máli með þetta því þeir eiga báðir börn á Gaza sem þeir hafa miklar áhyggjur af og eru örvæntingafullir að reyna að fá að finna einhverja leið og ég hef enga leið fyrir þá En það þarf einhvers konar diplomatísk tengsl til þess að fá bara leyfi yfir landamærin en nú veit ég fyrir víst að Frakkland og Belgía og fleiri Evrópuríki hafa verið með diplomata þannig á okkur landamærum og í Ísrael og hafa verið að taka og ná yfir sínu fólki, þetta bara nákvæmlega sama verkefni sem við fórum í hér fyrir rúmu ári síðan. Það hefur ekkert breyst í þessu efnum, þetta einhvern veginn og núna þetta orðið erfiðara því að rauninni það sem við gerðum þegar við fórum út var að við settum svo fólki, við vorum bara þjónuðum sem þessi milliliður því að það vantaði diplomatísku tengsli þannig að við settum svo fólkið í hendurnar á IOM sem að var svo í samskiptum við íslensku stjórnvöld við að koma fólkinu heim en nú það bara farið þannig að þetta skrýtni tímar Já, þetta alveg gjörsamlega óskiljanlegt, sko. Því þetta auðvitað ekki margt fólk, sko. Nei, það nefnilega málið, þetta ekki margt fólk. Og augljóslega þetta fólk sem bara býður dauðans og börn, sko. Og samt eins og þetta skipti engu máli. En ég veit að það verið að reyna, fólk að reyna að þrýsta eitthvað á stjórnmálafólk hér að gera eitthvað í akkurat þessu máli, sko. Til að reyna að fá þessi börn heim. En það verið samt ekkert
ég veit ekki til þess að sé neitt að gerast sko. Nei, það hefur ekki gengið að fá áheyrnir á þeirra, hvorki utanríkis né dómsmála, bara svo það sé á hreinu hér. Við höfum allavega reynt, ég veit að Solaris hafa reynt og Nóbortes og fleiri hópar einstaklingar jafnvel og það hefur ekki gengið upp. Ingólfur Gíslason, þakka kærlega fyrir að líta hér inn við rauðaborðið. Það var gott að tala við þig og við bara verðum, fáum kannski að heyri þér aftur þegar svona eitthvað meira kemur í ljós með þessa innlimun. Takk fyrir. Og gefið því að það meira hér að handa við auglýsingar. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Og þá það nú loka samræðan Ísrael og Palestínu þjóðarmorðið á Gaza en núna út frá svona aðeins kannski ég veit ekki, meira aðeins léttari vinkli. Marja Lilja ræddi við Najilu Attila svona mikilvægar hefðir í palestínsku handverki og hvers vegna hún hefði tekið upp á að kenna Íslendingum palestínskan útsaum í miðju þjóðamorði og svona hún eiginlega bara ræðir að hvernig hún líka bara bæði með höndunum og með söngvonum kannski næra að bara svona halda geðheilsunni og ég hugsa að það væri kannski bara gott fyrir okkur líka þetta væri gaman að læra þetta handverk en líka bara fara að þessu góða eiginlega ráði. Það er fólk sem að berjast fyrir lífi sínu og fjölskyldu sína, það er líka berjast fyrir bara lífi sinnar menningar. Já. Og hluti af því að viðhalda handverki og munasönguna. Það er markmið Íslandsstjórnar að þurrkut út. Við skulum hlusta á Marju Lilju ræða við Najilu Attila. Gjörðu svo vel. Já, komið sæl aftur og velkomin að rauðaborðinu. Ég heiti Marja Lilja og hjá mér Najilu Attila. Já, ég fer alltaf í flækju þegar ég svo hrædd mér svo hrædd að mistakast að segja nafnið þitt. Það er alveg allt í lagi. Það er bara alveg fyrir okkar til bara líka til að spilja íslensku nafn og þetta var ekki auðvelt fyrir okkar til að segja allir íslensku nafn. Nei, einmitt, þetta og kannski bara merkjum það hvað við erum óvönði að kynna fólk með svona ólíkan bakgrunn til leiks hérna hjá okkur. En þú ert arkitekt. Já, það. Og frá Palestínu og hefur búið hér í fjöldamörg ár og komið áður við rauðaborðið þar sem við vorum að ræða feminisma og hijab. En í þetta sinn þá langaði mig svo að spyrja þig út í saumaskapinn sem þú ert að gera. Þú ert í svona handverki og langar að kenna það. Já, það er rétt. Já, ég með þetta hugmynd til að bara stopna Gaza Company fyrir 6 ár og ég halda fram með það og nú ég vil að bara kynna palestinska minningar hjá Gaza Company og það bara hugmynd det i hugen min til það bara það við skiptin vinner sem beður frá mér til að kynna Anna sauma á palestinsku og ég bara hugsa það að við hverju ég ekki fara að halda áfram á það og ekki bara kynna sauma og palestinska sauma ég bara segja frá palestinsku minningum og líka hátíð og hvað merkir það fyrir okkar að palestinska til að halda þetta sauma það bara ekki it's not only tattoos or handverk það speglar okkar identity þarna. Já, og þetta er svo löng saga og hvert mynstur það segir sína sögu og á uppruna hjá einhverjum kannski einhverju ættkvísl innan palestínsku þjóðarinnar. Já, það bara byrjar svo gamla daga og það bara líka sögu eftir það. Einhver
borg á Palestínu átt sérstaklega minister á Tatriz, like handverk og sauma og þarna speglar hvað almennt í þessa borg. Til dæmis í Gaza, það tre sem nafn Saru og svo fæð með þarna minister. Í Hebron, which means Khalil, það öðruvísi tre og þarna ekki bara samens, þetta bara speglar hvaða tákn, þetta bara táknar af borginar og það speglar hvað the most important, hvað bara mista táknar af borgunum og þarna og núna í gamla daga ég finn konnar á Palestínu sauma þeirra kjóll. Já, einmitt og þjóðbúningarnir og Já, og það bara að taka langan tíma og þau allan tíma og þarna ég ætla bara að skipta yfir insku til að sé þarna. They were not gathering bara til að sauma, líka til að segja frá palestínsku sögu og það bara miklu þetta kostar mjög mikið máli að bara hafa munnu sögu. So it's like kunnur sauma og sama eins tíma bara verðvetir sögur palestínsku. Akkurat. Og þau bara klæða þetta kjóll, klæða kjóllur og keep it. So it's like bara generation after generation, they kept the dress because it's not only the dress that like amma eða mamma klæði, þetta líka our history. This is like what was the famous symbols of Palestine. Núna it's listed under cultural heritage. Like in March 2021, the Palestinian Tatriz considered as an worldwide heritage that need to be preserved. Já, af UNESCO. Já, það rétt. Já, UNESCO. Já. Og þetta kannski ekki síður mikilvægt svona fyrir þig akkurat núna þegar verið að fremja þjóðarmorð á fólkinu þínu í Palestínu. Já, það rétt. Í nútímanum palestinskum bara resist með öllum means. So it does not necessary to carry like weapons to reflect to protect our community, to protect our identity also. You could fight with different means and different ways, and to spread the knowledge about our beautiful culture or like our beautiful food, everything related to Palestine. It reflects one of our resistance. So, and also það nauðsynlegt en mikilvægt fyrir mig til að speglar kunnur af Palestínu. Við erum að halda áfram að bara to fight og bara halda áfram áta og líka við ætlum að sýna hvað fallegt af Palestína. Så það til dæmis þarna sauma, þarna Tatriz. Það bara mjög kannski lyftir því aðeins og vélinn sjáu svona og þetta svona þetta nútíma Tatriz. Þetta bara þetta plástur frá gamla daga og ég bara pæta við á með I'm an architect, so when I'm designing it hanna þarna ég bara koma í hugum með mér að við fyrir ég ekki blanda þarna lines og líka all kinds of shapes. So þarna bara when even þegar ég stofna Gaza Company hugsa núna ég milli Gaza, Palestine og líka
Ísland og ég búa á Íslandi, þá vil ég að speglar íslensku minningar. Það mjög fyrir stríð brjóst á Gaza, við erum með svo margar vorur frá Gaza og þetta vorur, ég hannaði það og þarna blanda með íslensku og líka palestínsku minningar og þú getur finna til dæmis fuglar í okkar hönnun og líka hvað þarna stjörna þetta bara alþjóða stjörna it's like the star which is like kind of worldwide so ég bara blanda þetta so it's like þarna as Palestinians þarna líka message þarna við getum aðalagað með íslensku félag sem eins og handverk get aðalast. Get ég gert það hjá blanda palestinsku tatrið með íslensku minningar til við erum að gera það líka. Þú ert að skrifa þína sögu eiginlega í gegnum mynstriði. Já, það rétt. Það rétt. Ég bara nota sögu til að spegla okkar högur og líka like what we want in like í framtíðinni. Hvað vil okkar frá Íslandi í framtíðinni. Þú ert með meira til að sýna okkur af svona saumaskap. Já. Ég ekki svo mikið fyrir. Nei, það bara allt í góðu. Vegna þess stað á Gaza það bara erfitt að fá forur og nú ég bara corporate með fjölg í Egyptalandi. Hún líka arkitekt. Hún Ala stofnaði initiative eftir Thread of Hope þarna í Egyptalandi og hún vil að hjálpa líka konur frá Gaza til generate income. Já, svona til þess að það skilir sér alla leið. Og þarna, til dæmis, þarna bara smá, lítil taska. Og þetta fólk, íslenskt fólk, það kannast alveg við þetta. Íslensku fólk kynna það. Já, og það krossaumur. Kross, og þetta bara cross-stitch. Og þarna, ég held á Íslandi, þetta bara stærista stær. Á Palestínu við erum með bara minni cross-stitch þarna. Og þarna bara mjög litla tusku, þarna trefill þarna. Þarna bara blanda, þetta bara frá gamla daga, þarna bara stjóra. Og geturðu, þegar þú sérð svona munstur, bara í kjólum og klæðum frá Palestínu, geturðu þá sagt svona, já, þetta frá þessu landsvæði? Já, fyrir mig, ég get gert það, fyrir aðra, það var erfitt. Og í nómaskið, ég ætla að segja frá þarna, þetta minister til dæmis speglar þetta svæði, þetta frá þetta svæði, þetta frá þetta svæði. Og þegar þú með kjöll til dæmis í Gaza, kjöll á Gaza alltaf fá alltaf fá sérstaklega minister og líka í Hebron í Jerusalem. But for other people, þarna bara svo erfitt fyrir þeirra til að kynna hvað þarna og hvað þarna. Þetta eins og þú segir, þá þetta ekki bara mikilvægt til þess að varðveita söguna og svona segja söguna einhvern veginn myndrænt, heldur þetta líka vopn í því sem að gerast. Það ekki hægt að stroka út menningararf. Já, það rétt. Þú mátt alveg skipta á ensku. It's like the hope that we have, it's not only that we want to preserve our culture, but also to reflect that
Palestinian women have this inside them, this kind of a beauty that reflects not only the beautiful history of our ancestors, but also reflects our well-being. And the people who have this kind and this such beautiful pattern and such beautiful color and like til dæmis á palestinsku sauma það alltaf, þú alltaf vinna rauð og líka grænt og líka hvítur og það speglar, grænt speglar grasi og hopp og þarna og núna ég vil að nota blár og þetta speglar von. Like even when I'm designing the patterns, I'm trying to reflect the idea that even, like for me, even if I am not in my country, if ég ekki á Palestínu, if ég ekki í Gaza, hjarta mitt Gaza og líka ég vil að tengdast það á Íslandi. Like I wanna feel that I have something common between the Icelandic culture and the Palestinian culture bæði og find this like þarna this line þráður og líka this line of hope these two communities can work together to preserve not only culture but to preserve the hope that we come from Gaza carrying in our heart because yes we are like ég íslensk og ég elska Ísland svo mikið og á sama tíma ég von að fara pakk til Gaza einhverjum dagi og þegar ég get gert það I want to leave something in Iceland too. Make people remember that when we have folk frá öllum döngum, they have a touch, like they have their own touch. Og þau skilja eftir sér einhverja fegurð. Yeah. I don't want, like till times, I don't want to change the cross stitch of Iceland. No. Ég bara vil að blanda það og hafa ný falleg. Já, bara eins og falleg saga. Já. Og þá líka, og þegar þú ferð einhvern daginn aftur til Gaza og þá getur þú komið með líka verkin þín sem þú gerðir á Íslandi og getur sýnt þau á Gaza og þau geta þá hjálpað þér líka að útskýra lífið á Íslandi fyrir þau sem hafa ekki komið hingað. Já, það er rétt, það er alveg rétt og í alvöru þegar ég byrjaði að hanna og blanda íslenska minister og líka palestinsku minister kunnur sem vinna með mér þá byrjaði að spyrja hvað þetta vogl? Við erum með vogl á Íslandi í Palestínu og það sérstaklega foglur sem nota og bara reflect as like to be cross stitch og þegar ég komið þarna þarna ekki frá palestinsku gamla cross stitch já, þetta frá Íslandi það var mjög áhugavert getur þú tala saga eftir það af hverju þú nota þarna af hverju þú vil að gera þarna þarna ég selja þarna fórur á Íslandi og það mikilvægt að speglar að við erum virða íslensku minningar og við ætlum að fá íslensku minningar í okkar fórur. Það bara mjög vel og bara byrja að spjalla það. Þetta er svo mikilvægur svona icebreaker líka á milli kvenna. Já, það rétt. Það alveg rétt. Þarna, núna ég líka með hugmynd til að gera það í Giftalandi til að vara ekki bara vera saman til að sauma líka til að tala sögur
til að tala sögur okkar, ekki bara hvað fórum við að flytja frá Gaza. Nei, what we want to keep in our memory. It's not only stríðsminningar eða loftárs minningar. We need to recall endur kalla þarna í okkar. Já, og bara svona taka í rauninni til ykkar aftur minningarnar af Palestínu og Gaza, að það séu ekki bara þetta ljóta sem að við sjáum fyrir framan okkur á tölvuskjánum, ekki bara þjóðumorð og blóð og hræðilegt, heldur allt þetta fallega. Já, og líka í gamla daga þegar konur vera saman, þau syngja. Það alltaf gleði, þau eru alltaf happin, þau eru alltaf glaðar. Og ég vil að kalla það. Þá erfitt tíma. Þarna mjög erfitt tíma. Þarna mjög erfitt að segja, já, ég vil að syngja, ég vil að dansa. Nei, þarna var mjög erfitt að segja þarna. Ég vil að kalla gleði. We were happy, we are really a happy community. We like to live life. The only thing that what is going on with us for the last decades keep getting us to the back. Keep getting us to the sadness, to the sorrow, and etc. And we fight that. And sauma eða vera saman eða tala sögur. Þarna one way to reflect this, to keep, a little bit of hope, to keep gleði í okkar, in our heart. Þegar syngur þú þegar þú ert að sauma? Ekki alveg, núna í alvöru það var mjög erfitt núna, þannig að þegar ég bara byrja að syngja eða að segja hvað gleði, ég bara munna hvað allir atburðir á Gaza, þannig ekki auðvelt fyrir okkar til að bara vera happin eða vera glaður. Ég vil að bara skipti það, ég vil að brytja það og ég von í þarna námskið að bara segja frá fallegt, what is that beautiful, how we were hvernig var að alast upp og þú veist og hvernig var að hlaupa og leika úti og alla fallegu minningarnar að bláa hafinu. Já, í alvöru ég byrjaði að læra að sauma þegar ég bara mjög ung, þannig að það námskið í skólan og allir krakkarnir, allar stelpur á skóla þarf að læra til að sauma. Því móður núna ekki alveg, það ekki skólan. Og þá einmitt svo mikilvægt að kenna bara, og að það sé ekki hægt að kenna það á Gaza, að kenna þá bara öllum hinum sem að geta lært. Já, ég vona að gera það í framtíðinni. Það hljómar ótrúlega fallega, Nassília. Hvenær hefur verið hugsaðir að vera með námskeið? Kannski í júni. Women in Iceland ætla að hjálpa mér með stað og þau ætla að líka að styðja mér. Og ég bara I'm so appreciated for women, I'm one of the board member og to bara skipti yfir engelska. Gaza company is a social enterprise. It's not a profitable company. So even all the work that I'm doing, that's bara alveg voluntary work. All the work that, all the designing, all the ceilings, everything is going for women of Gaza. And when I established this, it was mainly to support the students to be able to pay for their fees because they were struggling, and also to support some women in some kind of create an income for their families. And nowadays I have some students who have approached me to ask for kind of support, and it's okay, I don't have that much of water
and I really wish I would like to support them. Yeah. So it comes to my mind. It's like even we are not in charge because even women in Iceland or Gaza company they are not profitable, not profitable. So even we are selling our products for really low prices, and I have some questions why you are selling your beautiful stuff with such low price, but we do not want to make a profit. I don't pay salaries, all the work that I'm doing it for free, and this is þetta að minnsta kosti til að gera fyrir fólk í Gaza, fjölskyldur mín. So it's I hope that we will start it in June. I already have a list of women who are interested to know the culture og líka vel að læra og kenna að sauma. Þó ég hugsa ég ætla að búa til námsefni strax, eftir kannski 2 daga og eftir það bara skipjulega að byrja í júni. Ég vil að ræða þetta með women, hvað þau eru frí til að gefa okkar stað og Frábært og það hægt að finna Gaza Company á Facebook og já, þarna Gaza Company á Facebook, Gaza Company og líka Instagram, Company Gaza og Viv website is gaza.is og það bara alveg og hægt að skrá sig á námskeið hjá þér og svona skoða vörurnar sem að þið eruð með og eins og Nadjila sagði hér þá eru þetta þetta allt góðgerð starfsemi og fer beint í að hjálpa fólkinu á Gaza. Hún sem sagt miðlar þessum sagnararfi í gegnum handverkið til þess að aðstoða fólki sitt heima og líka vegna þess að það er svo mikilvægt að fagna því sem fagurt og góðar minningar sem að koma af svæðinu og frá Palestínu. Þær eru ekki bara þetta ljóta sem að við erum vitni að núna. Nadjila, þakka þér kærlega fyrir að koma hingað að rauðaborðinu til mín í dag og gangi þér vel. Takk fyrir að þið bjóða mér til að koma og segja frá Gaza. Já, bara hvenær sem er. Takk fyrir. Og tók ég við, það er meira hér handan við auglýsingar. Þarstan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Og þá skulum við halda heim og ræða svona ástandið hérna í pólitíkinni. Sigurjón Magnús Egilsson ræðir við Þórð Snæ Júlíusson, framkvæmdastjóra þingflokks Samfylkingarinnar veiðigjaldamálið sem er nú svona hitamál. Og Þórður Snær skrifaði hitagrein í blöðin og Sigurjón bað hann að koma og ræða bara út frá þeim skrifum hans því að Þórður Snær honum er nú heitt í hamsi þegar hann er náttúrulega blaðamaður og hefur skrifað mikið spillingu Ég veit hann ekki, hann hefur nú bara að lýsa hvað auður hefur safnast í hendurnar að fáum kvotagröfum í þessari grein og þeir eru að ræða það í þessum viðtali. Þú segir hitamál væri þá kannski ef þjóðin væri klofin. Þjóðin er ekki klofin í þessu máli, hún er öll hlynnt þessu frumvarpi, vill að útgerðin greiði hærri gjöld fyrir auðlindir sem þjóðin á. Þannig þetta er ekki hitamál í þeim skilningi. En telur ekki að greifarnir séu hluti af þjóðinni? Jú, en ég meina það er lítill minnihluti. Það eru þeir og þessum að mikla peningalega hagsmunni og þeir kaupa auglýsingar. Ég horfi nú ekki mikið á sjónvarp en ég í hverjum einasta auglýsingatíma sem ég hef dottið inn í að þar er auglýsing frá stórútgerðinni og svo eru þeir með þessa flokka þarna niður á þingi, Framsókn, Sjálfstæðisflokk og Miðflokk sem að virðist bara vera í vinnu hjá þeim og þeir rífa sig upp í ræðupúlti alla daga. En þetta er ekki, þú getur farið í hvaða heitapott sem er, þú finnur þar engan talsmann Nei, það er ekki svona ákvörðun, eða alveg rétt. Þannig að þetta er ekki hitamál heldur, en allavega grundvallarmál fyrir íslenska þjóð. Bara grundvallaratriði fyrir þjóðin að fá svona rétta gjald fyrir sína egg. Og þetta er aldrei gaman að hugsa einmitt þessar auglýsingar, að þær voru næstum því búin að hafa tilætluð áhrif og svona næstum því bara heppnaðist þetta áróðursherferð. En einhvern veginn, það er svo ánægilegt þegar að svona
við almenningur sjáum við því einhvern, sjáum við PR-meisturunum og auglýsingar. Fólk sá alveg gegnum þetta, þeir voru að auglýsa svona, hér félagsheimili og hér kirkja og hér karlakór og svona allt út af stórútgerinni. Fólk sá alveg gegnum þetta og margir sem eru náttúrulega búa í þorpum og bæjum sem hafa mist kvóta frá sér og vita það að kvótakerfi hefur kippt fótunum undan byggðum og mest af þessu sem verið að vísa til var komið löngu fyrir kvótakerfi áður en að Þorsteinn Már eða Guðmundur í Brím fóru að eignast stærsta hlutan á kvótanum. Jú, en að þóttu vitir það og bara af eigin raun og það sé bara þín raunverulega örlega saga þíns lífs og þínar fjölskyldu og þíns samfélags, þá vitum við nú líka samt að ef að svona auglýsingar eru ítrekkaðar og ef þær eru mjög vel gerðar og jafnvel skemmtilegar og svona, að þá getur haft áhrif að fólk bara virkilega fara að efast sína upplifun. En mér finnst það til marks það að komin ákveðið svona samfélagsleg samræða í gang, þannig að þetta ekki bara einkamál hvers og eins að hafa farið illa út úr þessu kerfi. Ja, þetta hefur komið fram áratugum saman, þjóðin á móti kvótakerfinu. Telur það leiði til spillingar, telur það leiði til akkur hefur við lyftið það að vera? Akkur erum við samt ekki búin að gera neitt í þessu? Stjórnmálin í vasanum á auðvaldinu, eins og sagtir. Því miður, þá það bara sama stað á Íslandi og í Bandaríkjunum. Að almanna vilji næri ekki í gegn. Við erum ofta rætt að rauðaborðið. Kannski næst þetta hænuskref í áttina réttlæti að þetta frumvarp var í gegn. Mér það eftir að koma í ljós. Ég sýnist, og þessar auglýsingar og þessu umræða beinist ekki að okkur eða almenningi. Þetta beinist að svona tilteknum hópi inn í flokki fólksins og inn í viðreisn, í vonum að sé hægt að fæla þá frá stuðningi við þetta. Já, þetta alveg svona, eins og bara, svona sýklalyf sem svona mjög, ekki með breiða virkni heldur. Já. Þannig að við vitum raunverulega ekki það hvort það jafnvel sé að virka á þennan hóp. Það eiginlega spurningin fyrir næstu viku. Það tekist að stoppa ýmislegt, en tókst það ekki eftir hrunið þegar veiðigjöld voru sett á. Þá voru mikil læti í stórútgerðinni og lýsti yfir að hún myndi bara hrynja og það verði ekki landa neinum fiski á Íslandi nokkuð tíman aftur og allt þetta sama og verið að halda fram núna. Þannig að það bara eftir að koma í ljós. Við skulum hlusta á Sigurjón ræða við Þórð Snæ Júlíusson veiðigjaldamálið. Gjörðu svo vel. Já, komið þið sæl og þökkum Maríu fyrir þetta sem var hér undan umræðum Gaza sem ekki veitir af. En það annað, til minni komin Þórður Snær Júlíusson, framkvæmdastjóri þingflokks Samfylkingarinnar. Vertu velkomin. Takk. Herðu, tilefni þess að ég fekk til að koma núna, það grein sem þú skrifaðir og segir það flókið eiga næstu 5 milljarða króna á Íslandi. Þannig að þetta tala stærstu og ríkustu útgerðirnar. 500. Já, sagði ég 5? Já. Nú, mögum ekki draga úr þessu, 500 milljarða. Já. 5 milljarða er bara með veskinu þessi kallar. En þú þú ert raunlega að mótmæla því hvernig þeir berjast gegn hækkun veiðigjalda. Mér er bara þótt einkennandi fyrir umræðuna þessa breytingu á veiðigjöldum, leiðréttingu veiðigjalda sem núna komið fram í frumvarpi og verður afgreitt fyrir þinglok, að það látið eins og það sé ekki borð fyrir báru hjá íslenskum sjávarútvegi til þess að greiða meira í veiðigjöld. Við skulum muna það að samkvæmt lögum veiðigjöld þá hafa veiðigjöld tvöfaldan tilgang, annars vegar standundir kostnaði sem ríkið tekur á sig við þjónustu í sjávarútveg og svo hins vegar að þjóðin fái sanngjarnan hlut í arðsemin af nýtingu auðlindarinnar. Og eins og staðan hefur verið þá hefur það sjaldnast gerst á síðustu árum að innheimt veiðigjöld hafi dugað fyrir kostnaðinu við þjónustuna. Þannig að það ekkert eftir í annað. Og ég ákvað svona að skoða þetta kannski dálítið eins og blaðamaður
sem ég veit að var í lengri tíma og einfallega finna þær opinberu upplýsingar sem liggja frammi þá sem eru að fara að bera hittan og þungan af þessum breyttu veiðigjöldum og það er þannig, samkvæmt greiningu sem eru gerðar núna í tengslu við vinnslu þessa frumvars að 67% af veiðigjöldunum eru borgað 10 stærstu útgerðum. 90% eru borgað af 30 stærstu, 84% af 20 stærstu. Það eru bara þessi allra stærstu sem eru að borga stóra hlutan af þessu. Og það er þannig að ég ákvað svona vegna þess að liggja ekkit kannski beint fyrir opinberar upplýsingar allavega nýjar og uppfærðar það hvað eigendur stærstu fyrirtækina eiga mikið af peningum en svona nýjust sem ég fann var sérútgáfa tímaritis frjálsa verslunar sem kom út 2023 yfir ríkustu Íslendingana og það vakti athygli mína á topp 10 listanum eru ansi margir tengdir sjávarútvegi þannig að ég tók saman þá sem eru stærstu eigendur Samherja sem eru Þorsteinn Már Baldursson og Kristján Viljánsson og fjölskyldu þeirra og þeir voru metnir á þessum lista á auður þeirra 2023 sem er uglust vaxi síðan 110 milljarðar hvor þannig að samanlagt 220 milljarðar og þeir sátu í öðru og þriðja sæti á þessum lista yfir ríkustu Íslendingana einungis Björgúlfur Thor Björgúlfsson sem var metinn ríkari og í 5. sæti var Ísfélagsfjölskyldan í Vestmannaeyjum Guðbjörg Matthíasdóttir og börn hennar með þá metinn auð upp á 80 milljarða og aftur hefur uglust vaxið síðan sætun eftir henni var Guðmundur Kristjánsson í Brimi með 75 milljarða og ekki langt undan var Eskjufjölskyldan á Eskifirði með 50 milljarða. Þannig að ég tók þessar 4 fjölskyldur saman og skoðaði síðan hinn risan sem vantar inn í þetta í sjávarútvegi, Kaupfélag Skagfirðinga og nýjasta birt ársreikning þess og samanlagt þá var auður þessara 4 fjölskyldna og þess eina kaupfélags svona cirka 484 milljarðar króna á árinu 2023 og aftur nokkuð augljóst að hann hefur vaxið síðan. Þannig að þá, og hugmyndin er þá að segja bara að er ekki borð fyrir báru í útgerð þar sem þessir aðilar sem eru eigendur eða meirihluta eigendur í 8 af 10 stærstu greiðendum veiðigjalda. Þarna eru Brim, Samherji, Síldavinnslan, Fisk Seafood, Vinnslustöðin, Vísir, Eskja og svo framvegis. Þannig að 8 af 10 stærstu greiðendunum eru hluti af þessu mengi, ekki borð fyrir báru þarna ef það er hægt að velta svona miklum fjármunum út úr rekstrinum og búa til svona mikinn auð hjá þessu fólki sem hefur síðan fjárfest í öllum öðrum sviðum samfélagsins, hvort sem það er maturnisöfukaupum eða bankinn sem við verslum við eða flutningafyrirtækin eða hvað sem þá eru angar þarna inni, bensínstöðvar og svo framvegis þá gengur dæmið einhvern veginn ekki alveg upp. Ef það er hægt að búa til svona gríðarlegan auð þá hlýtur að vera borð fyrir báru það að veiðigjöld geti hækkað 6 milljarða frá því sem áður var sem svona eins og þetta lítur út fyrir næsta ár að verði veruleikin að veiðigjöldin fari upp í 17,3 milljarða og eru þá 6,1 milljarði hærra en þau að verið í óbreyttu fyrirkomulagi. En svo líka, hvernig auðurinn líka notaður, það til dæmis sérstaklega Guðrún Matthíasdóttir í Guðbjörg, sem að hefur fjárfest í mörgum fyrirtækjum og á ótal fyrirtæki sem eru að versla við bara hverjum degi. Þegar ég flutti til Akureyrar 1976, þá fór ég að gantast með það við akureyringana að ég gæti bara látið klippa mig og keypt með lyf í öðrum en KEA. Þá sagði nei, stjörnabóttek það er KEA. Þannig að það var bara rakarinn eftir og kannski skósmiðurinn en það var svona allt kring var þetta mikla afl í þeirra samfélagi en þetta bara kom á landsvísu núna. Já, ég held að ég fyrir bara í smá sagnfræði, þá munum við hvernig hlutu var háttað eftir bankahrunið. Þá voru margar
útgerðarfyrirtæki voru í vandræðum, voru með neikvætt eigið fjárfest tekið mikið að lánum til ýmissa verka, hluta til í fjárfestingu í greininni sjálfri og þessi lán fylgdu öll inn í banka sem voru þá komin á forræði ríkisins og ríkið var þá í stöðu til þess að innkalla mikið aflaheimildunum sem voru settir að veði fyrir þessum lánum og þá var hér skipuð sáttanemnd sem skilaði af sér skýrslu 2012 ef ég man rétt 2010 eða 12 og niðurstaða hennar var að gera það ekki að fara ekki í innköllun á aflaheimildunum sem hefðu þá verið hægt að selja aftur á markaðsvirði heldur gera svona samkomulag það að já, ok, þau fá stuðning það að halda fyrirtækjunum sínum gegn því að þau samþykja að borga sanngjörn veiðigjöld fyrir aðgengi að þjóðarauðlindinni og svo voru veiðigjöldin sem þetta var 2010 sáttanemndin og svo 2012 þau átt að setja á veiðigjöldin þá átti sér stað bara raunverulega svona leiksýning sem mjög sambarileg því sem við sáum í dag. Þar var sömu svona málsástæður settar fram að sveitarfélög myndu leggjast í eyði að það væri ekki borð fyrir báru í útgerðarfyrirtækjum til þess að borga í veiðigjöld vegna þess að þá gætu þau ekki fjárfest í starfseminni, þetta nýsköpun myndi leggjast af, afli myndi flytjast óunnin úr landi og svo framvegis og það var gríðarlega harka, rosalega mikið að fundum út allt land farið í að setja á fót svona heimasíðu sem landið og miðinn þar sem voru myndbandsviðtöl við fólk vísvegar landið þar sem þau voru að lýsa því hvernig allt myndi einfallega brenna ef veiðigjöld eru lögð á og þetta var bara allt alveg eins eina sem þau náttúrulega gerðu þá sem þau eru ekki búin að gera núna var að sigla flótanum í land á flautunni þegar Alþingi var að ganga frá samþykkt á veiðigjöldunum og hvað gerðist síðan í kjölfarið? Jú, sjávarútvegur hefur upplifað sínu mesta blóma tíma nokkur sinni. Við erum að horfa á það að í lok árs 2022 þá var eigið fé sjávarútvegs komið upp í 449 milljarða og hafði hækkað 150 milljarða á 5 árum og svo vartum við mjög gott ár 23 og 24 sem bætast við þannig að við getum alveg slegið því föstu að eigið fé sé komið vel yfir 500 milljarða þrátt fyrir að sé búið að borga kannski svona cirka 20 milljarða á ári út í arð til eiganda sem leggjast ekki við eigið fé og ráðast í mjög umfangsmikla fjárfestingar líka og svo þetta eigið fé mjög vanmetið vegna þess að kvótin þetta ekki metin á markaðsverði hann metin á því verði sem útgerðarfyrirtækin eignast hann á sem tilfellum krónu 0 og svo bara það sem það borga fyrir hann í gegnum tíðina þannig að með að við gerði viðskipti á undanförnum árum þá má alveg áætla að kvótin gæti verið 600-700 milljarðar króna meira virði en ef hann er seldur á markaðsvirði en hann er bókfærður á og þetta þetta alveg rosaleg staða þú áttu komið með eina stétt sem mörgum tilfellum í stærstu eigendur eru bara fjölskyldur þetta svona það sem kallast á ensku family offices sem eru síðan farnir eins og þú varst að tala að dreifa úr sér yfir á önnur sviði samfélagsins kaupa upp fjölmiðla, kaupa upp matvöruverslanir, mjög umsvegamiklir fjárfestar í skráðum fyrirtækjum ráðandi mörgu þeirra tryggingafélögum, flutningafyrirtækjum og svo framvegis og fasteignum gríðarlega umsvegamiklir fasteignum og fasteignaþróun og það alveg löngu tímabært að spyrja hvort að það sé eðlilegt að atvinnuvegur sem sannarlega mjög þjóðhagslega mikilvægur undirstöðu atvinnuvegur á Íslandi og að standa sig vel í alþjóðlegum samanburði að skila mikil þjóðhagslegum ábata að það sé rétt skipting á milli þeirra sem eiga auðlindarinnar og þeirra sem fá að nýta hana að það sé eins og hefur verið undanförnum árum að þegar þú tekur hagnað áður en að opinber gjöld eru greidd þá fara 7 krónur af hverjum 10 til þeirra sem fá að nýta hana og 3 krónur af hverjum 10 til þeirra sem eiga hana og þetta hefur rifist í áratugi og það eru löngu tímabært að taka skref í átt að einhverju sátt þannig að þjóðin sem sannlega samkvæmt öllum skoðanakönnunum mjög fylgjandi þessum breytingum sama hvar á landinu það sama í hvað stjórnmálaflokki fólk situr og skilur breytingarnar mjög vel sem verið að gera núna að þetta skref verið tekið og við finnum það sem hefur verið að vinna í þessu núna þingmennirnir og ráðherrarnir og fólkið sem hefur verið í kringum þetta
að það rosalegu svona meðbyr í samfélaginu. Já. Og margir sem tóku svona, voru í nálaði þennan slag þegar þetta var síðast hérna 2012, segja þessi heiminn og haf. Núna sé það bara hvaða pottur sem þú ferð í á landinu eða hvaða kaffivél sem þú stoppar við, þá finnur þú bara áfram. Við vitum hvað þeir að gera, við skiljum það, þetta er rétt, þetta er sanngjarnt, þetta er löngu tímabært. Já, fyrir nokkru þá voru við í sunnudagsþætti, ég og Gunnar Smári, og meðal gestokkar þá var Úlfar Hauksson sem er skýrstjóri, vélstjóri og Úlfar kendi mér í stjórnmálafræði í gamla daga. Já. Og hann, þegar vorum að tala ósætti sjávarútveginn, þá sagði hann, það er sátt sjávarútveg. Fyrir mig ekki að láta öðruvísi, það er sátt það. 80% þjóðarinnar er sammála að fara einhverja svona leiðir, en 20% ekki, og það er bara, það er sátt sjávarútveg. 80% sátt er bara mjög mikið. Já, 94% eru þeirra skoðunar. Já, núna. Já. Nei, 80% eru, rúmlega 80% eru þeirra skoðunar að þú veist að ég borga hærri veiðigjöld. 94% segja að það sé svigrúm til staðar. Þau sjá það. Og það er ekki hægt út í því óvandarlega að láta eins og almenningur í landinu skiljið ekki að þetta sé svo ægilega flókið að þetta sé bara einhvern veginn ofar þeirra getu að skilja hvað sé þarna í gangi. Fólk skilur þetta. Mjög margir sem hafa sett sér mjög vel inn í þetta sem þú varst að segja að ef þau lendi rökræði við eitthvað sem er harðar en þau að vera undir inni, já ég skil það kannski ekki alveg, ég held þetta sé svolítið þannig, fólk hefur bara ekki kjark til að segja það. Nei, ég hef bara átt erfiðleikum með að skilja af hverju það er ekki meiri vilji til sáttar hjá stórútgerðinni líka. Vegna þess að þetta er svo gríðarleg arðsemi. Ef við horfum til dæmis á það sem kallast rekstrarhagnaðarhlutföll. Það er svona að venjubundið í íslensku atvinnulífi er það svona 9-10% og það er ekki bara gott. Bara ef þú átt með 9-10% rekstrarhagnað. Í sjávarútvegi hefur verið 24%. Þannig að það er bara miklu meira. Þetta er langarðsamasta greini sem við erum að stunda hérna á Íslandi. Og ein ástæðan fyrir því að hún er svona arðsum er það að það hefur verið teknar stjórnvaldsaðgerðir sem hafa gert henni kleift að verða svona arðsum. Það er að segja ástandi kvótakerfisins sem leyfir samþjöppun og svo þú veist að það sé ekki aðskilnaður á veiðivinnslu eins og allir með sín úr það að gera kvótan framsælilegan og svo síðast en ekki síst að heimila veðsetningu kvótaheimilda. Þannig að þú fara að veðsetja eitthvað sem þú átt ekki. Sem leigir. Og þetta hefur allt stuðlað af því að þetta sé svona arðsum grein og ég hef átt í erfiðleikum að skilja af hverju það er svona mikið tregða hjá stórútgerðinni og hagsmunagæsluarmi hennar og þeim stjórnmálamönnum sem hafa fylgt hennar máli að kom ekki bara með í þessa vegferð. Taka í alvöru samtal, ekki bara á þeirra forsetum sem við skulum alveg vera hreinskipti með að flest löggjöfin í kringum þetta hefur verið dálítið á þeirra forsetum hingað til. Kom og segja bara, auðvitað er það þannig að það er alveg borð fyrir báru til þess að greiða meiri samneysluna, til þess að greiða meira í það að vinna á mikill uppsafnaðri innviðaskuld, til þess að styrkja vegina, til þess að styrkja byggðirnar, til þess að styrkja heilbrigðisþjónustu, menntamál og svo framvegis. En það hefur bara skort á hann. En núna held ég að við séum komin á þann stað að það er svo mikil einurð hjá nánast öllum sem var hittir. Að þetta sé ekki sanngjarnt og réttlátt kerfi eins og það er í dag. Það er að segja hvernig auðurinn af nýtingu auðlindarinnar skiptist að það þarf að gerast eitthvað svona eins og er í gangi núna í þinginu. Já, það er þingi sem að afgreiða málalókum og þar eru 63 einstaklingar og sem að eiga eftir að takast á þetta. Stjórnarandstaðan mun örugglega reyna allt sem við getur til að stoppa málið, tefja það. Já, samt í grunninn ertu með 3 flokka í ríkisstjórn núna sem allir hafa boðað það að þeir vilja breytingu á þessu fyrirkomulagi. Þeir geru það í aðdraganda kosninga og reynskiptir við kjósendur sína þá. Og þeir fengu 36 af 63 þingmönnum. Mjög rúman og góðan meirihluta. Þeir settu það í stefnuyfirlýsingu sína þegar ríkisstjórnin var mynduð að þetta mál yrði á dagskrá og þetta yrði eitt af stóru málunum sem þessi ríkisstjórn myndi beita sig fyrir. Það er líka verið að senda mjög skýr skilaboð hversu mikilvægt þetta sé að fara í það strax á fyrsta þingi og það hefur gengið ótrúlega vel og í gríðarleg samstöðu
á meðal þessara 3 flokka sem mynda ríkisstjórnina að vinna þetta mál og mér hefur fundist umræða stjórnarandstöðunar einkennast að hártogunum. Þeir eru að festa sig í því að þeim finnst skort á greiningar, þau eru að festa sig í því að einhvern veginn einhverjum hugarburðum að hér sé verið að innleiða einhverja norska leið sem auðvitað fjarstæðukent vegna þess að hér ekki verið að stuðla aðskilnaði veiða og vinnslu eins og bundið í lög í Noregi, heldur einfallega verið að nota sama fyrirkomulag, það segja 1/3 af afla, markaðsvirði afla fer til ríkisins, 2/3 fara ennþá til útgerðar en það eins og verið að veiða við markaðsverð í staðin fyrir innra verð sem útgerðin að selja vinslu sem hún á sjálf á. Þannig að ég hef ekki það ekki vottur af einhverju hræðslu eða neitt slíkt hjá neinum þingmönnum stjórnarmeirihlutans að taka þessa umræðu. Við vitum að við erum með rökin með okkur. Það þannig og það frekar tilhlökkun heldur en hitt að einfallega mæta málefnalega og útskýra mjög skýrt fyrir öllum sem á horfa af hverju það nauðsynlegt að stíga þetta skref og það hægt að setja klukkutímanum saman til þess að telja upp efnahagsleg rök fyrir því, bæði fyrir því að ríkið skilji að fá meira en líka það hvernig alveg ótrúlegur auður hefur byggst upp hjá útgerðinni sem sýnir að hún hefur klárlega svigrúm til þess að greiða meira í samneysluna fyrir að fá afnota þessar auðlind. Sem í rauninni miðað þess að tölur sem búin að segja af afkomu útgerðarinnar þá það kannski stór merkilegt að skuli grípa til svona mikill að varna og jafnvel eins og auglýsingarna förum ekki norsku leiðina. Það ekkert það sem stendur til í bólfiskinum það ekki þannig. Það ekkert verið að tala að aðskilja veiðar og vinnslu. Nei, ég held að þessar auglýsingar sem eru þetta gerðar að gríðarlegum tilkostnaði framleiðslan á þeim ekki ókeypis. Þetta mjög há framleiðslu gæði og svo þetta hafa verið keyptar alveg ótrúlegt magna af birtingum í mjög dýrum auglýsingarslottum. Maður sá það bara fyrir eftirvæntinguna sem var fyrir Kveiksþættinum daginn, síðasta auglýsing fyrir Kveiksþáttin, það var frá SFS og maður sér fyrir marga fréttatíma í sjónvarpinu sem eru mjög dýra auglýsingarslott þau eru þar bara nánast daglega og leikararnir ekki ókeypis. Nei, og heldur betur ekki út með bara leikara að leika í norsku auglýsingunni sem leikstjóri auglýsingarnar kallaði Ingvar þeirra normanna mann sem leika eitt aðalhlutverkum í Exit-þáttunum sem nutu hilli á heimsvísu. Ég reyndar horfði aldrei á Exit-þættin. En ég heilt yfir held að það liggi alveg í augum uppi að þessi auglýsingaherferð þær eru ekki að gera málstað samtaka fyrirtæki í sjávarútvegi og skjólstæðinga þeirra neitt gagn. Ég held að þetta sé algjört sjálfsmark og ég held að þau verða nú kannski ekki mikið meiri sjálfsmörkin en akkurat þessi síðasta sem var með norsku leikurunum vegna þess að þær eru báðar þessar 2 auglýsingar sem eru með þeim eru tiltölulega óskiljanlegar maður átta sig ekki alveg í hvað þau verður að segja og svo auðvitað þessi áferð að Íslendingar þekkja annan þessara leikara fyrst og síðast sem bara brjála einhver Exit-þáttunum sem var sósíópati, ofbeldismadur, fíkniefnaneytandi og víla ekki fyrir sér fjársvik bara nánast við hverja hreyfingu. Það þá nánast í múnderingu eins og var þar? Já, hann lítur mjög þannig út í auglýsingunni. Hann er hneft niður skyrtuna, hann er að þyrla í hvítvinni og situr á okkur óræðum útipalli og óræðum flottum veitingastað og að tala digubarklega eins og margir stereotypískir fjármálumenn gera það bara hvernig hægt að greiða peninga. Þannig að ég ádóldi erfitt með að skilja hvað hann gekk til, en ég meina þetta það sem LÍU og síðar SFS eftir að LÍU fór í andlitslyftingu hefur alltaf gert. Það hafa alltaf tekið mjög fast á móti og mála skrattan á vegginn og núna bara ekki salur fyrir því. Nei, einmitt. Hafið þeir haft salin þá eru búin að missa. Já, og það sem líka, það mjög mikilvægt að mæta þessum hræðsluáróri og þessum upprópunum með ró
og kurteisi og málefnalegri umræðu, að vísa bara í staðreyndirnar sem liggja á borðinu, að láta ekki teyma sig út í eitthvað drullumall, vegna þess að ef að önnur hliðin er eina drullumalla, þá er hún svo eina sem verður skítug. Þú stendur bara og horfir á og býður eftir að leiknum líkur, sko. Vegna þess að það er, eins og ég sagði þetta, það er svo nóg af efni, það er svo nóg af röksemdafæslum til þess að undirbyggja að þetta er bráðnauðsynlegt skref að taka. Einmitt. Og ekki síst þetta bara að fara upp fyrir þá peninga sem eru settir í greinina sjálfarinni með Hafró og Gæslin og þjónustu við. Já, og mér finnst bara þú veist, að stjórnarflokkarnir og þingmenn stjórnarflokkarna sem hafa verið að beita sér í umræðum með að bara vera mjög ánægðir með sig það hvað þeir hafa tekið þetta allt saman málefnalega. Það er mjög auðvelt þegar andstaðan verður ómálefnaleg að svona freistast til þess að fara einhvern veginn á það plan og láta ginna sig út í einhverju upprópanir og svo leiðis og uppnefningar, en það er ekki. Og það verður í þingumræðinni. Ég er ekki viss ég er bara hreinlega ekki viss það, vegna þess að mér finnst það bara mér finnst það mjög sýnilegt að þingmenn sem mynda stjórnarmeirihluta núna er bara duglegt fólk sem er búið að kynna sér málin vel og eru nestuð af mikið af staðreyndum og góðum röksemdafæslum og finna að meirihluti almenning stendur þéttu bakið á þeim og þau finna enga þörf til þess að detta niður á slíkt plan. Nei, stjórnarandstaðan. Já, stjórnarandstaðan, það er síðan annar mál. Já, en ég segi það að hún gerir allt sem hún getur til að tefja máli. Það er bara formið, sko. Þetta er bara svona. En horfum á það, einasta þingi. Ég er alveg velti fyrir mér hvort að það sé pólitískt klókt þegar mál er að ræða sem er svona mikill stuðningur við á meðal almennings. Sko, ég er ekkit að grínast með það þegar ég er að segja að þingmenn og ráðherrar er að segja frá því í einkasamtölum að sko, fólk sé bara kalla á þótt á götu hvatningarorðum. Það er óvenjulegt. Það er ekki eitthvað sem stjórnmálamenn eiga mikið að venjast. Og við skulum líka sjá bara, núna kom Gallup-könnun bara fyrir helgi sem sýndi eftir að frumvarpið komið fram, eftir að öll þessi auglýsingaherferð er búin að vera í gangi, eftir allan hræðsluáróðurinn og allt það, að stjórnarflokkarnir eru ennþá mælst með jafn marga þingmenn og þeir fengu síðustu kosningum. 36 af 63 og stuðningu við ríkisstjórnana mælist bara nákvæmlega sá sami og hann var fyrir mánuði síðan 66%. Síðasta ríkisstjórn þegar hún hrökklaðist var rétt að skriða við 20% ef hún náði því. Þannig að þú veist, það er alveg augljóst hvar almenningur er að staðsetja sísu. Það er svona að segja ég er ekkit viss að þetta sé pólitískt klókt að ætla að fara í tafarleiki eða á endanum einhvers konar málþóf. Það gerist þá vantarlega við aðra umræðu málsins sem þú getur talað lengur en í styttri ræðum út af þessu máli. Ég er ekki viss að það sé mikill salur hjá þjóðinni. Nei, það er til dæmis eins og orkupakka málið og málþófið þar, það var ekkert sniðut fyrir neitt, sko, en Já, þar náðist pólitískur árangur fyrir miðflokkin. Þeir náðu að selja orkupakkan sem eitthvað sem hann er ekki. Og þá voru ansi margi sem hoppuð á þann vagn. Þeir bjuggu sér til nýtt pólitískt líf eftir mikla svona skandala erfiðleika í gegnum þá vinnu. Og það voru bara ansi margir sem keyptu þann málflutning sem þeir voru að bera á torg. Að hér myndi bara einfallega verða rafmagnslaust nánast eða orkarflut úr landi eða hvað sem ef við myndum samþykja þennan orkupakka, ekkert að því gerst. Þannig að þar var augljóslega sambarlegur áróður í gangi. Munurinn núna það er enginn að kaupa þetta. Það er enginn að kaupa það að stórútgerðin hafi ekki borð fyrir báru það að borga meiri veiðigjöld og þegar góðar og mjög nákvæmar greiningar sína að 10 stærstu fyrirtækin að fara að borga rúmlega 2/3 af öllum veiðigjöldunum og
við förum bara í byrjun samtals okkar að fjölskyldurnar og kaupfélagi sem eiga þorrana þessum fyrirtækjum eða hafa áttu núna ekki tíðina séu sko fólk sem með auð sem metin á nálægt 500 milljarða króna, þá mjög erfitt að halda því fram. Þannig að þetta er það sem ég að segja, það bara svo mikið að staðreyndum og skýrum, sanngjörnum, réttlætis röksendafæslum sem eru til taks til þess að takast á í þessar umræðu að ég á ekki von á því að hræðsluáróðin ná í gegn. Nei. En Þórður, aðeins öðru, sko. Þú segir það að það svona mikið samtal og samstarfið meðal þingmanna stjórnarflokkana, það ekki? Jú. Já. Og hvað er það ég að segja? Það svona verður gamall maður. Jú, býtum. Svo núna ég ætla að tala skoðanakönnuna. Sem kemur núna og það sem Samfylkingin með 29% og sem hún í mælstar bara síðan dögum össurar eða eitthvað. Sko, Samfylkingin var nú mælast yfir 30% í aðdraganda síðustu kosninga. Já, alveg rétt. Það þannig, skoðanakannir eru þetta bara skoðanakannir. Við skulum vera með það alveg á hreinu. Jú, þetta að mæla samt andan í samfélaginu. Já, og það sem mér finnst svona mikilvægast að horfa á þegar það verið að rýna í þær og það eitthvað sem ég gerði mjög ítarlega í mörg ár sem blaðamaður og svona er að lesa kannski hvernig vindar að blása, þetta svona punktstaða og mér finnst þessi atriði sem ég nefndi hérna áðan að sjá sko ríkisstjórn sem að takast á við mjög svona úrlausnarefni sem eru erfið að fara í leiðréttingu og veiðigjöldum erfitt að fara í það að breyta greiðslum til viðkvæmustu hópana erfitt að fara í breytingu á búvörulögum sem voru búið það erfitt en það hægt þjótt með samstæða ríkisstjórn sem öll að róa í sömu áttina og það það sem mér þykir dálítið merkilegt við þetta stjórnarsamstarf að það sama hvaða levelið það hvort það séu formennirnir eða ríkisstjórnin eða þingflokkarnir, það eru allir að vinna að sameiginlegu markmiði sem að koma málum, framfaramálum fyrir íslensku þjóðina í gegnum þingið, þannig að samfélagið breytist eins betra og það kannski ekkit skrítið að fólki finnist það óvenjulegt eftir ríkisstjórn síðustu 2 kjörtímabila þar sem það vandist því bara að það var ósætti öll meiri háttar mál inni í ríkisstjórninni á milli flokkana sem hana mynduðu og ef að málinn skriði út úr ríkisstjórninni þá áttuðu til að stoppa bara í þingflokkunum vegna þess að þá voru bara summi þingflokkana sem voru ósáttir við sín eigin ráðherra þannig að það gerðist rosalega lítið og núna bara allt önnur orka, núna að gerast mjög mikið og ég les það út úr svona könnunum sem að taka punktstöðu að það ánægja meðal almennings með það. Þess vegna fannst mér mikilvægast að lesa úr þessu að þarna sami þingmeirihluti samkvæmt niðurstöðu þessarar könnunar og það sami stuðningur og gríðarlega mikill stuðningur við verk ríkisstjórnar langt umfram þá sem segast alltaf kjósana sko. 66%, það bara mjög mikið og það mjög mikið að halda því á milli mánaða þegar það verið að takast á við svona mál sem hefur rifist í áratugi. Ég alltaf ekkert að gera þess flokkspolítiskur þegar ég segi það að vegur Kristrúnar Frostadóttur svolítið merkilegur í þessu. Það ekki svo langt síðan hún var kjörin fyrst á þing, voruð formaður, leiði ríkisstjórn og alveg í upphæðum núna með fylgið. Þetta ég sagði hérna í gær, sko, hún svona súperstjarna, hún kemur hérna inn og næra breyta öllu í kringu sig. Þar á meðal þessum 3 formönnum núna. Ég held að það velkist enginn í vafa það og það ástæðan fyrir því að Kristrún Frostadóttir vinsalasti stjórnmálamaður landsins að þetta liggur mjög vel fyrir henni, hún mjög góð í því sem hún gerir og hún hefur sýnt það
hún getur tekist á við verkefnin og svona eins og hún aldrei gert annað strax sem hún stígur inni, hvort sem það var að fara á þing, verða formaður stjórnmálaflokks sem hafði verið í töluverið eyðimörkugöngu í töluverðan tíma eða vera forsætisráðherra. Og auðvitað skila það skila sér, fólk sér þetta og fólk ánægt með að hafa þannig forsætisráðherra, en það líka vegna þess að fólk bara trúi því sem Kristján að segja og hinni formennirnir að segja. Þetta verkstjórn, þetta ekki setustjórn, þetta ekki stjórn sem núna við völd til þess að tryggja þeim flokkum eða fólkinu sem skipar þá þú veist, einhverja stöður eða einhver áhrif. Þetta bara fólk sem komið hérna til þess að gera gagn og það að mikilvægast sem stjórnmálum að getur haft að hann sé í einlægni að segja, herru, ég komin hérna til þess að vinna fyrir ykkur, við erum þjónandi stjórnvald og að fólk trúi því og það eru þetta kannski ofurmáttur Kristrúnar að fólk trúi því að þessi einlægni hennar að hún sé sönn. Já, en svo það núna, þessi stóru mál sem eru framundan og þá reynir mikið á, þá ekki víst að þegar málinn fara að flækjast að það veri 66% stuðningur. Nei, en ég meina það að einhverjum fyrst hallað á sig eða sína. Þetta auðvitað rosalega, við erum að tala að þessi ríkisstjórn að fara búin að koma inn í þingi næstu 80 málum, rúmlega 80 málum. Það rosalega mikið. Sérstaklega þegar þú tekur tillit til þess að þingi byrjaði ekki fyrir í byrjun febrúar. Við erum að þarf á þessum breytingum? Já, ég menn það eftir mikla kyrrstöðu, það sem voru ekki teknar ákvarðanir sem þurfti að taka og þar sem fjárlagahallanum var bara leyft að safnast upp ár eftir ár eftir ár og það ráðist í alls konar svona ófjármagnaða skattalækkanir og látið farið í svona stuðning COVID-aðgerðir sem voru látnar dragast allt of lengi með gríðarlegum tilkostnaði, þá rosalega nauðsynlegt að fá ríkisstjórn sem vinnur mjög þétt saman að sameiginlegum markmiðum sem eru 2, annars verður á efnahagslegu stöðuleika vegna þess að það skila flestum krónum í vasanum hjá venjulegu vinnandi fólki að lækka verðbólguvexti og það að nást. Það að nást mjög skýrt. Já, verðbólgan reyndar aðeins að vaksa. Já, hún ókst núna vegna þess að það eru páskar í apríl, það gerist í mars í fyrra, þá hækkaði verðbólganum 1 mánuð vegna þess að páskarnir voru í mars. Já, það hlustar ekki þessi rök af hann anstæðingur. Nei, ég meina þú lest þetta bara út úr hagstofunni, það var 20% aukning á flugfjárgjöldum í apríl og það bara vegna þess að það voru páskar og margir sem fóru til útlanda. Það var aukning í mat og drykk vegna þess að það mikið af sérvöru til dæmis sem fer inn og seldi í kringum páskaeggin og slíkt. Þetta ekki óvenjulegt. Þetta gerist mjög reglulega að það komi smá verðbólgukikk í kringum páska og það gerist síðast í júlí í fyrra að verðbólga hækka á milli mánaða. Það gerist alveg í lækkunarferli að það eru breytingar á milli mánaða. Þannig að ég á mjög að vona því að þegar við séum verðbólgutölu fyrir maí þá munir verðbólgan lækka aftur fyrir neðan 4%. Hvenær næsti vaxtaákvörðun? Hann núna 21. maí, núna setna í maí og allir greiningaraðilar eru sammála þetta sem ég var að segja að það sé ekkert, þetta sé ástæðan fyrir því að verðbólgan hafi aukist og svona lítilega á milli mánaða og að hún muni fara aftur niður í næsta mánuði og það ennþá þeirra spá að það verði vaxtalækkun á næsta vaxtaákvörðunardegi líka vegna þess að það ekki vaxtaákvörðunardagur síðan fyrir í ágúst. Þannig að þótt hún verið hófleg, þótt hún verið 25 punktar, þá erum við ennþá samt í þessu ferli. Þannig að þetta eitthvað sem ég held að fólk trúi því og sér að þessi ríkisstjórn að gera, að svona tekur efnahagsmálin alvarlega og svo eru alls konar svona hlutir sem hafa bara setið á hakanum, hvort sem það eru fjárfestingar eins og í samgönguúrbótum sem mjög skýrt að þessi ríkisstjórn allar láti taka á svona deilumálu sem að setja lengi eins og veiðigjöldin og allt hitt. Þetta bara ríkisstjórn sem þorir og allar í þetta og sýnir það í verki með þessu málafjölda sem hún að leggja fram sem langt umfram það sem var að fara í gegn á þingum síðustu ríkisstjórna. En ég ætla að segja þið svona í lokinu að greinin sem ég var sem tilefni til þess að kalla viðhinga, hún á Vísi, fólk getur þá lesið greinina þar. Herðu Þórður Snær, takk að kella fyrir. Takk. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt brauð, súrdegsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834.
Við heyrðum Sigurjón Magnús ræða við Þórð Snæ veiðigjaldamálið og vindum okkur í frekar svona sérhæft kannski og tæknilegt mál sem er viðtal þitt við hagfræðinga hjá Landsneti, verkfræðinga. Jón Skafti Gestsson hagfræðingur, en hann Árni Baldur Möller, hann verkfræðingur. Þeir vinna bæði á Landsnet. Tilefni var að datt út rafmagnið á Íberíusskaganum, þar sem var búa 20 milljónir manna og var lengi bara að koma upp aftur. Ég vildi láta það segja mér af hverju það gerðist og hvort það væri hætta á að sambærilegt gerðist hér á Íslandi. Já, mér fannst þetta verið, jafnvel þótt að þetta sé svona tengt þessum atburði þessa dags og síðan löngu komið rafmagn á. Það fannst mér þetta nú vera mjög mikilvægt að ræða þetta hvort þetta geti gerst á Íslandi og svona að því að þetta náttúrulega eru þessir innviður og svo í miðju spjalli fannst mér dálítið fyndið þegar þú þóttist hringja til Vestfjarða og spurðir svona beint út allt í inn í þessari tæknilegu umræðu af hverju ósköpunum var ekki búið að koma upp almennilegu rafmagni og netsambandi við Vestfjarða og það kom dálítið á það svona þannig að þetta spjall fór líka út í svona grundvallarmál. Já, þetta er ekki dreifingar rafmagni, þetta er flutningur rafmagni. Þessi stórflutningur, dreifingin fyrir heim til þín. Já. Og veikleika kerfisins, það náttúrulega breytingar með vindi og sólarorku sem kemur svona öðruvísi inn í kerfið og það að breyta kerfunum og ég held að þetta snúist líka bara svona hörnun innviða almennt í okkar heimshluta þar sem hefur verið mikil einkavæðing og svona markaðs- og fyrirtækjavæðing að þessi gömlu stofnanir eru ekki að gæta svona þjóðaröryggi og þjóðarhag heldur eiga þau að reka þykjast að vera einkafyrirtæki og færa eigendur sínum einhvern arð og þá verður svona óljósað að hver á að standa í kostnaðnum sem kannski mikill og viðkomandi markaðssvæði ræður ekki við. Þetta er þessi viðhaldskostnaður sem greinilega alltaf eiginlega trassaður þegar einkavæðingin verður innviða viðhaldið og það bara hafa allar skýrslur rannsóknum sýnt það að bara í öllum heimi þar sem hefur verið einkavædd slík fyrirtæki eins og í orkugeiranum og þar umverulega safnast alltaf upp þessi innviða skuld vegna þess að viðhaldið er ekki sinnt þannig að þetta er eiginlega og það er ekkert að breytast það er ennþá svoleiðis, við skulum heyra Gunnar Smára ræða við Árna Baldur Möller, verkfræðing og Jón Skafta Gestsson, hagfræðing hjá Landsneti. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Nú ætlum við að ræða flutning á rafmagni. Nú var kannski ekki spennandi en það var nú spennandi fyrir skömmu síðan þegar slökknaði á Íberíuskaganum öllum svo til. Rafmagni fór út á Spáni og Portúgal og var bara ansi lengi að koma í gagnið aftur og þannig svona ennþá getgátur það hvað það sem var þessu valdandi. Það var nú fljótt afskrifa þarna verið hryðjuverk en það datt fólki fyrst í hug af því að þetta var svo stór atburður og sem hafði mikil áhrif náttúrulega í samfélaginu. En til að ræða þetta og hvort að við getum náttúrulega ekki haft stórt vandamál því að það eru milljóna tugi sem að búa á Íberíuskaganum en hvort það sé eitthvað í okkar kerfi sem er jafnt viðkvæmt og kerfi þeirra þarna suður frá eru ingakomnir, 2 starfsmenn Landsnets, það er Jón Skafti Gestsson sem er hagfræðingur og Árni Baldur Möller sem er verkfræðingur. Herðu, hvað akkur slökknuð á rafmagninu á Íberíuskaga? Jú, það náttúrulega það er ennþá verið að greina þetta og samevrópsk samtök flutningsfyrirtækja munu sennilega gera ítarlega úttekt á þessu bara til lærdóms og nánari skilnings. Þannig að ég get nú bara talað þær staðreyndir sem eru þekktar í málinu og það er meðal annars það að þegar þessi atburður gerist þarna morgni 28. apríl þá eru 70% af þeirri orku sem er framleidd inn á flutningskerfi á Íberíuskaga er framleitt með vindorku og sólarorku. Og það er staðan þegar þessi atburður gerist. Svo verður... Það er ekki vanalega þá? Þetta er svona með meira móti en þetta víða er
nær hærra hlutfalli eins og frændur okkar Danir, þeir státa sér ofta því að þetta hlutfall fer vel yfir 90%, þannig að þetta er svo sem alveg þekkt. En ég var bara að velta að vera með hvort að það sé sveiflur í því þarna suður frá, hvort það sé stundum í 70, dettunir í 50, er það vandamálið? Já, það náttúrulega fer eftir bara þú veist, náttúrulega sólin skín bara hérna yfir hádaginn, vindurinn náttúrulega fer eftir náttúrulega bara lögmálum sem við ráðum ekki við, þannig að hérna þetta svona lagðist svona saman og Spánverjarnir eru náttúrulega með kolaorkuver sem að jafna út þessar sveiflur, komin á móti eftir því sem að það dregur úr eða eykst. Og þá draga þeir úr framleiðslu í kolaverunum? Já, sem sagt fría orkan er látin ráða för svolítið, sko. Svo náttúrulega eru þeir með innflutning frá Frakklandi. Nei, þeir eru með útflutning til Frakklands þegar atburðurinn gerist. Það er náttúrulega umfram framleiðsla, þannig að Frakkarnir eru þá að kaupa af Spánverjunum og við þennan atburð þá snýst þetta við, hann náttúrulega verður tímabundin innflutningur til þess að reyna að halda kerfinu uppi og lifandi. Má ég skjóta spurningum minna á milli því að ég reyna að skilja þetta. Þetta er kerfi sem ég skil ekki. Ég myndi halda það að ef þú ert að framleiða vindorku, að þá bara setur vist inn á kerfið og ef þú framleiðir allir meira þá bara slekkur á einhverjum vindmyllum eða eitthvað slíkt. Það sé svona skammtaðunarkerfið, það sé ekki svona opið að bara fljóti rafmagni sem að verður til, fljóti inn á kerfið. Já, það er náttúrulega bara af því að það náttúrulega engin eldsneytiskostnaður og þá náttúrulega menn reyna að halda niður í náttúrulega verði á raforku með því að framleiða úr ódýrustu orkugjöfunum sem er í boði. Það þykir fjárhagslega hagkvæmt fyrir þjóðarbúið að þegar vindurinn blæs og þegar sólin skín að bara dæla eins miklu hægt inn á kerfið. Já, náttúrulega svo líka, þú veist, loftslagssjónarmið ráða hann að fyrir líka. Þannig að þetta er náttúrulega bara leggst á eitt að eins og einhver sagði svona í eftirleiknum, einhver sniður sagði að raforkukerfið á Íberíuskaga var ekki lengur rekið á verkfræðilegum prinsipum, það var rekið á hreinum optimisma. Þannig að þetta var bara bjartsýni bara. Þannig að og annars sagði að raforkukerfinu á Íberíuskaga það sem hrundi ekki því var hreint. Með hverju hreint? Sko, málið er það að... Og ásaka, ég spyr þessu í þessu 12 ára vegna þess að þegar rafmagni fer þá fer ég bara niður og kveiki og slekka á örygginu. Já, ég ætla svo sem koma hérna og Það vil langar að skilja þetta skiptir máli. Já, sko, málið er það að munurinn á sólarorku og vindorku er það að þetta er það sem heitir sem sagt á ensku inverter-based orkugjafar sem þýðir að þeir leggja ekki til það sem heitir kerfistyrkur. Þú getur séð fyrir þér hefðbundna vél sem framleiðir orku úr jarðhitaða vatnsafli sem snýst svakalega þungur massi sem snýst. Þetta er það sem gerir sem sagt hefðbundir raforkukerfi sterk til að standa af sér áföll. Að því að svona vélar geta sveiflast til og jafnað álag. Vindur og sól gera þetta ekki. Ekki allavega á nógu þroskaðan máta eins og við þekkjum það í dag. Það er náttúrulega verið að reyna að þróa lausnir sem að leysa þennan vanda en hann er ekki að full leystur af því að vindorku og sólorku þróun er búin að vera í gangi í Evrópu og allan heim í sko áratugi núna. Þannig að það eru þarna inni svona rafbúnaði sem kom inn í rauninni svona þessu infancy stigi sem að er ekki alveg komið á þann stað eins og nýrri lausnir eru í dag. Þannig að þú veist þetta lagðist bara á eitt
en ég ekki að fullyrða að þetta hafi verið það endilega, þú veist, sem var eitt af verki. Það getur líka verið að hafi verið eitthvað í verklagi þarna hjá raforkuflutningsfyrirtækinu á Íberíuskaga, eitthvað sem var sett ábótavant, eitthvað svona þú veist, rótvandans. En svoleiðis mál, þau ekki allavega enn sem komið þú veist, svona komin í ljós. Þannig að staðreyndin svo að þetta var staðan á kerfinu þegar það hrundi. Svo verður einhver atburður sem ýtir á stað einhverju spilaborg. Þannig það fellur bara hægt og bítandi, ekkert hægt. Það fellur eitt af öðru, sko. Það sem gerist, kannski ekki ósvipað því sem gerist hjá okkur hérna 2. október, þegar það sló út hjá Norðuráli og það skemmdi heimilistæki almennings á Mývatni, að þá það röð atvika sem verður til þess að atburður sem venjulega áalveg verið í lagi, hann hindrast að keðjuverkun sem hefur síðan ófyrirség áhrif og með þessum slæmu afleiðingum. Og þetta vaxandi hætta þegar við erum komin með flutningskerfi sem eru komin mjög nálægt fræðilegum hámarks afkostum sínum. Burðargetu, eitthvað svona. Já, bara burðargetu og stöðuleika getu líka. Því það eitt hvað við getum flutt í sjálfu sér hana. En af því að við erum að tala um þessi dóminóáhrif sem verða þegar eitthvað kemur upp á í flutningskerfinu, þá mjög mikilvægt að það séu aðra leiðir fyrir rafmagni til þess að komast í notkun eða komast á leiðarenda þegar, og ég segi þegar, einhver búnaður bilar. Þannig að það alveg ljóst að allir búnaður með einhver tíðan bila, eitthvað kemur upp á. Og staðan sem við erum komin upp í íslenska raforkukerfinu og búin að vera augljóst lengi að stefnin í, að við höfum ekki lengur nægilega góða getu til þess að bregðast við áföllum. Við erum að kreista það mikið í gegnum kerfið okkar í flutningi. En svo áviðum mikið okkar kerfum, að áviðum bara heilbrigðiskerfið og fleira. Þetta allt í lagi á góðum degi, en leið og kemur faraldur eða kemur eitthvað stórt slys, þá fer allt í steik. Já, og hérna, þess vegna svo feikilega mikilvægt að við höfum flutningskerfi sem ekki skorað við nögl. Þannig að þess að kostnaður við truflana eins og þannig var það á Íberíuskaga hérna per orkueiningu 100 sinnum hærri heldur en fólk að borga fyrir raforkuna. Og ef hann vex síðan líka með tíma, þannig að ef við tökum klukkutíma rafmagnsleysi landið allt, þá myndi það jafnaði kosta svona 1,3 milljarða, sem auðvitað verulega peningur. En ef við lendum í 4 klukkutíma rafmagnsleysi, þá erum við komin upp í 160 milljarða fyrir landið allt. Þannig að þegar við lendum... Má ég spyrja af hverju okkur vexir þetta svona hratt? Sko það var nú eitthvað með sambandi við Íberíuskagann, það var nú verið að benda bara á að kælar og frystar í heitu landi, að það hefði óheyrilegt magna mat eyðilagst þarna á þessu sólarhring. Já, það til dæmis eitt, sko. Þetta verulega skaði fyrir heimili, en sko hér á landi það stærsti skaðin eftir 4 tíma vegna skemmda á framleiðslutækjum álvera. Það myndi storkna í framleiðslukerjunum og þá myndi það myndi taka marga mánuði að koma framleiðsluna aftur í gang fyrir utan bara kostnaðan við það að búa til nýja íhluti í þessa framleiðslulínu. Ég get ekki alveg farið nákvæmlega ofan í hvernig það allt gengur fyrir skref, en kostnaðurinn að þessu leyti. Og ef tíminn sinna lengri, sérstaklega þetta vetri til, og þá sjáum við það sem var að gerast í Reykjanesbæ þegar að komi þegar það var eldvirkni sem tók út hitaveituna. Það var dæmi svona það sem var dreifi kerfi eða flutningskerfi sem hefði átt að vera öflugra en var gott fyrir góðan dag en maður þoldi ekki svona ástand. Nei, þoldi ekki þetta áfall. En þar
var allur húsakostur Reykjanesbæjar í hættu. Ef húsin kólna í ákveðin tíma eða fyrir niður fyrir ákveðið, þá getur orðið verulega skaði á húsakosti sem hleypur á milljónum króna fyrir hverja fjölskyldu. Þannig að bæði það þannig að það rosalega mikilvægt að við lendum ekki í truflunum sem valda rafmagnsleysi, en þótt að það verði, því það verður alltaf einhvers staðar, þá það líka rosalega mikilvægt að við getum haldið tímanum sem það ástand varir í lágmarki. Já. Þarna eru kannski komin að það geti verið hagfræðilega ástæða fyrir þessu eða efnahagsstefnuleg ástæða fyrir þessu. Það þið vinnið á Landsneti sem opinber stofnun, var í gamla daga, en núna ekki sem fyrirtæki og þó svo hafi ekki verið einkavætt, það hafi verið svona fyrirtækjavætt orkuöflun, flutningur og dreifing. Þegar það gerist þá er að flytja inn stjórnunarhætti fyrirtækina sem eiga að skila eiganda sínu sem mestum arði, það þeirra sjónarmið, á meðan að stofnunin kannski átt að byggja upp kerfi sem var þjóðhagslega hagkvæmt eða þjóðhagslegt öryggissjónarmið sem að kannski fyrirtækin get ekki borið. Nú veit ég ekkert hvort þetta sé raunveruleikir hjá Landsneti eða ekki, en þannig það afleiðing sem getur orðið. Þannig að segjum að eins og Landsnet, það borgar sig aldrei fyrir Landsnet að styrkja dreifi flutningin fyrir norðan, vegna þess að ávinningurinn af því ekki nægilega mikill, þannig að skaðinn getur orðið að það slær út og það getur orðið þessi skaði sem þú ert að benda á, miðað við það þegar þetta var kannski stofnun og var litið út frá þjóðhagslegu eða þjóðöryggislegu sjónarmiði, að þá hefði verið kannski eitt þessum 30-40% auka kostnaði við að hafa kerfið þannig að það þyldi meiri áföll. Fyrirtækikerfin ráða síður við þetta. Er verið að ræða að þetta geti verið ástæða þarna söður frá? Það er svona einkavæðing og þessu alls konar aðilar inn í kerfinu sem eru náttúrulega bara að reka og reyna að gera vel fyrir sína hluthafa, en kannski heildarmyndin hún hangir alla saman lengur. Ég held að sé mikilvægt að halda því til haga að Landsnet er stofnað út frá raforkulögum og um Landsnet gilda lög, þannig að við bara fylgjum lögum í okkar rekstri og okkar gjaldtaka er bara samkvæmt lögum og reglugerðum sem er náttúrulega bara Jón Skafti kannski betri í að segja frá svona fjárhagslegu hliðum á rekstri Landsnets, en við erum líka Er ekki í lögum að þið megið ekki innheimta raunverulega leggja á þjónustuna nema eitthvað lágmark? Segja eitthvað lágmark? Við erum á svokallum tekjumörkum sem þýðir það að það er búið að skammta okkur hámarksleyfilega tekjur. Og þessar tekjur innheimtum við í samræmi við notkun á kerfinu í heild sinni. Þannig að þetta er markviss hönnun á tekjulíkani eða tekjuumhverfi fyrirtækisins sem er akkurat hugsuð til þess að koma í veg fyrir þau vandamál sem þú ert að lýsa. Spurningi var náttúrulega hvort þetta hefur verið hluti á ástæðunni. Það held ég ekki, þannig að þetta er algengasta fyrirkomulag tekjuumhverfis í svona flutningsfyrirtækjum í hinu vestræna heimi. Það sem við höfum verið að díla við, eða það sem við höfum verið að fást við, er ekki fjárskortur eða viljaleysi af okkar hálfu til þess að styrkja þessa landshluta. Skortur og fjárfestingar getu. Ja, það er ekki vandamálið. Við erum tilbúin með fjárfestingar, uppbyggingarstefnu sem á að leysa þessi vandamál sem við erum að lýsa og þú ert að benda á, leyfisveitingaferli. Sem er hvað? Það er bara sveitafélög, þau veit ekki framkvæmdaleyfi, það gengur illa að koma raflínum á skipulag. Núna fyrir, mig langar að segja viku eða 2 vikum, þá er til að mynda að vera að hafna ósk Landsnets sem að stofna svokallaða raflínu nefnd, sem er þá nokkurs konar samvinnu nefnd nokkura sveitafélaga og Landsnets til þess að finna leið þessara lína sem fari gegnum mörg sveitafélag í gegnum skipulag og flýta þannig fyrir draga úr öllum þessum vandamálum sem felast í það þurfa að leysa skipulagsmál
í sveitafélagi B og fara svo í A og svo C, þú skilur mig. B í miðinni. Þú byrja þar og svo, af því að þar gengur best og svo fyrir A og svo kemur C og segir bara nei, við viljum alls ekki þarna, við viljum eitthvað sem passar enga með það sem að B vilja. Eitthvað leiti vandamálið að vilja alltaf fóra rafmagn en það vill ekki hafa snúruna yfir sér. Já, og þetta hefur því miður stundum bara tafið uppbyggingu okkar verkefna áratugi. Suðurnesjalína 2 var það var byrjað að vinna í henni 2006 sem man eftir, hét þá Suðvesturlínur. Það tókst að byggja út í Hafnarfirði og svo var bara allt stopp restan leiðin út á Nes, Suðurnes. En má ég aðeins klára þetta, hefur eitthvað verið rætt þetta að kerfið þarna suður frá, sem svo orðið svo sundurlaust með að séu svona ólíkir aðilar sem eru að framleiða og ólíkir aðilar sem eru að dreifa og enginn hafi raunverulega hag af því að byggja upp kerfi sem verður ekki fyrir svona áföllum. Já, það er svona eins og þú sagðir sérst áðan að öll kerfi virka vel á bara svona, þú veist, meðaldegi, sko. Ég held að vandamáli sé það að flutningskerfi raforku eru sem sagt fyrirbæri sem að hafa kannski ekki fylgt eftir þróuninni í þessari nýju orkuöfluna tækni. Og það er bara búið að vera brýn þörf fyrir að fjárfesta í þessum innviðum af því að sem sagt víðast hvar þá eru þessi kerfi bara orðið númer og lítil fyrir þær sveiflur sem að fara þessi kerfi þegar það verður logn á einum stað og vindur á öðrum og síðan snýst þetta við þá bara það er bara meiri áraun af þessi kerfi og þau eru bara orðin númer og lítil. Ég get alveg lofaði því að Spánverjar búa við mun svona þéttara kerfið, svona með þéttari Moskva eins og við köllum það. En þetta bara sýndi bara að þau geta bara verið bara anskoti viðkvæm. Þannig þá þróunin svo að það pólitísk stefna að ýta undir framleiðslu á vistvænni orku, sól og vindi. Og það fara allir í það að framleiða og síðan eitthvað kerfi eins og ykkar sem á að taka við þessu og ber skylda að taka við því. Ef ég bý til 7 vindmyllur upp á Vatnsendahæð þá verður þið að taka við orkunni. Ykkar kerfi og þetta getur leitt til þess að það sé eitthvað svona eðlisbreyting á rafmagninu sem kemur. Þannig að ykkar kerfi kannski ekki undir það búið. Kannski ekki alveg ljóst hvernig ætti að byggja upp kerfi sem ætti að þola svona rafmagnsframleiðslu. Það því að þetta svona stjórnvöld þurfa að setja sér markvissa stefnu það hvernig uppbygging á vindorku og öðrum sambærilegum orkugjöfum fer fram og það verður að vera gert út frá verkfræðilegum sjónarmiðum og það þýðir ekkert fyrir stjórnmálamenn eina á sér að sitja og móta stefnu þetta. Þannig að það þarf að koma inn sjónarmið þess sem er eðlisfræðilega mögulegt og bara þarf að gera þetta varlega, bara skipulega og afmarka svæði, það er ein leiðin, Landsnet hefur það hlutverk að flytja raforku, þannig að við svo sem erum ekkert í þeirri stöðu að við eigum að segja nei við einn eða annan, þannig að það er ekki leyfi til þess að það? Nei, okkur ber skylda til þess að þannig að ég var með þess að 7 vindmyllu og þið verður bara að taka við rafmagninu og ég framleiði svona mikið í dag og svona mikið á morgun og þá verður bara Landsvirkjun líklega að fara að skrúa niður í Búrfellsvirkjun, þá kannski þessar 7 vindmyllur okkar mínar dugi ekki til þess að vera svo mikið, en það er einhverja sem með svona festan í kerfinu sem verður þá bara að draga úr sinni framleiðslu ef hann á ekki að valda skaða hjá ykkur. Já, eða notendur á móti og það hvernig notendur? Já, til að mynda stórnotendur sem stórnotendur nota á Íslandi yfir 80% raforkunnar. Það þýðir að hlutfall stórnotenda til almennunotenda 4:1. Ef það myndir lækka þarlegandi raforkunotendum á stórnotendur á okkur augnabliki 1%, þá getur við hækkað notkun almennunotenda 4%. Þannig að
þegar að myndast eitthvað svona staða í kerfinu þar sem við erum komin í einhverja þröngum það hvar við ætlum að afhenda orkuna, þá er rosalega mikilvægt að það séu einhverja sveigjanleika lausnir í boði. Það stórnotendurnir eru þannig, þeir eru með samninga umframorku, það ekki? Þannig að þeir í lága verðinu þeirra er bundið inn að þeir verða að þola einhverja sveiflur. Þannig að þeir eru svona buffer. Já, það er svona það svona er á stærri skala, það er svona þegar það verður lélegt innrænsli í lóna því að við náttúrulega erum bara eyja sem hefur enga samtengda nágranna, þannig að við getum ekki hringt í vin eða vantar orku. Þá er okkar úrræði hér að byggja inn í þessa samninga við stórnotendur, segi við sem þjóð, að þeir þá gefa eftir sín orkunotkun og það er eins og þú segir, það er þá innbyggt í það verð sem hefur verið samið Önnur úrræði höfum við ekki og það er verið að vinna bara í þessum töluðu orðum í því að skilgreina úrræði hvað gerist ef við lendum í þeirri stöðu að það er búið að fullnýta þessi ákvæði og við stöndum frammi fyrir því að það vantar ennþá orkun í kerfið af því að það hefur ekki verið sett í gang ný virkjun í síðan bara Þeistareykjavirkjun í þeirra áfyrir og það eru plön að setja vindmyllur út allt einhverju þjóðverðar í Dölunum og einhverju engengar þarna og allir þetta er svona stemming það er svona, ég sé ekki gulllæði en það eru margir sem eru að horfa á það og meðal annars út af því að þið verðið að taka við rafmagninu inn á kerfið. Já, en við skulum samt passa okkur á því að það er tryggt í okkar umhverfi að við megum ekki láta kostna við það að tengja einhver nýjan aðilegin hækka flutningskostnað til annara. Þannig að ef það kemur einhver og ætlar að setja upp 10 vindmyllur út á Langanesi þá er hann að bera umfram kostnaðin af þeirri tengingu. Að komast inn í hringin á ykkur staðar. Já. Það getur verið mislangt í hann. Já, þannig að það er hvati í kerfinu okkar til þess að virkjanir staðsetja sig á hagkvæman hátt. Fyrir svona nálagt dreifing. Bara þjóðhagslega hagkvæman hátt, bara þannig að nálagt flutningskerfinu eða einhverjum sem getur tekið við þessu. En ég bara, að því að nú er mikið talað vindorkuver og ég svo veit ekki hvað þau eru stödd, Landsvirkjun var að byrja framkvæmdir eitthvað bara nýlega með að við það búið að vera að tala um þetta á Langanesi og í Dölunum og ég veit ekki bara að ég lút allt land. Að kerfið er eiginlega eins og ég var að lýsa að ég má búa svolítið til ef ég fæ samþykkt í sveitarfélaginu og umhverfismat og ég borga snúruna yfir til ykkar og þá byrja ég að framleiða. Og það er bara almennt bara góð tíðindi fyrir ykkur eða mun það leiða til þess að það þurfa að vera eitthvað breyting á dreifikerfinu ykkar af því að það er orðið stærra hlutfall af svona óstabíl orku eða er svo mikið af orkunni hjá okkur að þetta verður ekki vandamál næstu 20 árin. Það eru takmörk fyrir því hvað er hægt að spýta inn af vindorku inn í kerfin þar sem þeir eru veikust. Þannig að við miðum við skamhlaups hlutfall, ég veit kannski aðeins of djúpt sem við erum farin hérna, en sem sagt, ef við erum að tala um svæði eins og á Langanesi eða í Dölunum, það eru svona frekar veikistaðir, þannig að það eru alveg skýr eðlisfræðileg mörk fyrir því bara verkfræðileg grundvallaratriði sem að þarf að horfa til þar, þannig að það þurfa að koma til styrkingar á flutningskerfinu, þannig að flutningskerfið er í rauninni stoppari í dag á það sem við getum gert en eins og hefur oft verið talað vindorka getur orðið þriðja stoðin okkar en það þarf bara að gera þetta bara mjög strategíst og bara setja sér stefnu þetta, þannig að allir vindorkukostir sem hefur verið að skoða endi ekki bara í bið bara aldur og ævi. Aldur og ævi, Það skiptir líka máli, það sé ekki öll vindorkan á einum stað.
því vindurinn þannig að það blæs mismikið og eftir hvar þú ert. Það er næstu alltaf rókirna, sko. Já, en sko mismikið þó. Og þegar það kannski temmilega mikið rók, ef við orðum það þannig, á Austurlandi, þá getur verið hífandi rók á Vesturlandi og svo snýst það við þegar lægðarkerfið fer yfir landið, eða hvernig sem það nú er. Og þá mjög mikilvægt að það sé ekki bara allt á sama stað, þannig að þá fari allt raforkukerfi alveg á fullt með það hífandi rók og svo þegar það kemur minna rók þá fari öll vindorkan niður í bara algjöra lágmarksframleiðslu. Ég alveg, absolutt. Ég hef heyrt því held ég fram að til dæmis Landsvirkjun væri mjög góður eigandi að vindorkuveri, þess að þeir geta stillt á móti framleiðsluna í vatnsorkuverunum. En ef ég væri með mínar vindmyllugarðir upp á Vassenda, að þá væri ég ekki eins svona góður af því að ég bara skaffa svona mikið rafmagni núna og svo minna og þannig að það er svona erfiðari eining. Já, við erum enda komin inn og svolítið hálarbrautir, sko. Nú er ég bara að spyrja ykkur af því að eitthvað sem ég hef bara heyrt. Í samkeppnismálum, sko, þannig að það er þó spurningum ef þið vantar orku til þess að sveifla á móti vindorku, hver á þá að skaffa hana? Landsvirkjun í stöðu markaðsráðandi aðila og ég held að það sé best að vera ekki að segja of mikið í því núna fyrir okkur sem störfum í Landsneti. En þetta er ákveðið vandamál sem það ert að lýsa. En ef við verum að horfa bara út frá svona öryggi og þá getum við sagt að já, þú mátt alveg reisa vindmyllur en þú verður að hafa einhvern jafnara, sko. Þá verður bara að kaupa þér vatnsorkuveri líka eða reisa það. Þetta er sjónarmið alveg sem það getur verið. Þetta er bara eina af þessum bara tæknilegu áskorunum sem fylgja nýjum lausnum, það er með að segja líka að það eru líka fólkin í þessu ákveðin tækifæri, en það þarf bara að eins og ég segi, setja stefnu. Stórmarkaðurinn segir þetta ef þú ert byrgi og þú segir að ég get komið rosalega mikið af fiski þarna í febrúar, mars og apríl en svo kem ég ekkert með í maí þá segir byrginni að þú verður bara að retta því, ég get ekki verið með bara tómar hillur þegar þú kemur ekki, en þú verður bara að skaffa í aft vöruframboð. En það sko, maður getur fryst fisk, en ekki rafmagn. Það vissulega hægt, en það er þeim dýra, það heita bara rafhlöður sko. En náttúrulega besta rafhlaðan okkar raunverulega uppistöðulón sem þá nokkuð sko náttúrulega leið til þess að geyma orkuna áður en henni umbreytti raforku. Það miklu ótrúlega leið heldur en að geyma raforkuna sjálfa. En það er ekki hægt að geyma raforku en er ekki hægt að sturta henni af kerfinu? Það er náttúrulega gert með rauninni framhjórensli í vatnsvegum virkjana sko. Þannig að þegar það er umfram, þegar lón er að flæða yfir, þá náttúrulega bara hleypaði framhjá stíplum og þá bara rennur þetta rauninni ónýtt vatnið, sko. Þannig að það er ekki búið til rafmagn. En þegar kemur rafmagn inn í kerfið hjá ykkur og verður of mikið eins og er möguleiki eða hafi á sér staði, það er ekki svona tappi sem að þið skrúið af og hellir rafmagninu. Nei, það bara minnkar vinslu í Ég er bara hótað að ég spyrir svo 12 ára sko. Í rafölum á meðan sko. Þannig það getur orðið vandamál að vera of mikið að rafmagninu á kerfinu. Ef að menn skrúa of mikið niður í rafölum vatnsaflsvirkjana það náttúrulega enda með því að bara að lónin verða alltaf full og þau náttúrulega bara hafa ákveðið lónrými þannig að þá það bara að hella fram hjá. Það nýtist ekki svo orka en þú veist eins og ég segi það bara að gera þetta strategíst. Þetta er eitt af vandamála sem kemur upp þegar það kom upp eitthvað bílana tilfelli í kerfinu er að þá þarf að finna einhverja svona lausn á því þá skiptum við oft landinu í 2 hluta og þá er það allt sem er austan við Blöndu eða ekki? Jú. Og austan við Þjórsárssvæðið sunnan frá. Það er rekið í annari í einum hluta alveg sjálfstætt og hitt hér alveg sjálfstætt. En þá verður þeim erfiðar að þegar þessi skipting á sér stað að halda jafnvægi í kerfinu því það þarf alltaf að vera jafnvægi milli framboðs og eftirspurnar í raforkukerfum. Ef hún fer eitthvað aðeins úr jafnvægi framboð og eftirspurn þá kemur útsláttur eða rafmagnsleysi og
eða það sem gerðist hjá okkur annan október að rafmagnið finnur sér einhverja leið sem það á ekki að fara. Annan október var það í gegnum heimilistæki á Mývatni. Og sprengir þá eitthvað svona... Já, sprengir bara öryggin og eyðileggur tækin og allt það. Þess vegna frekar slegið út heldur en að... Já, þá eru spennusveiflur sem eru til þess að þessar rafmagnstöflur í Mývatnssveitinni og heimilistæki voru að brenna yfir. Það var bara spennan, bara einfallega orðin og há á innstungunni á þessum heimilum. Vegna þess að þið get ekki skrúa frá einhverjum krana og tappað rafmagni af kerfinu. Já, það engin eldinga var í kerfinu sem leiðir þetta bara niður í jörð. Ég svo gamall að ég man eftir því að rafmagni fór út á aðfangadag af því að það var bara ómikil eftirspurn. Ómikið eldað. Ómikið eldað og það bara fyrstu jólin sem ég man eftir mér, ég held að það verið komið fram yfir 1970 þetta hætti, held að þessi ekki bara tengt Búrfellsvirkjun. Ég held að þetta hafi verið á þeim tíma sem að Sognsvirkjanir voru að sjá Reykjavík fyrir rafmagni og þær voru farnar að vera númer og litlar fyrir það verkefni og eins og þú vísar í þá þegar Búrfell kemur inn þá lagast heilmikið en já, ég hef líka heyrt að húsmaðurinn var skammtaður tími við eldavélina eftir því svona svæðum. Það er bara það sem er svona síðasta úrræði í dag við runni við algjörum útslættið. Það er bara þetta sem heitir rolling blackouts. Þá bara rífur straum inn á bara ákveðin svæði. Bara þú fær ekki í 2 tíma, þú fær ekki í 2 tíma en við bara vonum að við lendum ekki aftur á þeim stað. Þetta er svo langt síðan að hann sagði húsmaðurinn var skammtað sem er ekki tilkynnt frá Landsnet í dag. Nei, alls ekki. Ég elda nær allan matinn á mér bara og hann bara og það. Svo ég aðeins skilja því að þú sagðir áðan að þegar kerfi fer niður á Spáni að þá soga þeir rafmagn frá Frakklandi, að þá eru þeir byrjað að flytja rafmagn. Það vantaði ekkert rafmagn á Spáni, það var eiginlega frekar ofmikið af því. Af hverju kemur þá rafmagn að utan? Það þarna fara út vinnslueiningar á Spáni, það verður bara vöndun. Náttúrulega var ekki frekar að vera ofmikið rafmagn? Rafkerfi eru stór og flókin fyrirbæri, það eru þarna millilandatengar sem að rofna. Ég er reyndar ekki alveg klár, ég ætla helst að halda mig við staðreyndir, en allavega þetta snýst við úr því að ég ger ráð fyrir að þarna séu búin að slá út vindmyllur frá kerfinu og þá verður vöndun í mjög skamman tíma, nota bene, þangað til þetta rofnar, en við skulum halda þetta til haga að það var svo sem ekki alveg allt kerfi sem fór, en megnið af því. Mjög lengi upp aftur. Ég held að það hafi verið ykkur 18 klukkustundir sem þetta var úti og það sem var vest en sumstar var það bara 6 tímar eða eitthvað hlutað ekki. Já. Þess að ég var að hlusta á viðtalið fólk í Baskalandi þar sem það var bara stutt. Já. Og stutt 6 tímar er massíft. Svæðin þarna næst Frakklandi, þau gef ég mér án þess að ég viti nákvæmlega málagustu þau komu fyrst inn að því að þau geta byggst upp frá sterka kerfin í Frakklandi. Þannig að á sama tíma og það voru 70% af orkunni á Íberíuskaga framleidd með vind og sól, þá voru Frakkarnir sami við sig, þeir eru ekkert að horfa til nýra tækni, þeir voru að framleiða 70% með sinni gömlu góðu kjarnorku. Og ef að staðan hefði verið svo sama í Frakklandi, þá hefði bara spilaborgin haldið áfram að hrynja Hvernig þá? Líklega Ég meina ef þeir hefði ekki haft þennan stopp sem er örugg þeir voru smá veggur, þeir voru með styrkin sem að kerfið á Íberíuskaga skorti. En ef að Frakkarnir hefðu slögt á kjarnorkunni eins og Þjóðverjarnir, að þá hefði þetta haldið áfram út upp eftir allri Evrópu. Mögulega, ég er ekki að segja Nú er ég svolítið farin að tala um mínar eigin kenningar því sem ég hef skoðað og lesið. Ég hef sér fleiri halda því fram eða leiða því líkur kannski. Já, þannig að það lítur út fyrir það og það er náttúrulega eftir að koma út skýrslur málið að Frakkland hafi verið í rauninni bara stuðpúði fyrir Evrópu.
Og flutningskerfin eftir allri Evrópu ekkert betri heldur en á Spáni. Það ekkert, vandamálið liggur ekki þar. Nei, raforkukerfin bara hafa ekki þróast í samræmi við þessar nýju áskoranir. Og ég held að það sé vandamálið, sko. Það bara þetta var bara mikil vitundarvakning fyrir bara alla Evrópu að hysja upp þessum brækurnar í þessum innviðum, sko, því að þú getur þróa, flotta og fína, sko, rafbíla fyrir 15-20 milljónir en á með vegakerfið ekkert þróa til þess að bjóða upp á að aka hraðar en 90, þá nýtur ekkert eiginleika þessara flottu bíla, skilur, ég meina, þetta er bara kerfin versus það sem að þau eru og það hlutar sem að þau eiga sinna. Og þá áttu að tala um að þau eru svona endurhugsa þau, það þurfa að vera, ég veit ekki, þetta heitir hjá ykkur svona stopperar að slá ekki út eins og Dominó, líklega að hólfa það niður í minni, þannig að ef það kemur eitthvað vandamál að einangra það bara í Andalúsíu eða hluta Andalúsíu, þannig að það breyðist ekki svona út og það er eiginlega endurhugsa kerfin að sumuleyti. Já, við erum með búnað sem er ætlað að grípa svona skaðaminkandi fyrir þessi kerfi sem heitir bara varnabúnað, kerfisvarnir og ég held að Íslendingar séu sennilega Evrópumeistar í því fæði, sko. Ég held að við erum að hætta að orða þetta svona, þegar ég var að byrja í raforkugeranum sem er fyrir 11 ára síðan, þá fór ég á eitthvað fyrirlestur sem fulltrúi Landsnets og var einmitt að segja að við erum Evrópumeistari í kerfisvörnum og ég labbaði út og hugsaði, ok, gott, það er ekki gott, sko. Það er allir marks það að það er komið í óefni. Þegar þetta er mætt í rauninni líka þess að við plástra, sko. Við erum bara að plástra saman kerfið. Þú myndi vilja fá bara meiri orku inn á kerfið? Nei, ég vil fá meiri flutningsgetu inn í kerfið, fleiri línur, það er það sem við þurfum. Og það er ekki bara við, sko, svo því sem líka haldið til að haga. Að við höfum verið að tala um að við þurfum að tvöfalda efnahag Landsnets á næstu 10 árum. Við þurfum að fjárfesta fyrir 200 milljarða eða því sem næst í nýjum línum og tengivirkjum. En í Evrópu er verið að tala jafnvel hærra hlutfall af fjárfestingum. Og það er einfaldlega vegna þess að þessi nýju orkugjafar, vindur og sól, eru háðir þeim eiginleikum að þeir eru staðbundnir. Þú getur ekki byggt þá bara þar sem það hendar. Ef þú ætlar að vera með gasorku eða kjarnorkuver, þú byggja bara okkur hendugum stað út frá kerfinu, þar sem jafnvel nálægt borg. Svona hefur þetta alltaf verið. Þess vegna eru stóriðjuver inn í fjörðunum í Noregi vegna þess að þar er stutt í fallvatnsvirkjunina. Akkurat, þá flytur þegar þú með svoleiðis tilfelli eins og bara Alcoa, þá flytur verksmiðjuna á Austurland af því að það er betra tengjan þar heldur en að flytja rafmagni alla leið til Reykjavík og eitthvað þar. En það sem ég er að segja er að þegar þú skiptir úr gasi eða kolum sem byggir bara nálægt þungamiðju eftirspurnar, þá þarftu að byggja stærra kerfi líka þegar þú ert farin að vera með sól og vind sem er bara einhver staðar sem heppileg vindarstöður. Þess að þú vilt ekki fá bara orkugarðana inn í borgina, þar sem að fólki er. Einu sinni var það þannig að Korpúlfsstaðir eru þannig að þá var kúabúið flutt að borginni sem var að vaxa. Og það er bara, við sjáum það líka bara á tengivirkjun okkar á Korpu sem ég man úr minna þegar við erum fannig að tala um æskun okkar og minningur í gamla dag, það var ekki út á landi. Núna er það bara við hliðin á Ylfu sem er bara allt önnur upplifun. En til þess að koma aftur að þessu er að það er allstaðar í Evrópu er þessi sama grundvallar áskorun sem felst í því að þessi kerfi hafa ekki byggst upp, flutningskerfin, þau hafa ekki byggst upp í takt við breytta tíma í raforkuvinnslu heimsins eða álfunnar. Og snýst þetta hluta til það að aukningin á raforku notkun eða þörf verður meiri í borgunum eða bara í kringum þar sem að fólk býr og starfar?
frekar heldur en að eins og við vorum að tala Alcoa og þar sem er hægt að setja framleiðslutækin sem þurfa mikla orku bara nálægt uppsprett orkunar. Já, sko, það er auðvitað þannig að það er vaxandi raforku þörf í borgum. Það er bara ýmislegt sem er að rafvæðast. En punkturinn sem ég var að koma að er að við þurfum lengri flutning af því að það verður að staðsetja vinnsluna lengra frá notendum. Og það þýðir einfaldlega bara stærra meira kerfi og svo líka það sem við vorum að koma áðan er að vindurinn blæs ekki á sama tíma allstaðar, þannig að þá þarf alltaf að tengja kerfin meira til þess að vindlundur getur stutt hvorn annan. Þannig að allt þetta mun leiða til bara þess nauðsynlega að það þarf að styrkja flutningskerfi allan heim ef við ætlum í endurnýjanlega orku. Já, það er svoleiðis með græna orkugjafa, þeir eru afar sjaldan staðsettir nálægt mannabústöðum. En þú getur staðsett ákveðna notkun nálægt, sko, eins og oft talað rafeldsneyti. Alltaf sko er eitthvað sem er ekki langt komið svona í þróunarferlinu, en það er svolítið það sem þessi margumtöluðu orkuskipti snúa svolítið svona, þú veist, þegar hortið til heildarpakkans. Ég held að það hafi verið metin ábatinn af heildarorkuskiptunum á bilinu 200 til 1700 miljardar. Já, það fer mjög breytt bil eftir hvað fórsendum myndir þessu. Bara bilið er náttúrulega bara snýst svolítið það hvað við komum til með að þurfa að flytja mikið inn að því. Af því að ég held að það sé stóra breytan. Sú tækni verði þannig að það sé snjallt að framleiða hér. Það getur vel verið að það sé bara eðlilega fyrir okkur hluti til. Þetta er þá okkur að knýja stærri bíla og skip og annað slíkt, eða ekki? Jú, og svo getur verið að lendingi verði að við framleiðum miklu meira en við þurfum einni tegund af eldsneyti og flytjum það út og kaupum þá aðra tegund af eldsneyti frá einhverjum öðrum. En þessi tækni er ekki alveg komin, þannig að það er kannski fullsnefnt að með stundum en tala svolítið fjálglega þetta. Já, er þetta ekki komið á skamt til þess að við förum að staðsetja? Þetta er ennþá bara, þú veist, sko því stigi að þetta eru þróunarverkefni. Þannig að þú veist, það er bara verið að prófa þetta á minni skala, þú veist, áður en þetta verður skalað upp. Ég held að norðmennir séu byrjaðar á einu slíku. Já, ég bara er ekki nægilega vel inn í því til þess að vera með það. Já, þeir eru alltaf snemma í öllu svo sem, en það er alveg rétt hjá þér, þetta er ekki komið þannig að við getum talað þetta sem eitthvað sem við erum að fara að gera, en ég held að efnafræðilega og eðlisfræðilega er þetta hægt. Það þarf bara að finna leið til að gera þetta hagkvæmt á þeim skala sem þarf. Og þið til að þurfa að efla flutningskerfið á Íslandi? Já, það liggur alveg fyrir. Það er náttúrulega, já. Við höfum lent í svona áföllum fyrir norðan og sömuleyti mjög stutt í að við lentum í áfalli út af heitavatsflutningum á Suðurnesjum. Já. Og við bara ára litlu. Og svo náttúrulega, svona mætti lengi telja, það er óverið 2019 setta náttúrulega sýndi fram á það hvað kerfið okkar er í rauninni veikbúið og það áttu nú aldeilis að slá í klárinn eftir það, en það eins og oft vill verða í raforkumáli, það lendi bara í einhverju það komst ekki í gegn, sko. Það er hugmyndir sem þá voru uppi. Við getum nefnt bilun á Vestmannaeyjastreng sem var fyrir 2-3 ár síðan. Því að þá þurfti var í rauninni sko allt efnahagslíf, bara allt atvinnulíf í Vestmannaeyjum var í óvissu í talsverðan tíma það hvort að það þyrftir hreinlega að keyra bara alla Vestmannaeyjar á díselrástöðum þangað til við fengjum nýjan streng. Það var reyndar fundin afskaplega farsæl og snjöll lausn á því til bráðabirgða sem minnkaði skaðan mjög mikið. En það sýnir líka sko að því nú erum við að tala mikið það hvað er vont þegar kerfið er of lítið. En þegar við byggjum kerfið upp með einhverju smá rými, eitthvað aðeins umfram það sem akkurat þarf,
eins og staðan þá skapast tækifæri til þess að gera eitthvað nýtt og búa til eitthvað nýtt. Því eitt bara jafnóðum. Þannig þú lendir mjög fljótlega aftur í sama vandanum. Já, þess vegna ég að segja að þú verður að byggja aðeins stærra til þess að það sé ekki bara þannig að leiða einhver opnar eitthvað smá og þá sé bara allt búið. Það sem gerist í Vestmannaeyjum, leið og við tilkynntum að við varum að leggja 2 nýja strengi út í Vestmannaeyjar til þess að auka afhendingargetu og afhendingaröryggi. Þá fer af stað ferli sem verður til þess að núna þar landeldi í uppbyggingarfasa. Ég held að það sé nú með þess að búin að hefja rekstur. Já, mun kannski nýta eiginlega megnið orkunni sem kom til Já, þetta var einfallega ekki hægt í Vestmannaeyjum fyrr en þessa nýja tvítenging kom. Og þessa sögu höfum við séð verið að gerast aftur og aftur sérstaklega út á landsbyggðinni þar sem kerfið hefur verið veikast fyrir, ef við hugsum 10 ára aftur í tíman, þá var ég sem ráðgjafi að vinna fyrir atvinnuþróunarfélag Eyjafjarðar að tala mikilvægi þess að bæta afhendingargetu að raforku inn á Eyjafjarðarsvæðið og þá sérstaklega fyrir Akureyri. Hólasandslína 3 kláraði tengingu frá Austurlandi inn til Akureyrar og áður en það var búið að spennisetja lína, það var ennþá verið að byggja hana. Þá var skrifað undir samning milli Akureyrarbæjar og Gagnavers at North að byggja upp gagnaver og gróðurhús sem nýtir glatvarmann frá gagnaverinu. Við sjáum það sama núna gerast, það var við aðeins lengri tími þar á milli, en það mikil uppbygging í Ölfusi núna. Það var árið 2016 var það ekki sem Selfosslína kemur inn, að það klárað að tvítengja Þorlákshöfn. Núna þar gervigreindargagnaver og 2 fyrirtæki með landeldi. Öll þessi fyrirtæki þurfa á 2-faldri tengingu að halda upp á afhendingaröryggi sitt til þess að geta rekið fyrirtækin sín á þessar staðsetningu. Þannig að þegar við byggjum kerfið upp til þess að hafa eitthvað umfram getu, þá skapar það tækifæri sem rætast með tíð og tíma. Stundum bara undir eins, eins og Akureyri eða Vestmannaeyjum. Stundum þarf það bara smá tíma til þess að raungerast eins og við sjáum á Ölfusi. Það ekki hægt að tala rafmagnsflutninga þess að fá samband við Vestfirði ábyrðu? Akkur geti ekki komið almennileg rafmagn til Vestfjarða? Ég held að ég ætla að gefa Árna Baldri tækifæri að svara því. Já, þetta nú svolítið svona sögulegs eðli, það svona kannski best að vera ekkert með einhverjar ofstóra yfirlýsingar. Þeir eru ekki ánægð með ykkur? Nei, það bara eins og það þetta náttúrulega eru heilmiklar vegalengdir og veðurfarslega erfið svæði svona yfirferðar og 2-föld raflína frá megin flutningskerfinu eða frá megin hringnum, frá byggðalínunni og upp að Mjólká sem svona þeirra eða svona tengistaður svæðisbundna kerfisins á Vestfjörðum. Það mjög dýr framkvæmd og við skulum halda þetta til að haga að flutningsgeta línunar á Vestfjörði, hún alveg töluvert meiri heldur en raforku notkuninnar en vandamálið eru þessi mál sem vísi á þeir, alltaf veður og vegalengdir. Við gerðum greiningu á tvítengingu kerfisins á Vestfjörðum í kerfisáætlunum okkar fyrir nokkrum árum af því að Vesturlína sem lína sem tengir Vestfirði hluti af meginflutningskerfinu og alla afhendingarstaði í því ber okkur samkvæmt stefnu stjórnvalda að tvítengja fyrir árið 2030. Þannig að við þurftum að finna lausn á málinu og við lítum svo á að tenging Hvalárvirkjunar inn á nýjan tengipunkt fyrir botni Ísafjarðardjúps það muni þjóna sem tvítenging Vestfjarðakerfisins þá kemur
orka þaðan eða frá landskerfinu og við gerum ekki ráð fyrir því að báðar línur fari út samtímis. Svo verður henni kerfi tvöfaldað vestur úr henni þessum punkti þar sem þessar tvær leiðir koma saman. En Hvalárvirkjun, verður hún? Við erum með í undirbúningi og komin í undirbúning að umhverfismati á línunum. En í framkvæmdaraðilinn, þeir voru lýstu yfir þau ekki að þetta verið komið eitthvað salt fyrir 2-3 árum? Nei, þetta komið á fullt aftur. Samkvæmt alltaf þeim samskipti sem við höfum áttu þess aðalega, þá er verið að gefa í þarna núna. Þannig að þetta er hvað okkur snertir í undirbúningsferli og stemt að því að virkjunin verður komin í gang eftir 5-6 ár, en það náttúrulega fer bara eftir hraða leyfisveitingaferla sem að bara reynslan hefur sýnt að er nokkuð svona þyrnum stráð leið, en ef að Hvalárvirkjun síðan fellur úr skaftinu þá þarf Landsnet bara að finna aðra lausn á þessu máli. Sem að getur verið ódýrari heldur en virkjunin ef maður metur náttúrugæðin sem að fara undir hana. Já. Það er kannski ekki ykkar að meta það. Nei. Það er kannski hægt að framleiða rafmagn með minni fórnarkostnað annar staðar. Þannig að það veri kannski allt eins gott að setja tvöfalda línu til Vestfjarða eins og að stundum að tala eins og það veri forsenda þess að veri gott. Svona maður sér ekki í hendi sér aðra lausn heldur en að það er þá tvöfalda línuna. Ef að ekki verður að Hvalá, en eins og segi við tökum ekki afstöðu þess ef að sá sem er að þróa og reka áfram það verkefni segir við okkur að við skulum halda áfram okkur undirbúningi og það sé þannig bjartsýni þeim megin, þá við enga forsendur til að rengja það. Nei. Herðu, Jón og Árni, gaman að fá okkur hérna að tala raforkuhlutinga, ýmsar hliðar á því. Tilefni var náttúrulega rafmagnsleysi á Íberíuskaganum sem að var erfitt að kveikja á aftur. Erfitt að koma kerfinu upp aftur. Það stærra kerfi þýðir bara flóknari uppbygging. Það er bara þannig. Kærar þakkir. En við ætlum að halda hér áfram með Rauðaborðið. Við erum alltaf að reyna að skilja hana heim sem við lifum í. Næsti kafli er eftir augnablik. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Við heyrðum Árna Baldur Möller verkfræðing og Jón Skafta Gestsson hagfræðing hjá Landsneti ræða við Gunnar Smára hugsanlegt rafmagnsleysi hérna á Íslandi og aðgerðir. Við heyrum næst í reynsluboltunum. Sigurjón Magnús fær til sín reglulega svona sem hann kallar reynslubolta og viskubrunna. Að þessu sinni er það Ásmundur Friðriksson, fyrrverandi þingmaður, Erna Bjarnadóttir hagfræðingur og Jón G. Hauksson blaðamaður og þau ræða svona helstu fréttamálin og daginn og veginn og vaða dálítið á Zoom. Það var svona þetta var dálítið hress heitipottur hjá þeim. Og líka sérstakt að þarna auðvitað sem við sögðum hérna áðan að mikil meirihluti þjóðarinnar styður hækkun veiðigjalda. Sigurjón hafði kallað hana 3 til sem að voru bara ekkert á því. Hann var fulltrúi almennings að tala við mikil minnihluta almennings þarna. Já. Það er nú ekki hægt að segja að Rauðaborðið sé ekki opið fyrir allar raddir. Og þetta blandast alls konar. Við erum ekki að reyna að láta alla þættina vera eins. Við einhverju svona hlutleysri uppsetningu. Heldur kemur þetta sem ýmsum hætti út. Það var bara gaman að fylgjast með þessu. Það er náttúrulega bara mjög merkilegt og gott eins og við vorum að tala um áðan, ekki beint, við getum ekki sagt óvinnin, en það er samt þetta svona að í róli heitum að átta sig á því á
hvaða forsendum þessar skoðanir eru byggðar, þessar sem og þeir sem eru með mikla reynslu og eiga heita vitrir, þeir geta náttúrulega verið líka alveg forhertir í sinni vitleysu. Já, ég var nú að tala við mann daginn sem sagði við mig eitthvað, þá veru það eins og svona menn á okkar aldrei missi vitið, sagðan. Þannig að það er ekki alveg gefið að menn verði vitrir. Þeir eru komið að verða væsold menn. Nei, þannig að það á betur við á reynsluboltar. Það er ekki að taka reynsluna fólki, en það er ekki þar við sagt að verði viskuboltar. Jú, já, það er svona hugmyndin hjá honum að vera með fólk sem er á efri hluta starfsævinar og sumir er eftirlaunað fólk. Það er mjög gaman að hlusta á þessa spjall og þetta er allavega svona fólk veit sínu viti. Það er ekki að taka það og fólk sem er gríðarlega reynslu eins og þau allan af gríðarlega reynslu af svona að vera vasast í þjóðmálunum. Þetta er Sigurjón... Það var að samtala hissa yfir að hvað þau voru öll hörð á stuðningi við stórútgerðina. Ég held að hann hafi ekkert varað sig á þessu. Nei. Þetta er svolítið svona... Hann hefur reynt að vera í litlu minni hluta. Ég held að það sé bara eins og við vorum að tala áðan. Það er bara, þetta er svo fáir með þessu skoðun. Maður verður bara hissa ef maður hittir einn, hvað þá 3 í einu. Hann kom út úr stúdíunu alveg gott aður. Já, kannski er menn bara í felum, eða það eru svona meiri hluti sem að er með þessu þáttarki. Það var enda mjög merkilegt að það var í kvöldfréttatíma Ríkissjónvarpsins og þá var verið að tala við fólk á förnum vegi eins og sagt veiðigjaldamálin og þá hafði fréttamaðurinn orði að það hefur verið fáir verið til í að tjá sig og svo byrjuðu að spila viðtölin og þá voru allir hlindir hækkun veiðigjalda og þá hafa líklega verið þeir sem ekki vildu tjá sig annarkvort eftir einhverja tengingu við útgerðinu, það var spurt út á landi í sjávarplássum eða þá að það er ekki lengur vinsælt að tala máli stórútgerðinar. Ég held þetta er öfugt eftir enn eingang að þarna fengi maður bara að heyra í fólki sem að væri andsnúið hækkun veiðigjalda en aðrir myndu þegja en það var öfugt. Svona gerist svolítið stundum verða sviptingar var ekki svoleiðis eftir eða semst í hruninu að þá var allt í einu bara breytist það bara, það var ekki hægt að fá neitt til að tala svona eins og monta sig af þessum utanlandsferðum og hlutabréfa eignum svona sem maður bara fólk hefði virkilega verið að tala það á einhver svæsin partí með flæðandi kampavinni, það var ekki beint stemning fyrir að ræða þetta, þannig að þá upplifði maður það að fólk hefði farið svona svolítið í felur. Já, en það er náttúrulega gerðist í hruninu að hlutabréfamarkaðurinn var að þurrkaðist út, þannig að þeir sem höfðu missurum áður verið að stæra sig að því hvað verið klókir að græða á hlutabréfamarkaðurinn. Já, kannski. Ég man eftir ég held að það verið í október eða nóvember, þá satt ég á veitingastað og var bara að tala við borðfélaga mín og sá svona út undan mér eldri mann sem var að tala við mann á hans reki og hann grét maðurinn. Hann var algjörlega buður og bara grét og ég upplifði að það væri þannig að þetta var einn af þeim sem hefur hort á eitthvað kannski tekið ævisparnaðin sinn og sett inn í eitthvað svona sjóðum og tapað öllu sínu fé hjá okkur lotturum Það var alveg ofboðslega sárt og hræðilegt fyrir svona hinn almenna ótrúlegur persónulegur sársauki sem var í hruni og ég tek bara þetta dæmi að því við þekkjum náttúrulega oft fjallað fjölskyldur sem mistu allt sitt og húsin voru borin út og það eru fjölskyldur sem bera ekki sitt bara ennþá sem að þetta er bara fest niður kynslóð að börnin þessa fólks að þau hafa ekki stuðninga heima til þess að komast af leigumarkaði yfir og festast í einhverju svona vítaring. En ég veit ekki á hverju við erum að tala um þetta því að reynsluboltan er ekkert að fjalla þetta. Nei, við erum bara aðeins svona komið með bólusetningu fyrir þetta spjall. Sigurjón Magnús fær til sín Ásmund Friðriksson, fyrrverandi þingmann, Ernu Bjarnadóttur hagfræðing og Jón G. Hauksson blaðamann og þau ræða ýmislegt sem sagt. Gerið svo vel. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook.
Já, komið sæl á ný. Núna komið að þeim kafla í þessum þætti sem heitir reynsluboltar og ég með 3 reynslubolta. Það Erna Bjarnadóttir, hagfræðingur og starfsmaður hjá Mjólkursamsölunni, Ásmundur Friðriksson, fyrrverandi bæjarstjóri, fyrrverandi þingmaður og í atvinnuleit. Rithöfundur. Og rithöfundur maður, því að þú búin að skrifa marga bækur. Já. Vissmálari líka ekki? Já. Nú, hvað þetta? Það dugir ekki í þáttunni því að þegar fyrir svo að tala við Jón Georgsson fyrir vinnufélagi minn til Jú, ég vann með ykkur Gunnari Smára í nokkur ára á DFF og ég sagði það nú hérna frammi við þau sko að ég liði það af að Gunnar Smári var með borð vinstra megin við mig og þú hægra megin við mig. Ég satt að milli ykkar bræðra í 2 ár. Ég hérna viðskiptafræðingur frá Háskóla Íslands og byrjaði, fór fyrir tilvílunin á DFF árið 1982 og hitti Jónas Kristjánsson sem að réð mig og ég hef verið í blaðamennsku síðan. Ritstjóri frjálsrar verslunar auðvitað í 25 ár og með eigin sjónvarpsþátt og fleira. Og var að stofna núna fréttamiðilinn grafa.net þó ég sé verði 70 á þessu ári. Já, við tölum þetta betur eftir. Já, ekkert mál. En hérna, Ási, það að fylgjast með þinginu núna, þá þessi breyting á veiðigjöldunum með hvort það skatt eða leiðréttingu, látið það nú líka milli hluta. En þetta mikið átakamál. Já, þetta átakamál. Þú átt rætur í Vestmannaeyjum. Já. Páll Magnússon var hérna fyrir viku og hann mælti bara með þessu. Hann var ekki að verjast herrigjöldum eða skatti eða hvað við kallum það. Almennt ég nú ekki skattaglaði maður og hef ekki verið það. Ég hef þó í nokkur mörg ár í þingflokki Sjálfstæðisflokksins reynt að taka sjávarútvegsmálin upp og ræða meðal veiðigjaldamálin og eigendastefnuna og eignarhaldið og ég hef líka haft mjög sterkar skoðanir á því að við erum að hætta að vera að tala um þorskígildi, við erum bara að vera með þessar einföldu prósentureikninga sem er á bakvið ígildi hvort þið er og það myndi auðvelda okkur landsmönnum að skilja kvótakerfið betur. Það fólk á mjög erfitt með að skilja þessi ígildismál og það eru bara reyndar örfáir Íslendingar sem að kunna að reikna það til mér út. Þannig ég hef skilning á ýmsu varðandi breytingur á veiðigjöldunum og ég hafði mjög mikinn áhuga á því að ræða það í þingflokki Sjálfstæðisflokksins. Það var nú reyndar aldrei gert. Og við hefðum betur gert það vegna þess að það þetta ýmislegt í veiðigjöldunum sem að mátti lagfæra og þar á meðal til dæmis reiknigrunnin og ekki það að ég hafi fundið upp allar þessar hugmyndir en það til dæmis var mjög mikið rætt í samfélaginu það að til dæmis eitthvað tiltekið meðalverð sem að reikningsstofa fiskmarkaða myndi gefa út á einhverju mánaðarbili til þess að hafa ekki mjög mikla sveiflur, til dæmis ekki daglega sveiflur Þannig að það væri svona sambærilegur grunnur sem að veiðigjaldi var reiknað út, alveg saman hvort þetta var einstaklingsútgerð eða útgerð sem að væri að versla við eigin vinnslu. Og vigta sjálf Já, það nú reyndar kemur kannski ekki veiðigjaldamálinu við en það reyndar líka önnur umræða vigtunarleyfi og þess að þar sem líka mjög mikið slútía en mér fannst þessi réttlætið í því að bátar sem að landa hlið við hlið að þeir væri þá að borga jafn mikið að aflaverðmæti til að hafnarinnar að hverju þorskkílói og það væri sami verðgrundvöllur í því og það mátti alveg fara í gegnum þá umræðu. Mér finnst að það alltaf svona pólitísk umræða hvort að veiðigjaldi eigi að skila svona 1 milljarð eða 10 skilur, það einhver pólitísk umræða sem að menn geta tekið, en þessi reikniregla, hún mátti vera sanngjarnari, en það sem að mér finnst þó aðalega varðandi þetta frumvarp sem að ríkisstjórnin að flytja, eða matvælaráðherrann, það þessi norska viðmiðun. Hún fyrir mér þetta ákveðin pólitík allt saman en norska viðmiðunin bara eitthvað þvæla í þessar umræðu. Það bara fyrir uppsjáfiski. Ég átta með því en við sem þekkjum bara til í þessu geira það bara ekki nógu margir sem átt að sjá því hvernig það gengur fyrir sig og þegar við byrjum að frysta loðnu í vinnstunni 1982
sko, sem var nú bara algjör nýsköpun í íslenskum sjávarútvegi að byrja að frysta loðnu og allt handpillað og unnið, að þá var fundin upp mjög einföld aðferð, en það reyndar þannig í þinginu að mönnum mjög illa við einfaldar aðferðir sem allir skilja. En þá var fundin upp svo aðferð sem að hefur bara mjög mikið verið notuð í sjávarútvegi að miða hráefnisverð við afurðaverð. Og það liggur alveg fyrir hvert afurðaverð loðnuafurða er. Og það er alveg í lóga lagið þess að það var lengi framan af að það var borguð bara 40-50% af afurðaverði, það var hráefnisverðið til skipta fyrir viðkomandi skip. Þess að þá voru auðvitað miklu fyrir skip í einstaklingseigu heldur núna. Núna er þetta nánast eingöngu bara uppsjávarskipinu er nánast eingöngu eigu vinslunar. Þessu Brím og vinnslustöðin og Ísvilæð og þessi stóru fyrirtæki Samherji og SVFN. Já, öll þessi bara frábæra fyrirtæki. Þannig að sko að mér finnst að við áttum alls ekki yfirgefa þá leið. Hún er sanngjörn. Hún hefði auðvitað hækkað hráefnisverði til bátana og hefði hækkað skilaverði til sjómanna og hækkað hafnagjöldin líka. Og það er bara mjög sanngjörn leið. Menn geta svo alltaf deilt prósentuna, en þessi aðferð að fara miða við norskan sjávarútveg sem er í engum takti við íslenska raunveruleika í útgerð. Ég má aðeins, sko, að bara núna nýverið þá var norskt skipalanda sem fekk helmikið verið, sko, Íslandi, sko, fekk tvöfalt verð á við íslensku skipin. Það er ekki neitt nýtt, sko. Það hefur alltaf verið þannig. Já, en þá segir við bara hvers vegna, af hverju er að því að sko, útgerðin á vinnsluna líka og er að kaupa sjálfum sér og eru þau ekki að snuða sjómennina, snuða hafnasjóðin, skattinn? Jú, en ég, sko, þú veist, það er mjög erfitt í þessu stóru umræðu að taka út nokkra landar norska skipa. En ég er bara að segja það. Þau hafa alltaf verið á loðinu og komið að landa svolítið aflanum á Íslandi, bæði Færeyingarnir og Norðmennirnir, og þeir hafa í öllum tilfellum, eða flestum tilfellum, verið að fá hærri verð. Það er svona, hefur verið önnur viðmiðun vegna þess að vinnslundar hafa verið búin að semja við sína sjómenn verðin. Og þess vegna finnst mér að þau verð þurfi líka að vera sanngjörn og þau þurfi að endurvarpa eða sína afurðaverðið. Þannig að það hefur verið miklu nær að gera það, og ég vil bara til þess að ljúka þessu umræðu frá minni hálfu að þá sko hef ég talið núna að það þyrfti að taka þetta veiðigjaldafrumvarp upp á svona formannalevel í þinginu og formennir sko gerir bragabót á þessu veiðigjaldafrumvarpi vegna þess að meirihlutin ætlar sér greinilega að koma sér í gegn og þannig verður það bara að vera. Ég vona að það verði ekki gert með einhverju málþófi og svoleiðis kjaftaði sem er þingil mikilvægt skammar ef það verður. En formennir eiga að gera bragabót á þessum frumvarpi þannig að sé þó að það er viðunandi strax ef þessi norska leið er tekin út. Já, þú meinar formennir 6 allra stjórnmálaflokkum. Eru þið að fylgjast með þessu? Mjög lítið og ef ég ætti að velja málaflokk til að treysta á Ása til ráðgjafar í þá vil ég myndi byrja á sjávarútveginum. Ég hef sjálf sér litlu þetta bæta nema kannski því að svona það sem hefur skilað sér til mín í þessar umræði er að það vanti upp á áhrifagreiningu af þessu. Þó að þessi láti veðri vaka, hún hafi farið fram og það finnst mér bara ekki góð vinnubröð sattir. En öðruleyti þá held ég að ég hafi nú ekki neinu sérstöku við að bæta það sem Ásmundur fór hérna yfir. Nei, en Jón, er þetta fylgjast með þessu? Já, ég hef ekki allir verið eitthvað að kíkja á þetta sko að útgerðir landsins eiga veiðileyfin. Og þau eru metin á 500 milljarða í íslenskum sjávarútvegsfyrirtækjum. Þú maður þetta Hrannarmálinu árið 1993. Þú skrifaði nú mikið þetta á sínum tíma. Þar dæmdi Hæstiréttur í því máli að útgerðum bæri að eggfæra en ekki gjaldfæra veiðileyfin. Alþingi Íslendinga setti árið 1997 lög sem bannaði útgerðum að gjaldfæra og sögðu að útgerðarnar þetta væri eign sem bæri að eggfæra. Þannig að útgerðarnar eiga veiðileyfin. Hvað eiga þá í rauninni þegar við segjum við eigum fiskimið? Það sé bara... Hverjir eiga fiskimið, þannig að kannski ekki útgerðarmenn,
En ríkisstjórnin, svo munar á ríkisstjórn og þjóðinni, en stýrir sem sagt veiðileyfum. Hverjir fá veiðileyfi. Það búið að kaupa ofan að þessum veiðileyfum. Þegar ég var á sjó í Þorlákshöfn 1975, þá var urmull af fiski, fiskvinnsluhúsum og skuddhúðum og bara almennt. Það var ofveiði, þess vegna var kvótakerfið sett á. Það mikill munur á því að þú setur kvótakerfið á þar sem íslenskur sjávarútvegur var í rúst. Nú íslenskur sjávarútvegur í miklum blóma. Og þá kemur ríkið og segir, já, við ætlum að hækka þetta úr 10 í 20 milljarða veiðigjöld. Og halda menn virkilega að 10 milljarðar aukinn skattur hafi engin áhrif á það hvort að fyrirtækin fari í fjárfestingar og önnur eyðsla bæjarfélaga. Ég vil minna á það að í hagfræði þá talað margfaldara. Það segja eitt starf í frumvinnslu býr til 2, 3, 4 í þjónustu. Ef að getan í frumvinnslinni minnkar, þá smitar það út frá sig. Þegar ég vil líka minna á það, og það er líka annað þessu auðlindin, hvernig ætlar að hámarka hana. Þetta er auðlindin. Hvernig ætlar að hámarka arðsemi þjóðarinnar? Og þá ætla ég að fá að segja þér það. Að það getur vel verið að ef þú hækkar gjöld, þá getur vel verið að þú minkir arðsemina af auðlindinni. Það er ekki allt sem sýnist í þessu. Það þýðir ekki að koma og segja að þetta er auðlindarenta, heldur. Ef þú hugsa bara auðlindana, þá þurft að taka líka skatta og öll afvegaleidd gjöld og allan arð, skattspor, hefur stundum verið talað en það liggur alveg fyrir að þjóðin gæti, þjóðin innan gæsalappa þá, eða ríkið, það gæti í gegnum skattakerfið og aukinum svif verið að minnka tekjur af auðlindinni arðinum með því að ráðast á þetta eina í upphafi sem býr til tekjur í afvegaleiddar tekjur í þjónustu. Þannig að þú ræðst á útgerðir eða þú tvöfaldar veiðigjaldið og mér skilst þetta lendir fyrst og fremst á stærstu sjávarútvegsfyrirtækjunum þessi viðbót, það er búið að vera að tala um það. En þetta er ekki alveg svona einfalt að þú bara hækkir vegna þess að skattar, vitaðu Sigurjón, skattar eru líka tegnir. Það er að segja, þú ætlar að sem í ríkisstjórn, að nú ætlar að auka tekjur ríkisins og þá kemur einhver að segja, ég ætla þá að hækka skatta. En það er nefnilega ákveðin tegni í sköttum. Alveg eins og þegar þú lækkar verð á einhverju, þá getur vel verið að þú seljir miklu meira. Þess vegna það gerist það yfirleitt að þegar menn fari í skattalækkanir í prósentum, þá er það vegna þess að þá segir menn, heyrðu, já, nú það er verið að lækka skatta. En skatttekjur, segir hún, getur orðið miklu meiri í kjölfarið. Já, en sko, það er alveg ljóst að sko lýðveldi Ísland er vanfjármagnað. Hér eru innviðir, fúnir og illa farnir og við þurfum að gera gangskur í þessu. Það er margt sem er ógert og ég skilði það þannig að það sé, sko, sjáu til. Bara eftir að þetta frumvarp kemur fram, bara núna fyrir svona halvu mánuði, þá tilkynnti Ísfélagið Vestmannaeyjum að þeir að borga 2000 milljónir í arð ofan í þessu umræðu. Það er að hagnaði á síðasta ári. Já, já. Og Ísfélagið, það eru 1500 hluthafar. Já, og hvað er mikið fjármagn í Ísfélaginu? Hver er rentan á fjármagninu? Rentan, sko, það er Jón Gunnar hérna var með grein, sko, rentan er, sko, ég held að arðsemin þarna sé, sko, sjávarútvegur er ekki að borga meira í arð heldur önnur fyrirtæki í landinu, aðrar atvinnugreinar. Ég held að það ljóti bara að vera fagnaðareyndi að fyrirtæki geti borgað sér góðan arð. Já, ég er að segja ofan í umræðuna. Ég held að það sé nú reyndar að besta mál, sko. Geta fresta aðalfundi fram við þessa umræðu. Það er fullt af litlum hlutum sem eru þarna og þeir vilja fá þetta arða sínu. Það eru 3 stærstu félögin skráð í Kauphöllinni sig. Það er lífeyrissjóð sem eiga í þessu til dæmis sem við treystum öll á að geti borgað okkur lífeyri.
Já, það nú fjölskyldan eigin sem á langmest að þessu. Það búið að persónu gera Guðbjörgu. Já, hún og synirinnar eiga mig. Það er alltaf verið að stilla sjávarútvegi upp sem Guðbjörgu og svo það vondir miðaldra kallar sem eiga þetta og þá alltaf leið að ráðast á það. Nei. Að nákvæmlega. Já, þannig kemur þetta mér fyrir sjón. Það alltaf að skilja mig einan eftir hérna. Þú hefði alltaf íhuga valið á viðmælendum um þetta betur. Þetta er yndislegt. Það náttúrulega þannig að sko að ég var nú í þessu 50 manna nefnd sem að Svandís skipaði á sín tíma og átti að fara svona í gegnum þessi mál og eitt af því sem nefndin átti að kanna það var svona samkeppnishæfni íslenska fiskveiðiðarins, sjávarútvegsins sem að var reyndar ekki gert í þeirri nefnd en sko það er hlutur sem að við þurfum líka að horfa á í þessu samhengi þegar við erum að bera okkur saman til þess við Norðmenn eða Evrópuþjóðirnar að fiskvinnsla í þessum löndum er styrt. Hún er ríkistyrt. Ég held að enginn okkar vilji fara þangað og við erum að lendi því að hér á fiskmarkuðum koma inn erlend fyrirtæki að kaupa fisk á mjög háu verði sem að innlend fiskvinnsla ræður ekki við. Jafnvel þó að hinni sé að borga flutningskostnaðir yfir hafi sem ansett dýr líka. En það er vegna þess að allir stoppkostnaðir fiskvinnslu í Evrópu er borgað endurgreiddur á 80%. Þannig ef að fyrirtæki sem stofnað í Póllandi byggir sér húsnæði og vinnslu sem kostar 1 milljarð, þá fá þeir 800 milljónir endurgreiddar. Og það sjá það náttúrulega allir að fiskvinnsla á Íslandi sem á að keppa við slíka starfsstöð er ekki í góðum málum og þegar á sama tíma að laun á Íslandi eru langt hærri þannig að sem auðvitað bara frábært en við þurfum að skoða þetta allt í þessari heild og hvað sjávarútvegurinn að gera fyrir okkur vegna þess að við sem erum orðið nógu gamlir að hafa verið á sjó fyrir einhverjum 40 árum síðan að þá var þetta allt saman á raskatinu og hvernig var staðan þá? Hvernig var svona umgjörð heimilarna á landsbyggðinni? En ágæta fólk, sko. Þegar við setjum kvótakerfið á 1984, þá veittum við og vorum í neyð, við veittum 300.000 tonna þorski. Nú erum við innan 200.000. Þetta og tilgangurinn með kvótakerfinu var fyrst og síðast sá að byggja fiskistofnana. Ekki rétt. Það er vendakerfi og það er líka svo annað sem að gleymist líka alltaf í þessum ræðu að það hefur ekkert betra gæðakerfi verið tekið upp í sjávarútvegi heldur en kvótakerfið. Nei, ég er að segja samt árangurinn miðað við þetta, við ætlum að byggja fiskistofnana. Það er nú vantilega fleira sem kemur til, ástandi í hafinu og margt fleira sem hefur loftslagsmál sem við vitum ekki. Sumt og sumt ekki. En ekki verið að auka núna við til dæmis kvótan hjá strandveiðibátum. Nú, hvernig má það vera ef það eykst ekki fiskurinn sjónum við það? Ekki eykst fiskurinn sjónum við það. Nei, og ekki á að taka frá hinnum. Ekki að þú tekur það frá stórútgerðan. Það er ekki því þú ert að halda því fram með, Sigurjón. Ég segi fyrir ekki þau bara svona gamlir vinnufélagar, þannig að bara ávarpaði þannig að þú er ekki bæði sleppt og haldið, sko. Nei. Þú eykur ekki núna sóknina og heldur því svo fram að kvótakerfið funkar ekki vegna þess að það sé að minnka. Heildaraflið þurfa að aukast. Ég meina, ef við þurfum að ganga betur þessu auðlind, það séu of mikil sókn með að við veitum 300 versus 200, þá er eitthvað fleira eins og hún segir sem kemur til að nú hvalur, lásum við ekki það í morgun einhvers staðar, sá ég það að hvalur væru komin inn í Hvalfjörð. Það segir okkur það er heim til sín. Fyrst að bátur kom ekki út, þá kom hann bara sjálfur. Hann er bara leiðið heim til Kristján. Í Ísafjarðardjúpið þá sást ekki hnúfubakur og fleira, en það er komin hvalur þar inn í djúpið. Ég ætla ekki að fara í hvað þetta er, en aðalatriðið er það að hvernig ætlar að hámarka auðlindina, rentu af auðlindinni. Það er ekki víst að það sé gert með því að hækka skatta útgerðir. Þá er hann að kemur sósíalistinn upp í mér, þetta er líka félagslegt, Þetta er líka félagslegt. Sjávarpláss sem að mistu togaran Elínu Þorbjarnardóttur eða Gill eða hvað þið allir þessi togarar, að hafnirnar hafa staðið þarna, nánast verklausar, en núna eru sem sagt krókabátarnir, þeir komin í þessar hafnir og það verður bara... Við gerðum samkomulag það að 5,3% af veiðiheimildunum það færi svona félagslegt kerfi.
Og það var búið að ganga ágætlega að mörgu leyti. En það viljum við allir alltaf píliti meira, sko, við þekkjum það nú. Þannig erum við nú bara... En sko, maður nú stundum við það þegar maður kom í þingi sjálfur. Ég kom í þingi 2013. Og vorið 2014, þá minni mig að strandveiðarnar hafi verið 4.000 tonn. Og þá var karfinn og ufsinn og ísan inn í þorskígildunum, sko. Þannig ef við komum mikið ufsa, þá máttu við koma minna á þorski. 3 ufsar var sama 1 þorskur. Nú er búin að auka þorskinn. Það er búin að taka ufsan, ísuna og karfan út. Þannig hann er bara til viðbótar. Þannig það er bara úthlutað. Meðafli bara. Já, hann er bara meðafli bara. Hann minnkar ekki kvótann. Nei, minnkar ekki kvótann. Og núna, sko, ég man ekki alveg hvað við fórum hæðsli hérna 11.000 tonn. Það fer auðvitað eftir úthlutun. Þannig að núna, sko, ef við ætlum að gefa okkur það verði að veiða 29 tonn ef við náðum öllu. Ég talaði um trilukallinn á leiðinni hingað og hann var að taka bara 50 kíló með ég talaði við hann hérna milli ljósa nánast. En sko, þannig að þetta er ekkert einfalt. Og þessi umræða sem þú varst að reyna að vekja athygli hérna á, það að það sé nógu fiskur í sjónum. Sko, þetta aldrei sagt. En þetta er auðvitað umræða sem sjómennirnir segja. Ég hef aldrei sagt það. Hann sagði að það hefði minnkað fiskur í sjónum. Já, fyrir ekki en ég trúi þeim alveg að þeir fiska mjög mikið. En sko, allar okkar ákvarðanir, og eins og núna, ef við ætlum bara að taka 20.000 tonn í strandveiðar einhvers staðar annars staðar frá, bæta því við. Það vantar 10.000 tonn. Eða 10.000 tonn, eða 15.000 tonn, eða hvað það er. Nei, 10.000. Eða 10.000. Já, þeir eiga 10.000 í þessu kvóti núna. Já, en þeir eru að tala með ef þetta fer alveg í topp, þá er það 29.000. Ef þessi 45 dagar verða fullnýttir, þá fer það 29.000. Já, þannig að ef við miðum við það, að sko, við þurfum að bera allar okkar tölur, útreikninga stoppstærðir og annars slíkt undir Alþjóða Hafrannsóknaráðið sem að samþykir okkar kvóta. Sú samþykkt og sú umgjörð sem að Íslenskur sjávarútvegur býr við er það að þegar að Brim gerir samning svo við Marks og Spencer að selja þeim fisk, að þá er það gert á þetta sem sjálfbæra veiðar. Og það verið að vera studdar samþykki erlendra aðila. Þannig það er ekki bara við eða sjóvarútvegur sem að geta sagt að það sé nógu fiskur. Alþjóða samfélagið er bara inn í þessu með okkur. Og við getum ekki hreyft okkur nema þeir stimpliða líka. Þannig þetta er ekki eins einfalt og menn segja alltaf. Nei, það veitum við allir. En það er langt mál að fara út í það allt sem Já. Þetta er alltaf skemmtilegt umræðefni. Við erum alltaf að tala bara grundvöld hagfræðina, skortinn hérna, sko. Lögmál skortsins. Lögmál skortsins, en svo til viðbótar, sko, að þá eru þetta hagkvæmni stærðar í þessari atvinnugrein eins og mörgum öðrum. Ég minnist þess nú að hafa setið hérna í mars á fundi það sem að hvort það var nýr forstjóri Bónus sem að fór ítalega yfir hvað það þýddi að geta hagrætt og verið með mikið umleggis og það er ekkert öðruvísi hvorki í sjávarútvegi eða öðrum atvinnugreinum og það skilar auðvitað meiru fyrir þjóðina að kosta minna til við að afla teknana. Já, en samt sem áður, sko, það sem ég var að tala um innan félagslega þátt og hann má ekkert gleymast heldur. Þetta er ekki spurning bara frændaðin Jón Bjarnason fyrir sjávarútvegsráðherra. Ég þarf ekki að spyrja hann. Ég hitti hann reglulega. Já, hann er upphafsmaður að þessu. Þú snýrð ekkert klukkunni við í þessu, sko. Það er bara... Nei, ég er að tala bara fjölbreytileikann. Já, það er bara þannig að það eru ákveðið kerfi sem að allir hafa unnið eftir í öll þessi ár. Ríkið setur lög, Alþingi, það fara allir eftir þinn leikreglum, það verður saminningar, það fólk er að kaupa kvóta og það gengur allt út á hagkvæmni, nýjustu tækni, keppa við helstu lönd í Evrópu og vera þar fremst í flokki. Ég meina, allar þá að segja, bara Guggan var seld hérna fyrir 30 árum og þetta er allt voðalega leiðilegt. Ég skal segja þér annars sem ég hugsaði. Ég sá hérna í þinginu í gær, þá var Rósa Guðbjörnsdóttir, fyrrverandi bæjarstjóri í Hafnarfirði, að tala að verjast frumvarpi atvinnuvegaráðherra. Færa sín rök. Já, en sko, hún hefði alveg getað sagt, sko, Hafnarfjörður var eins og stútfullar af tógurum, þar var bæjarútgerð og þegar að þeir kaupa Guðstein sem lá í Hafnarfjörðarhöfn, samherjafrændurnir, að þá keyptu líka
apríl og mæ að Bæjarúki Hafnarfjarðar, það var engin fenn að reikna sko kvóta sem peninga nema þeir og seldu það bara fyrir slikk og Já, komst þið ekki með skipstjórakvóta inn í það? Jú, líka og Harbakk, já, Kaldbakk segir, alveg rétt en svo var það líka Kristján í Hvalnum sem keypti í júní sko, Venus í dag sko. Þannig að Hafnfirðingar og svo stálskip seinna það er bara að þurrka upp mikla tóra bæ sko. Jú, og þetta sko félagsleg röskun sem kostar líka sko. Já, hún náttúrulega alls ekki Hafnarfjörður sko. Hafnarfjörður blómlegur bær þannig við viljum ekki að hafa áhyggjur af því að þar sé atvinnuleysi Þetta ég nú Hafnfirðingur Já, þú það og allt það en sko kerfið eins og Ásmundur segir þetta og fleiri og við erum að tala hér Erna, að þetta mjög hagkvæmt kerfi þú ert að svona taka 10 milljarða út úr þessu kerfi og þú og menn halda það ef engin áhrif á kerfið. Það stóran myndin. Ég get ekki setið einn á móti Ég ætla að hjálpa þér þetta sko. Takk fyrir það, Ásmundur Friðriksson. Ég segi bara eins og Erna, þú valdir Við erum auðvitað alveg sammála það að vera með þetta 5,3% kerfi sem hafa komið á. Það er sátt það. Og við þurfum auðvitað bara að halda þér þar og trillukallandina var nú bara á undanförnum árum stórvirki því hvað megi voru veiða og bara við fögnum því en þessi samlíking sem við vorum að koma hérna með Hafnarfjörð og þetta nú bara á Vestmannaeyjum þegar maður var sjálfur pegi sko voru 70 vertíðabátar þar voru 65 á netum sko nú voru 1 netabátur í með 2 kannski. Jú, ég að segja það og þá átti vinststöðningabát og Ísfélagi átti ekki bát, það var bara Hrafnseturstöðin og fiskjar sem áttu nokkra bátar sko. Nú þetta er breytt mynd en sko arðsemi er náttúrulega margföld á öllu þessu klappi og það er náttúrulega í svona risa kerfi eins og sjávarútvegskerfinu að sko jafnvel þó að kerfi sé frábært að þá eru bara stæðslu kostir þess líka jafnframt stæðslu gallandi sko. Og það er þessu framsalið og ýmislegt sem við getum rætt Það finnst mér vera mesti kosturinn reynda en sko það er það náttúrulega til þess að búa til hagkvæmna þarf það að geta selt og samþykkt og saman það sem er sko gagnrýnt mest Já, það er tvennt sem er gagnrýnt. Það er annars vegar, þá ert að gefa þér það að þessi gagnrýnt þegar einhver fer út úr greininni. Ertu ekki að tala um það? Ok, það er vissulega þegar fyrir taugarnar af fólki. Hitt er annað eins og þú ert að tala um. Það er þessi arðsemi. Þú ert að tala um allt í einu leyfi sér einhver að borga út 2000. Nei, ég sagði það ekki. Það er ekki geta setið á sér fram yfir þessu umræðu. Það var það sem ég sagði. Já, en hvað, heitir það ekki bara að vera falskur og tvískinningur í því? Nei, já, ég vil skvætta eins og þeir að skvætta sko olíu og eldin. Ég held að mann horfi á þetta þannig að þetta sé gott kerfi. Það haldi vel utan þetta, kannski verndar það ekki fiskistofnana nægilega vel. En ég held að það verði ekki gróði nokkura stórfyrirtækja og arðsemi og það sem eru komin nokkur nöfn sem er bara hreinlega veiðileyfi á að kalla það á allskis nöfnum. Já, það hef ég aldrei gert. Nei, það hefur þú ekki gert. Þeir hafa verið uppnefndir mjög á meðal fólks og það er jafnvel litið sko á marga útgerðarmenn þessar stærstu sem sko eins konar bara glæpamenn jafnvel. Ég vil ekki ganga svo langt. Ég held að það sé ímynd þarna nokkura sem við erum að tala um skaði bara heildarkerfi sko. Ég held að svona sko, í stóru myndinni eigum við Íslendingar að vera gríðarlega stoltir að sjá þetta. Já, svo kemur inn í þetta, við ekki gleyma því eins og Namibíum og svona. Það er bara, það hjálpar ekki á sig. Það var bara gamla dag voru menn að henda fiski við erum að upplifa allt saman að fara í gegnum með allas umræðu og á einhverjum tímapunktum þá gerist eitthvað sem er óæskilegt og við erum auðvitað ekki að afsaka neitt í því sko. Það er enginn að gera það. Það er bara eins og þegar maður keyrir Reykjanesbrautina sko, það er á að keyra 90 en það er mjög margir sem keyra 110 sko. Því við erum ekki alltaf að fara í reglunum. Þannig að ég held að svona í stóru myndinni ef við verðum ánægð með hvað við hefum frábæra sjávarútveg. En við þurfum auðvitað að halda áfram að ræða það hvað hann þarf að leggja til. En mikilvægast er auðvitað að bara í þjóðartekjunum þá skiptir þetta alveg lykilmáli. Nú ætla ég að fara yfir í Bóasarinn. Yfir í Bóahasar. Nei, hérna njósnirnar og allt saman og svo bara ég heyri í
Það er ekki héraðssaksóknari, sérstakur saksóknari, hvað heitir það? Héraðssaksóknari. Heitir það núna? Já, hann Ólafur Þór. Já, hér sérstakur saksóknari á þessum tíma. Já, héraðssaksóknari 2012. Og þar er bara umtalsvert af gögnu sem hefur verið stólið úr embættinu. Og þetta kemur upp bara þegar að brotin eru fynd. Það á eftir að koma í ljós hver lag þessu, ég veit ekki hvort það kom í ljós. En þetta er óhugnalegt mál. Ég tvís að tala við Vilhjálm Bjarnason einu sinni í útsendingu og þetta er óþverra mál. Algjörlega, þetta er ótrúlegt mál og þó ég var svo mikið að stússa þessa viku sem þetta kom fyrst fram á kvöldina, ég misti nú á einhverjum þessum fréttatímum. En það sem mér hefur fundist skorta í umræðinu, og ég veit ekki hvort að þið hafið tekið eftir því umfram mig, það er einhvers konar umræðum ábyrgð á því sem þarna hefur gerst og hverju brugðust í því að fylgja því eftir þetta að stela gögnum og hvernig í veröldinu má það vera lögreglumenn geti verið í aukastarfi á mála við svona iðju. Ég bara, hvar eru eftirlit með störfum lögreglunar og lögreglumanna þegar svona er komið upp? Og Grímur Grímsson lýsti því að þetta hefði komið illa við hann, ég man ekki hvernig hann orðaði það. Heyrðu, býtu við, ég er ekki að fara að vorkenna Grími Grímsson og hann er líðið illa að hlusta á þetta. Hann var nú yfirmaður í lögreglunni sjálfur, hann á frekar að tala um það hver ábyrgðin var og hvar hún liggur og hvað var þá mögulega gert til þess að koma í veg fyrir svona. En það er svona lift illublóð þetta líka því að formaður landssamband lögreglumanna, hann sagði eitthvað þeim hafa orðið þetta á. Já, það á ekki að snúast. Vildi ekki kaupa það, sko. Það á ekki að snúa sig á þá sem stunduðu þessa iði, þá snúa sig á þá sem báru ábyrgð á störfum. Jú, við byrja þar, já. Ég finnst nú að, sko, það er nú svo algengt í umræðu í Íslandi að segja, taka mitt svona eitt orð sem menn segja í einhverjum hita leiksi, sko. Eitt orð. Já, en hann er særði maðurinn, Vilja særði maðurinn. En ég bara segja, sko. Þú þekkir hann er bara. Það er ekkert íst að hann ætla að segja nákvæmlega svona, sko, en sko, þú bara leiðréttir það aldrei. En ég tek bara undir með Ernu og sko, þetta var sjokkrandi að fá þetta og ég er nú einn þegar og væntanlega við það nú reyndar öll sem treystum lögreglunni afar vel og hún á mikið stuðningsmann í mér allavega og hefur alltaf átt, sko, en það breytir því ekki að lögregla gerir mistök og það er svolítið með lögreglunar, sko, eins og markmann í fótbolta, sko, það er ekki að tala um hvað hann vera oft heldur hvað hann gerir fá mistök. Og þannig þarf löggan að vera, sko. Hún þarf helst ekki að gera neinn mistök. Við getum svolítið ekki kallað þetta mistök, þeir stelast í gögn. Ég er alls ekki að verja þessa menn, sko. Þetta er alveg hræðilegt mál, sko. En ég vil bara alls ekki stimpla alla lögregluna með það. Og við verðum að passa okkur það og að fara ekki inn í það umræða að segja ég vissi það, þetta eru allt sama bóar og ræningar hana, en þannig er lögregluna ekki. Frábæri menn, frábæri einstaklingar sem að vinna við erfiðar aðstæður, erfið störf og ég heyrði það einhverju talaði það að þeir verða móla á laun, sko, það er bara þannig, maður vinnur bara alla sína vinnu 100% þegar búið sem í launi, sko, og þau verða alltaf og lág á Íslandi og ég held að löggan sé nú bara alveg bara, sko Nú var ekki að ringi alls sem að hún á, ég held að við erum ekki beinni. Það er engin kókamjóls hérna. Það er svo gaman að þessi símusögur með okkur, sko. Já, Jón, þetta er, sko, mér finnst líka einhvern veginn að þetta eru rauninni tvö mál, er það ekki? Já. Það er annars vegar er það að þessir menn stofna fyrirtæki og þeir eru sem sagt vinna hjá sérstakun saksóknara sem að Björn Bjarnason skipaði á sinn tíma. Árið er 2012 Þeir vinna sem sagt hjá og fara inn í húsrannsókn ef ég maður rétt og þar embætti gerir það og embættið var fullt af gögnum. Síðan kemur ljós að þeir selja gögn til skiptastjóri hér út í bæ. Þetta fyrirtæki eða þessir menn sem ræður. Sérstakur saksóknari, Ólafur Hauksson, bregst við og kærir það. Sigríður Frímannsdóttir, saksóknari þá og saksóknari núna, ríkissaksóknari, hún er 1 ár með málið á sínu borði og hún tekur þá ákvörðun að eftir ítrekkaða rannsókn og fleira að
kæra, þeir eru það búið sem kæra þá allt það, en hún lætur málið falla niður. Nú þarfst þú að spyrja því að því, Sigurjón, hvers vegna létur hún þetta mál falla niður? Það kann að vera einhver skýring á því, en við hinn og þú, í þinni spurningu, skiljum ekki alveg þau rök sem þar eru að baki. Hitt svo málið að þá þetta svo kallaður Bóasar, það ekki þetta mál sem við sem verið að tala að stela gögnum. Þá ertu farin að tala svo kallar njósnamál. Að þeir eru fengnir til þess að njósna Villa Bjarna sem höfðaði mál gegn Björgólfur Thor vegna falls Landsbankans. Og það var svo kallar hópmálsmeðferð. Sem hann var upphafsmaður að. Hann átti þarna stóran hlut og hann upphafsmaður að því og fær til sín fullt af mönnum. Þá kemur í ljós að Róbert Wessman kaupir fallnar kröfur af öðrum mönnum. Og í þessar hópmálsferð þá gerist það. Björgólfur Thor og Róbert eru höfuðóvinir og Björgólfur Thor segir allt í unni þegar þeir eru að leggja fram gögn. Heyrðu afsakið, hvar hafið þið fengið þessi gögn eiginlega? Býtu, hvernig gáttu þið fengið þau? Það verður til þess að hann grípur til þessa ráðs að leigja þetta fyrirtæki og fær það til þess að reyna að tékka á því hvort að Willi Bjarna og Róbert Wessman séu einhvers staðar að hafa náð þeim á einhvern fundi. Auðvitað þegar að Bóasar, mér finnst þetta sko vera svo hallærislegt og málið alvarlegt, en allt þetta sem maður sá í þessum þætti var auðvitað bara sko amatörslegt einhvern veginn og fleira og þeir meira segja, lögreglumennirnir, ég ætla ekki að gagnrýna lögregluna þó að það séu 2 menn þarna og einhver einn á mótorhjóli. En þeir meiri sig að taka upp fund með manni sem þeir eru að vinna fyrir. Og hver gerir það ef þetta á að vera svona leynilegt? Þannig að eftir stendur, þetta stórfurðulegt þetta njósnamál. Willi Bjarna og fleiri auðvitað verða fyrir barðinu á því og auðvitað ákveðin og svo þetta stendur þetta yfir hvað í 60 daga eða eitthvað mánuð eitthvað svo lýsa hvað það en það breytir því ekki að hitt málið Sigríður Fríðarsdóttir, hún þarf að svara fyrir það. Það var bara þessi angi sem var sýndur í sjónvarpinu sem þú kallar Bóasar. Já, það náttúrulega ef lögreglu, sko á sunnudaginn, þá satt í stólinn við hliðina á mér, satt Hafdís Hrönn Hafsteinsdóttir, sem þingmaður Framsóknar, og hún í þessari eftirlitsnefnd. Eftirlit með störfum lögreglu? Með störfum lögreglu. Þannig að það ekki mikið svona, hún náttúrulega gæti ekki verið að ræða við okkur um þetta mál sem hún átti eftir að fá það til athugunar. En það eins og segir, það sko af hverju var ekki ágætt. Ég vil líka bara segja það að ég treysti lögreglunni eins og þau talum. Við höfum séð mikið af bíómyndum þar sem spilling innan lögreglunar erlendis. Bara almennt séð sko, en ég sko í Gallup-könnunum hefur lögregluna í Reykjavík og lögreglan sem stofnun mælst hvað hæst. Það er ekki bara landhelgisgæslan sem skoraði með... Já, einn maður á mótorhjóli sem gerir þetta og þessi 2 þarna. Við skulum ekki dæma heila stétt út frá því að þetta sé alls. Það er enginn að því hér. Nei, en hún þurfa að... Nei, ef að fólk að dæma lögregluna út frá þessu. Jón, það var komið einhverju slúbertar í blaðamennsku en við viljum láta að dæma okkur fyrir þeirra verk. Ég ekki stéttin í heilsinni. Nei, og alls ekki. Þannig það bara aðstæður í samfélagi. Já. Það nú reyndar þannig að það í blaðamennskunni, þar hafa nú verið menn líka til rannsóknar. Þú verðum ekki að fara yfir það hér. Já. Og hefur vakið mikla athygli í samfélaginu. Og við verðlaunaðir. Ég hef meira segja ég þurfti að fara nokkur sinnum í dómsal sem blaðamaður. Já, ok. Ég átti Norðurlandamett, ekki Evrópumettin. Reynir Traustason búinn að ná því að mér. Það eftir svo hraðvert? Nei, því að ég var með svo góðan lögmann alltaf. Jón Magnússon sem varðið mig alltaf nema einu sinni, þá var hann ekki á landinu og þá var ég dæmdur. Ég var alltaf sýknað þegar Jón var alveg stórkostlegur mannflytjandi. Og ég kannski henni, ég vona það. Við erum ágættis vini, ég og Jón. En hann sem sagt, þegar ég ringdi í hann og sagði, búið að stefna með svona og sagði Jón, já, hvernig ætlar að verjast í? Ég ekki lögmaðurinn. Traustur og góða maður. Já. Heyrðu,
Sko, við erum búin að akra þetta að þetta eru 2 ólík mál, ekkert ólík, þetta eru 2 mál sama meiði. Já. Er það ekki? Jú. Og þarna kemur líka á sig þessi aðal, sko, playerinn í þessu, hann var líka með Samherja. Þessi Jón Óttar. Jón Óttar Ólafsson. Já. Þannig að því að sko, hvernig umræðin getur flætt, sko. Já. En hverju breytið það? Út á við. Ég menna, braut hann lög þá þegar hann var að vinna fyrir Samherja? Við erum fyrst og fremst að tala þetta mál. Það var hann njósna. Fyrir Samherja? Já, það ekki, njósna uppljóstararann. Jú, ég held að. Jó, ég menna, svo það málið, Namibíumálið, er búið að ákæra í því. Hvað það búið að vera lengi hjá? Nei, það er bara... Hvað er búið að vera lengi í, er það mál búið að... Þór Hugsinni? Já, og velkast þar í kerfinu. Það er einhvern veginn bara, fólk er bara einhvern veginn búið að dæma þessa menn, sko, og það er auðvitað bara, sko... Þá er þetta best að klára þá málin, ekki... Já, ég er bara saman það, og ég held að það er, og þeir sem er liggjandi grunn í einhverju málinu hljóta vilja bara klára þau. Já, sjálfsög. En það er einhvern veginn þannig að þjóðin er bara fljóta að dæma. Og hérna... Og ég er nú ekki alveg með þetta Namibíumál hérna í hausnum, sko. Ég er svo hérna lítið fyrir að velta fyrir mér hlutum sem að liggja ekki á borðinu og þetta er auðvitað flókið og það er nú norski fjölmiðlar margbeðist afsökunar því að hafa flutt fréttir að þessu og hvað þeir hafa sagt og hvað þeir hafa látið teima samt í. Þetta er norski banka. Já. Engin Íslendingur ákærður í Namibíu. Þannig sko, ég held að við þurfum að fara varlega það að draga niður fyrirtæki sem að veitur 100 manna vinnu. Við erum að tala um þetta PPP sko, eða SLF eða hvað það er. Þegar menn að draga Samherja inn í það, mér finnst bara Sami njósnarinn, sko. Jú, en þú ert að draga einhvern veginn, sko, þú ert með skandala hér sem við erum að tala sirkot skandalinn að vísu, eða hvað þau að kalla það. En svo segir ég, já, hann líka fyrir Samherja, þessi. Hann gerði það? Já, ég veit það. Í svona svipum ertu að... Það hefur verið bara kassagerði þá eða eitthvað. Jú, ja, þetta er svona kusk og kvillipar, sko. Þú veist að aðeins það slettast yfir á Samherja í þessum. Finnst þér það? Já, mér finnst það. Ég finnst þetta með að herja vann fyrir Samherja. Þar með lítur það, hann hafi verið gert eitthvað mjög ljótt þar líka. Hann var með klædna sína þar líka. Já. Það er staðrind. En hérna, fjölmiðlar, hérna, nú er sem sagt, held ég bara, er ekki sín bara, raunverulega bara að gefast upp eða hvað? Hvað haldið, Jón, fjölmiðlamaður? Ég fjalla svolítið um þetta mál í hluthafaspjallinu með Sigurði Má Jónssoni. Já, sem er líka gamall vinnufélag okkar. Heldur betur og við erum allir einhvern veginn úr sama pottinu þegar við vorum þarna á DFF í eldgamla daga þegar það var og héti og Jónasi Kristjánsinni og Ellert B. Skram, blessuð sem minning þeirra. Sko, þetta er mjög skrítið. Það eru 3 fréttaveitur í landinu. 3 fyrirtæki sem búa til fréttir. Það er RÚV, Moggi og það er Sýn og þessi vísir. RÚV eru þetta fíllinn í stofunni ef ég má nota það orð. Það er að segja að það fær 6-7 milljarða beint og svo er hann að fá 3 milljarða í auglýsingatekjur. Ruðningsáhrifin er alveg gífurlega á hérna. Síminn hefur tekið þá upp. Það er sem fjarskipti og þeir er ekki með fjarskipti og fréttir. Þetta er bara fjarskipti og svo skemmtiefni. Ég er að tala um fréttir og fjarskipti og sjónvarp. Þannig að þeir eru með svona entertainment eða skemmtiefni. Þeir eru ekki með fréttaveitu? Nei. Ekki við fréttaveitu. Sýn hefur hins, og það eru 50.000 áskrifundur af premium Símans. Síminn er með öðrum orðum 50.000 með þetta efnisveitu. Svo kemur enski boltinn sem við erum að reyna að missa núna í haust. Þegar þú ert með svona að Síminn er þess að græða á sjónvarpi plus fjarskiptum. Þeir eru með fyrirtæki sem heitir Núna. Það er að þú pantar hinn á þessa þjónustu þess að hringja í rakaraðin þá getur þú bara og þeir eru með Síminn Payment sem að það eru 10.000 manns með greiðslukort frá Símon. Síminn er sem þetta hagnast. Er fjölmiðl innan í þeirra skilgreiningar. Sýn er með fréttastofu og eigin framleiðslu.
Síminn hefur keypt allt efni, segir við fjárfest í efni, ekki tækjumöðuninu. Sín hefur hins, það er Síminn. Sín hefur hins vegar verið með eigin tæki og verið í þessu. Sín er rekin með tapi. Menn hafa spurt sig að því, ætlar Sín að setja jafnvel fjölmiðlahlutann í eitthvað sérfyrirtæki og reyna að hafa fleiri þar inn vegna þess að það er fjarskiptahlutin sem er að hagnast á. Síðan kemur með, finnst mér við erum að tala fjölmiðla. Og það er það að svo kemur með allt einu fjölmiðla fram til þess að menn segja, heyrðu, það er óréttlátt að ríkið sé svona rosalega frekt og fyrirferða mikið á fjölmiðlamarkaði. En hvað gerur? Þú minnkar ekki ríkið, heldur laga stöðuna, ætti að laga stöðuna með því að borga 500 milljónir til einhverja annara. Þar með eru ríkið búið að stækka hlut sinn á fjölmiðlamarkaði. Ég skil ekki, og mér finnst mjög skrítið, að það sé hægt að flokkuð fólksins geti komið og sagt til dæmis við Moggan og Sín, Moggin til að flytja slæma frétti fyrir flokk fólksins, ég ætla að hefna mín á ykkur. Sín er líka, ég segi að bara staða fjölmiðla hefur alltaf verið erfið, en það verður einhver að eiga fjölmiðlana og ég held að Sín eigi eftir að taka mun drastískari ákvarðanir heldur en að hætta með þessa framleiðslu sem hún hætti með daginn í þeirri merkingu að það var nú þá ekki nema 10 mann sagt upp. Stóra málið er auðvitað hvort að þeir hætti ekki bara alveg með fréttir. Maður veit það ekki. Sko, ég vil bara hamra aftur á þessu sem að Jón er að draga hérna fram að ráðherrar geti virkilega verið með hótanir að draga úr framlögum. Sigurjón Þórðarsson, þingmaður sem sagði. Já, Logi hefur nú reyndar tekið undir þetta, ég maður hárrétt hjá þér. Og þetta minnir bara ekki á vestrænt lýðræði, sko, eins og við höfum þekkt það síðustu ári. Það var að tala Bóa, það er þetta rétt á. Já, sko, þetta er bara miklu skildara við trumpisma heldur en vestrænt lýðræði á mínum mati. Ég held að verði nú hérna að fyrir að loga gamla vinnufélagabein. Ég held að hann hafi nú ekki samþýtt þessi Sigurjón sagði. Nei, en hann tók eitthvað undir. En hann ætlar ekki að breyta þessu umhverfi. Nei, það er sama og sín í verki að sé sammála Sigurjón. Ég myndi nú ekki ganga svo langt að segja það. Ég held að Sigurjón Þórðarsson sé ekki svo áhrifamikill inn í... Jú, hann er það. Flokkur fólksins er stýrandi í þessari ríkisstjórn. Ég held að það séu þetta bara svona vandamál ríkisútvarpsins sem að við hérna öll heldum rosa mikið upp á í gamla daga. Og þótti væntum að það er svona andinn gagnvart þessu fyrirtæki, þessari stofnun, hann er breyst svo mikið í samfélaginu. Og það er ekkert endilega bara pólitísku rótum, en það er bara vegna þess að fjölmiðla umhverfið þrífst ekki með stuðningi ríkisins, hann er svo yfirgnæfandi eins og hér kemur fram. Og 6 milljarðar fjárlögum og 3,5 milljarðar í auglýsingatekjur og svo er það alls konar styrki frá Evrópusambandinu og aðlum til fjallanir. Og mér finnst það reyndar ekki slæmt að peningar koma erlendis frá í einhverja umfjöllun, sko. En Ríkisútvarpið þarf svolítið að passa sig, sko, að vera með svona stuðnings aðila að efnisöflun, af því að þeir eiga nú fyrst og fremst að vera bara hlutlausir í sín umfjöllun. Þannig ég held að, sko, og veit náttúrulega að þingið bara hefur enga dug í sér til að taka á Ríkisútvarpinu. Það er vandinn. Þú varst nú í ríkisstjórn sem að hafði það alls ekki mitt. Það var bara alls ekki neitt vilji þeirra ríkisstjórnar, sko, þó að einhverju flokka þar innan dyra hefði viljað það. Og í þessu samstarfi sem við eigum í þessu fjölflokka ríkisstjórnum, að þá bara er ríkisstjórnin bara með meirihluta og við hreyfum ekki við henni og það er svolítið vandi og ég batt svolítið vonir við það að núverandi ríkisstjórn myndi svona laga þetta umhverfi fyrir hinna fjölmiðlana. Því það er bara mjög mikilvægt og ég sé rundar enga aðra, sko, leiðin er alls ekki að ríki fara að borga fjölmiðlum fyrir að vera. Nei, hún á bara að draga. Það á að draga bara úr þessum auglýsingatekjum, byrja til þess á því. Og ég segi fyrir mig að mér finnst bara mjög mikilvægt að það sé sterkt ríkisútvarp en það þarf ekki að gnæfa yfir öllu.
Eins og það gerir. Eins og það gerir. Það er svolítið vandi okkar að Ríkisútvarpið bara allstaðar og komið í alls konar fréttaveitur sem að einstaklingar... Hlaðvarp og fleira, sko. Já, hlaðvarp. Dragandi forstjóra sem er nýbúið að reka í prímadonnu viðtölu á besta tíma og svona. Ég held að það sé svolítið vandi Ríkisútvarpsins. Það er bara almenningur er hættur að einhvern veginn að standa með þeim. Já. Þannig varst að tala Kára, var það ekki örgulega? Hvernig þetta það í hug? Ég slökti bara sjónvarpinu, sko. Ég vil alltaf hlusta Kára. Hér sitjum við í Rauða herberginu. Hvað kallar segja stelpunnar þetta? Já, hérna í stelpunnar er komið gott. Það er kallað þetta soðbólustúdíó. Soðbólu, það sé heitt hérna. Já, því að það sé svo heitt hérna. Er það bollur sem er að koma hérna? Við erum það bollurnar núna. Þá ætla ég að fá að segja það. Hugsa ykkur það og Sme eða Sigurjón Magnús sko þeir bræður, þeir reka hér stöð sem heitir Samstöðin fyrir algjört lámars sko fé. Á sama tíma skulum við bara, og hér þessi stöð, það er hlustað á hana skulum við gefa okkur og hún hefur áhrif og það er fjölbreytni í þessu öllu. Við horfum upp í Efstaleiti, það er eftir að horfa á 8-9 milljarða. Heldur sé ekki að flytja svona þátt eins og þennan í einhverju glæsilegu, það eru sko 300-400 manns og verktakar. Það er svo margt hægt að gera með því að draga saman kostnað þarna upp í RÚV og ef að þú minkar RÚV þá auðvitað njóta hinir þess. Akkurat. Það er hérna verið að segja hér sko að við erum að framleiða hérna svona 2,5 til 3,5-4 tíma á dag. Já, það er aldrei 2,5, 3-4 tíma. Það er bara svo Hringbrautin og INN eða hvað? Já, þetta er meira. Og svo hérna, allt sem sagt svona viðræður og stundum að tala við sérfræðinga og ég var að tala eins og sérfræðingur háskólanum í gær og fleira. Þá sem sagt, hvort að það fólk sem er flutt til Íslands, hvort það ætla að eyða sko ævinni hér eða ætla að fara heim aftur og svona rannsóknir sem er í gangi. Þannig að það er ýmislegt sko, þetta er ekki bara pólitík. En þetta er í fyrsta skipti samt sem ég er einn á móti öll. Það er annað í þessu líka. Varðandi fjölmiðlana. Það er svo gaman að þessu. Það er annað í þessu líka og það er það að við erum að tala um að ríkið soga til sín auglýsingatekjur. Farðinn á Sími hringdi hérna hjá Ásmundur rétt á hann. Ef hann hefði tekið upp símann og farið að skoða einhverju heimasíður og hann fengið fullt af íslensku erlendar heimasíður. Liverpool síðuna, ertu Liverpool maður? Þetta var náttúrulega algjör óþarfa vinna. Já. Eða United maður. Fantaskapur. Já, þetta var fantaskapur. En þá ætla ég að fá að segja það, þú ferð inn á erlendar síður, svona eins og Liverpool síða, United síða, hvað það er. Eða Vestham. Vestham. Eggert, Magnússon. Erðu nema það, þá ert að fá fullt af íslenskum fyrirtækjum sem auglýsa úti. Þannig að vandi íslenskra fjölmiðla er ekki bara það að það sogist til ríkisins og hinir hafi minna, heldur fyrirtæki sem slík, þau eru að auglýsa svo mikið erlendis. Eða penningunum þar. En bara að því þú deyrna mútið okkur öllum hérna Sigurjón, þá verð ég samt að segja sko þér og ykkur til hrós. Hér er margfalt fjölbreyttar að vala viðmælendum heldur nokkuð tíman á RÚV og þeir kórunað sko með því að vera svo að spyrja sjálfa sig ykkur spurninga í getrun á föstudag sko. Þetta er ótrúleg. Þeir eru bara hverfið annan eða svona bestu vinni sín á Vesturbænum sko. Já, það er margt við RÚV aðtöða. Já. Við erum mjög bara diplomatísk hérna. Sammála það þorir enginn að segja neitt við RÚV. Akkur leið og það er farið að tala um það að skera niður hjá RÚV. Hverjir eru það sem rísu? Það eru vinstra, það er Samfylkingin og Viðreisn og það eru vinstri öflin í þessu landi. Það eru þau sem byrja strax. Það er skrítið að Samfylkingin skuli alltaf rísa fyrst upp og mótmælið. Það er vegna þess að RÚV er með vinstri slagsíðu. Sko, ég verða að fá að segja ykkur eina reynslusögu í þessu máli. Sumir vita að ég stóð fyrir verkefni sem bar yfirskriftan aðför og heilsu kvenna á sín tíma og vita á sem mann eftir þjóð, kannski þið hinnir. Og þetta var bara svona grasrótar drifið á allan hátt. Og ég var búin að koma oft á Bylgjunni og ég skrifa greinar og allt mögulegt frá því að þetta hófst í lok febrúar. Það er ekki fyrir í júní
sem að RÚV hleypir þessu máli eða sem sagt annarri rödd en rödd stjórnvalda að í Kastljósi á sér. Þú varst í Miðflokknum? Nei, ég var ekki komin í Miðflokknum þá. Nei. Bara, þarna var sko náttúrulega Svandís sem þurfti að verja og hennar verk. Ég hef bara alveg með það á hreinu. En RÚV hefur aldrei flutt frétt að stofnun samstöðarinnar. Já, það ekki. Nei, það kemur svo nýr fjölmiðl sem er sko með sko 10 viðmælandi hverju viku og svona sko. Já. En það er bara, það er svo sem var sagt á samstöðinu að það er svo sem vitnaði í okkur eftir á, en sagði aldrei frá stofnun fyrirtækisins. Herriði, nú erum við ekki bara sátt að þetta er ekki orðið ágætt, það ráðast eitthvað meira á mig? Já, allar stilla upp í lokin sem einhvern fórnalamb heitinni. Nei, þú ert Tóbjörsi, þú ert nýbúin að stofna nýja fjölmiðil, Já, það er ágætt. Áttu mikið með það? Já, takk fyrir það. Ég þarf að kíkja það. Fór í loftið miðjan febrúar og það eru 13.000 innlit á hverju viku og ég fengi alveg geggjaðar viðtökur. Ég hef helgað mig núna svolítið baráttunni í Grái sem er málanna þar. Það er þétting byggðar. Þar fer núverandi meirihluti í borgarstjórn. Reyndar fyrrverandi hugmyndin byrjað þar. En núverandi borgarstýrur geta tekið af skarið og hætt við. Það er ekki búið samt. En þannig er sem sagt verið að tróða niður húsum alveg niður við götu og ég hef kallað þetta háaleitis hörmunguna. Það er að sjá það. Já, ég skrifaði bara það núna helgina og það hefur fengið gífurlega mikla, þetta er náttúrulega bara alveg ótrúlegt. En þarna er semst verið að ráðast á græn útivistarsvæði, það er verið að ráðast á græn hjólastíga og göngustíga, það er verið að skerða útsýn íbúa, þú ert að ráðast inn með miklar aðgerðir inn í deiluskipulag sem hefur verið við lýði til langs tíma og íbúar hafa ekki treyst á að stæðist og hafa keypt og selt fasteignir út frá því. Þetta er álag á innviði, það eru sem sagt skólarnir, mikið álag á það, þetta er álag á vegi. Það má ekki gleyma því að í Blikastaðalandi sem er að vísa í Mosfellsbæ, það er mikil byggð, það er Korputún, það er á við Skeifuna, sko, verslunarhúsnæði. Það er sem sagt með öðrum orðum verið að og Bryggjukverfi og Ártúnsholtið og Keldnalandið og allt fyrir þetta og það er verið að setja hús á alveg niður við þessi hringtorg í staðin fyrir það að menn geti hafi borð fyrir báru og séu sem sagt geti þá lagfært eða betur umferðarmannvirki á næstunni og þess utan þá eru vilji Grafarvogsbúa, hann er svo algjörlega á hreinu, vilja ekkert að þessu, en samt upplifa Grafarvogsbúa sig þannig að það sé vera vald yfir þá og með þessu að borgarfulltrúar í vinnu fyrir borgarbúa en ég ekki að vinna gegn þeim. Ég held að þau þurfa að ræða svolítið ósjálfbærni í íslenskra sveitarfélaga. Það er búið að leggja svo mikið kvöð á sveitarfélagin og þau rísa ekki náttúrulega undir þessum að endalaust að hækka skatta og ég held að það sé verðverkefni að selja lóðir. Já, það er eiginlega aðaltekilega að selja lóðir og hækka skatta og lóðarleifugjöld og svona, þannig að ég hef mikla samum sveitarstjórnarmönnum hvernig staðan er og þeir fá til dæmis ekki hluta af fjármagnstekjuskattinum sem að myndur laga mjög mikið og það eru fjölmargir íbúar sem ekki að borga rekstur á skólum eða neitt sem það er ekki í og jafnvel þess best settur sko. Það er oft þannig að það er verkefni sem við þurfum að ræða og þessi þétting byggðar náttúrulega, það er náttúrulega eitthvað þvæla. Já, sko, það er náttúrulega búið að koma í ljós að þessar íbúðir ekki eins og seljast, þær eru náttúrulega í fyrsta lagi ekki af í stærði að það er gefin sér skýring en auðvitað, sko ég spyr bara þeir sem að skipuleggja þetta og ákveða ég að fara að byggja hann onni í hringtorg og arkitektandi sem hannar sér hús það getur ekki verið að þeim detti í huga þeir vilji búa þarna sjálfur. Og hverjir ætlast þeir til að búa þarna? Lágtekjufólk eða? Síðan Já, við verðum að fara að enda. Já, fyrir ykkur. Nei, ég ætlaði bara að segja það. Oktoberfjörður snúningi. Já, en það er bara þannig eins og ég tek undir með henni. Að það er sem sagt... Já, við greinum alveg Halldór og niðri en í gamla þetta bræði þetta. Það er að fá að tala sér út núna. Ég bara að segja, okkur kynntumst við Jón ekki fyrr. Já, ég segi það líka að það er bræðurinn heldur með niðri. Nei, málið er það að það er dýrt að þétta. Þú ert að koma með tæki inn í svona hverfi og
þú ert ekki með neinn bílastæði en húsnæði er mjög dýrt þannig að þeir einu sem hafa efnað að kaupa það eru fólki sem á Range Rover og vantar bílastæðin sko og bílskílin. Þess vegna selist þessi húsi. Nei, það er Erna, Ásmundur og Jón G. Takk fyrir kjærlega fyrir koma. Takk fyrir, gaman. Rauðaborðið heldur áfram eftir augnablik. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834.